pese atu malele otele o te alangatu malele o malie o te pese atu topa kitara male na peli ole puya ilia iale otele male o malie eta tule topa te oe lo uatua Sāmoa
O te whatalo whatu i le swafa madmano o tātou uri o Iesu Kiriso le tai au fou. I ia le tua ilo nanga le molo na lofa o te mailo so i fua mono uola. Tātou uria le aso whareili o le aso limo iuni ilua afi luas fulumaleono. Ia o le si fonga le lau mua tā lofa lava. Ia le matalia tātou sauninga, ia por tātou ngā ruenga o le nei aso. Ia mua ona tātou avelevi inga ma le whaafitai le tua. O te fie whailo atu le na wauna le sunga le whawhengainga Pastor Etuale Brown mai le Kalesia Assembly of God, Church of Sāmoa Titahi Pei o le a saunia le tātou sauringa lotu. I leo na usi mai al whawhenga. Le atuai o lo ua tua lava oe, o te ala sa ili i a te oe. Ua fia inu lo ua nganga i a te oe. Ua o matua nau watu i a te oe ai le nuu nau mati. E lailo ai e le ai ni vai. Ia o iloa lo ma losi ma lo ma manu. E peio na o iloa oe i le manu manu. Wa o lo walofa ua sili ona le leilea i le ola. O te vivi ia e lava ia te oe i o ulautu. O lea o te whaamanua tuai ia te oe a o uola. Masisi ia e ulima i lau suafa. Tātou te tānu. O le vi inga ma le whaafutai ua sauni lo watunuu mātou te abatu ia te oe. E whailea ma mātou taulanga whamanu, taulanga whaafutai, taulanga whane ne e vi i ailo suafa tama e whavavau. A wae ta tau ia te oele vi inga. Ma futaina pia i mātou e lo wanganga pa ia. I le amataina se ia o ina whai wina le nei sauninga. O le vi inga ia fo i lava ia te oe. Nei e o i le whaavavau lava. Amen. Tātou vivi i le vi inga ua saunia.
Lea maua se tusi whamalosi mo tātou le nei tae au. Le tusi a Paulo e kālesia i Kolose. I lona mata upu mua. Ar fai upu e luas furu mare ono. Ma le luas furu mare fitu. O te fai tawina. O le upu lilo lea sana tia talu mai ia unga tangata matupulanga ua mawai. A ona pone. Wa whaailoa mai ai i ona tangata paia. Na whina ngaro fo i le atua. O na whaailoa atu i ai. Le winga o le sili o le lelei o le nei upulilo. O inu ese. O ke riso lea o loo ia te autou. O le wha moe i le manuia. Pamanuia mai le atua. I le whaitawina o lana asionga paia. O se autu o mawhauwhaunga o le nei tae au. Mai le fionga pa ia le atua sa whaitawina e whapea. O Yesu, o le whamoe o tangata uma i le manuia. O Yesu, o le whamoe o tangata uma i le manuia. A tala noa i le manuia, e tala noa i le ola e whaamavau. Se isi la whaupunga o le tatou autu e whapea. O Yesu, o le whaamoe o tangata uma i le ola e whaamavau. O Yesu sa iai le amatanga. Ai le iloa e tangata o le wheangainga tuai. Sa manatu Israelu. O Yesu fato a whaailoa mai le wheangainga fou. Ai natali Yesu. Sa o iai. Ai le iai a peramo. Mangeria Ioane e valu. Arwhai upo e lima sful male ono. E o le lima sful male valu. O a peramo lo o tautama. Na matua fia o ia. Ina a iloa e ia lo une yaso. Na ia iloa foi. Ma ori ai. Wana whapea tu leo i utaia i ateia. Ele i o ili lima se furu o utau sanga. Po ua e iloa e i fea a pera amo. Wa whapea mai Yesu i ate i lato. E moni, o te whai atu i ate outou. Sa au iai, aile i ai se a pera amo. O Yesu, o le tala le tusi e mai le vavau, e o i le whavavau. Sa iai me uma. Sa iai le fuafuaina o le lalolangi. O nisi foi tu singa, na fetala ia Yesu i le evangelia Ioane i lona matau pue lima fai upo e fasfuru ma le ono. Awa a fai ana tau iloa, ma utou taritonu ia mose. Po ua utou taritonu mai ia te au. Awa na tu sia au e mose. Ono winga, a tatou wawa ai le whenga tuai mai le tusio kenese o le tusio malaki. Le whenga tuai a toa. O lo tusi lima uma lato tusinga ia Yesu. Luka e luas furu marifaa. Aulo na fai upo e sfuru marifaa. O le taimilei na uato e tu Yesu mai le tunga mau. Na ia mafuta tuai lo na usoo. Ma fetalai atu iai. Ua fetalai atu o ia ia te ilatou. O upu ia na ufai atu ai ia te outou. Ina o iai ia te outou. E te tau ana tau nuu o mea uma watu sia ia te au. Ile tu la fono a mose. Ma le au perfecta. Masalamo. Ono winga o le whenga tuai a toa. Tu se lima mose mai le tusio kenese o le teu tenome. O le fasino uma a lato tu singa ia Yesu.
E o le salamo se laurima sfuru ona lautusi. O lo tusi lima uma ia Yesu. Ia whapena ile au perfecta lono winga o Yesu. O le whengainga, o le tuspa ia atoa. O Yesu o lo talanoa ia. Wa ia Yesu le pule. O mea uma lama ile langi ma le lalolangi. Wa tuina ia te ia le tama mea uma e o lava ile ola e whaavavau. Wa ia Yesu le pule o le ola e whaavavau. O lo mori mau ia ile Ioane Evangelia ilo na mata upu e tolu. Pai upu e tolu sulima, mai tolu sfuruono e whapea. E alofa le tama ile alo. Wa tuina mai fo i mea uma ilo na ahau. O le whātua tua ile alo. Ua ia te ia le ola e whaavavau. A o le whātua tua ile alo. E le iloa e ia le ola e whaavavau. A o le toa sā o le atua. O lo tu mau pea i o na lunga. Wa whaamau nia o Yesu. Wa ia ile pule o mea uma. I le langi male lalo langi. O Yesu foi. E manuia ma maua i e tangata uma le manuia. E a whai e tātou te whātua tua i a teia. Matalia o ia i o tātou o langa. Ioane tolu whai upo esfurmare ono. A wawa whapea lava o na alofa mai le tua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo na tali i e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i a teia. A ia maua le ola e whaavavau. O Yesu, o le mea alofa le atua i le lalolangi anga sala. A whātua tua i a itangata uma i a Yesu. Matalia o ia. Mua e maa ngalo au ang sala, maa au ang sala. Lona lua, e maua e oe maa au le manuia, ma le ola e whaavavau. O le anga sala. O le mafua anga lu me le tasi lea ua le mawhai ai e tangata. O na o i le ola e whaavavau. Ua anga sala tangata uma. Ma ua le o i le vi inga o le atua po le mamanu o le atua. A ua fio mai Yesu. Ma ua ia whao matia le anga sala e ala i lona maliu malona toi tu. Ma ua matala i le whaito toa o le langi. Sa politia i le anga sala. Ma ua sa o loto ai tangata uma. E uru fale atu i le manuia. Ma le ola e whaavavau. Mori mau ia ile fionga pa ia le atua. Ua tātou sa o loto e uru atu i le mea e sili o na pa ia. Ona o le toto i Yesu na whaamaringi ina. Mo oe maau mai tātou. O Yesu o le wha moe o tangata uma i le manuia. Ma le ola e whaavavau. Sa manatu Yesu i le latou maftanga maona so. Ua malama lona au so'o i lona finangalo. O le ana ia wha mawhanawhana, ma mawai atu ai i lona au so'o ma whape atu. Ua auto i loa le mea au te anu i ai. Ua auto i loa fo i le ala. Ai whai maia, toma. Yesu. Mātou te leiloa le mea e te aluatu iai. Mātou te leiloa whapewhea le ana. Ua tali Yesu, o au nei o le ala, upomoni ma le ora. E le aluatu lava se tasi i le tama. Pe a le ui mai i atea. E mana ia fo i le malama o toma. E au ngā mō tātou. Na ia o tātou malama i le awala e maua i le ola e whaavavau. Wa la e manatu le sangata.
ato anga ile lotu alu fo ile ola e whaamavau. Tu salava pele anga lona olanga la e ola ile lalolang. Ai ato anga ile lotu walava lea e whai maona awala ile ola e whaamavau. Ai le na o toma foi. Ele malama ia o onga Yesu. O lo ta ua ia le so o Filipo tasi lea tangata na fesiri ia Yesu whaailoa mai le tamā ia i mātou o na ngata i lea o mātou mana. Ua tali atu ia Yesu ua lewa maua loa o na tātou mafuta ai tau tele iloa ea tau tele iloa fo le tamā. O le ua vaai mai ia kia. Ua vaai o ia i le tamā. O au ma le tamā ua tasi lava i maua. O le tele o tangata i le malamalama po a Yesu. Ua lava le fesidi e tātou te māsani ai o ai le whaola o Yesu paulia. Ua e o ai ona so o sa le malamalama i le latou mafutanga. Po a Yesu. Ai pe ona fai atu e tā ua. Le malama o neiso. E au ngā mo tātou. Au tātou wola mo tātou ngā lulue. Mo tātou au na ile tua malona fina ngalu. Ina ia o tātou mautinoa. Wana o Yesu wale ala. Ile manuia ma le ola e whaavavau. Hapena fo ia peteru. E au ngā fo ilona le malama. E au ngā mo i tātou ma o tātou wola au na i tutonu o ngā luenga le tua. Te siri petelu ia Yesu. Ua mātou tu ua mea uma. Ai mātou muri ia te oe. O le ase mea mātou te mau. Ai o le mafua anga lea lai ona lotu le stangata whaavaivai. Lotu le stangata malolo. Lotu le stangata whaamavai. Ai toi foi e whaile o langa sai ai. E le malama po le ala na meala e maua le tō anga le lotu. E le malama po le ase mea na te maua i lana au nanga i le tua i tutonu o le kalesia. O nisi taimi ua tātou whaalongo i le upu. Ua o mativa i le ngā luenga le tua. Le au whaafonga i le neitaia. O le tāua leo le upu a le tua. Tātou te toi vava ai e siaki ai lo uolanga. Ma tātou toi vava ai o tātou uolanga o fo ina atu. O i le atua e ala i lana tala le lei malana whaola tanga. E tātou au nanga i to tonu o le kalesia a wari tino leo ke riso i le lalolang. A malama le lei tātou i le tātou au nanga. E le whaingo fie fo i ona tātou solomuli i taimi o whaingata ma puapuanga. Ai tātou au na whātua ia Yesu. E le ai lava se tasi suafa Sāmoa. E le ai lava se isi suafa e whaola ina ai i tātou. Ma tātou o atu ai le manuia ma le ola e whaamavau. Ua whetalai Yesu. O au lava o le ala. O le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. Pe a le ui mai i a tea. Anga le reile tua. I tātou whaalongolongo. I le whiau o le tala le lei mo tātou le neita e ao. Whaatupu ina ai lo tātou whaamoe ma lo tātou whaatuatua i le tua a o tātou wola. Ma soifua ai le lalorangi ni nei. E le ai lava se tasi e manuia ai o tātou ainga. Manuia ai e kalesia. Manuia ai nuu. Manuia ai Sāmoa. I le neiva iaso. Sa whaamanatu ina ai le ono se funu mare whātau sanga o lona mālo tūtoa tasi. Tātou tūtū mau pea i lona whaamai.
Ma ia pea le fua o le tanga vai o Sāmoa. O Sāmoa e whaavae i le atua. Whamanuia mai le atua e ala ila na upu mo i tātou i le nei asu. Fo i le vi inga i a te ia nei e o i le whaavavau. O le a tātou titalo. Wa mātou whaafo i atu le vi inga o le whaaftai, o le whaamanu ma le whaanene enga o le pule au au ma le mana. Ia fo i lava i a te oelo mātou atua. A wa e whaia mea sili mo i mātou. Wa e whaia mea sili mo Sāmoa. E ala i ua aoanga le nei o lo lavea ina ai ma pui ai si o mātou watunu. E le ngalo ia i mātou lo wha maoni. Ma lo walofa i a Sāmoa. I nei tau sanga e tele. Wa mātou wha manatu ina ai lo mātou malo wa wha vai i a te oe lo mātou atua. La mātou te talo. Wha manuia i le nei aso. I fe au mga luenga o le a whawhia ngai ai ma Sāmoa umai so se tafa o le lalolangi. Ai le ngata i lea o na ia mātou whanau o tu ina atu ia o aonga. Fo ai le poto ma le malama ma le atamai ia i lātou. A ia siri ai le ola mātutau i a te oe. Whamanuia lau au whai ngā luenga ngā lulue o si fonga o le lau mua. I si o lātou pule ma le pulenga a toa ma le au whai ngā luenga. Ia o manuia ia i lātou. Whamanuia i lau au whai ngā luenga ngā lulue o e o lo o lātou. Tau asuina le vai o le ola. Ma lātou tala i atu o Iesu ma lau whaola tanga. I alu ma le mana lau upu ma ia tele nia nganga e whaola ina. Mo oe ma lo lava ma lo. Mātou te talo angalilei mai. Fuafuanga uma se ia i ulava i le nei asu. A o le vi inga e foi i a te oe lo mātou atua. Lo mātou tamae o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalolangi e pei o na whaia i le langi. Ia e foa i mai a te i mātou i le aso nei. A mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te i mātou i a mātou wangasala. E pei o na mātou fo i o na mātou wha mangalo i nātu. Ie wanga le anga mai a te i mātou. A wa fo i e te taitaina i mātou i le wha au sosonga. A ia e la vea ia i mātou ai le leanga. A wa e ou le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e wha vavau lava. Amene, mahamen. O le na ua whafonga le tunu o le tātou sauninga lotu o le tai au nei, e le ngatai leo le nei vai aso sa whiangai malana u auna, le sunga le whawhiangainga ia pasta e tuale Brown, mai le kane sia le Assembly of God Church of Sāmoa i titahi pei. Ia mori atu ai le anganga o le whawhitai tele lava i lau sunga le whawhiangainga, whamalo tā pena, whawhitai mo tātou sauninga lotu le nei vai aso, o le tatalo lava, anga le leile atua ma whamanui atu, foi pele mau tele le upo le poto ma le whaalinga mai le li wa lava ngā luenga le tua lo ngā lue ai ia manuia foi le tua ma no fo fa pele ka le sia ma nta poinga manu tele ina le yaso i lava singa fuanga mai so le anga ia tu lo naspa ia mo mua fa tai tele lava o le taimile ua 2 minuto te elono ia o le pese whaalenganga mai le sunga ia pasta e tuale Brown ia o le whanga solo le tato programe o le atal tai au na minuto ilu matalo falava. Alofa mo oe lo
iai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale I, ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau ona lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fō mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air.
Malo whawhtai le tato whepese mai whaleu manono ia mo le whawhiwhianga le nei tai au e manatu ai watau nuu. Le vai Amerika Sāmoa lan malanga ai lau malanga tama matei ni tuai o korisi o avele. Ia peo na tato sanga ai tato whepese whaleu manono. Malo whawhtai ia o le tai au le nei le sa whareile. Peo na whaino atu i le nei vai aso le tato tautua mai ale valu le pōna nei. E umi le tātou aso ia le aia ua wai mai mfisusu ia i mai le tātou whenga luenga e tautuaina ia le tātou tunu ia tātou whaasale launga mai lava i le taimile nei o atu le fiafiana nei ia le mele o te whaatalo whaatua ima o wholo whaatu le tunu o whamalo whaafutai le minute o nā mata leo le tātou porkalame o le ata le tai au ia lo i pia tātou le nei tai au i nei whaafifianga sui fifilo ia mese lava ia pespisenga whalenga nuu o lea ua peona tātou wawe a mata ia ele masani ei tātou lava i o le fitu ia manatu to tele nisi le wailungo le ala ia po lafu a mata ngā luenga nei aso nei tātou a inga Australia ia e wawe le tātou teimi ia o le lua i le tolu i tū lava vei tātou i Australia ia le nune o Perth ia nai tuai ala tū teimi o te lola e malo lo le to tele ia o Sāmoa ia o la ua to e 5 minute i le valu tai au i Sāmoa ia ua pisi fo i le ala tele i whiau ngā luenga o le anga i le tunu u tātou tunu Sāmoa le ngā tele o nei whanau ia onga. Ia o lo pong sā lava ia whafol tātou ofisa o lo pong sā le tūlanga o le nei aso. Ia manatua nei minute i o la mata leo na tau malama lama mai. Ia manuia ia whio ingo le nei aso mfuafuanga le anga ia tu le whae ungo le vai aso i le tautua le nei le siu fonga le la mua. Ia toi whae walu tātou pesa whale nganuu o le o pese le tu malo fa sale le anga o le pese ne o tau sanga e tasi iva ono sfurma le lua ia talo le fitu ia tatu a mata lo le programa le ata tai au tatu tal noa ma fa soa ia tatu fie fa tasi le amtanga o le nei aso ia ma le fa ungol nei va yaso le tatu wanga tu ia o tau tual si fonga le mua talo fa lava ali ia luloa la ia o te fa talo fa tu ina i uso ia o lo ia po ila tolo amtali fo nei tai au sunga whawhawina tāni elu, Peppa Fitness, ma lo lava, Peppa li, lo fitele atu ia Ameria whamoana, ia ma lo whawhitai mo le mafuta mai, ma le whatalofa mai ia, whatalofa atu ma whamanuia atu lo nei tai au. Ia, tautua si whonga le lau mua, i usmail whawhonga le pese.
Sila Sāmoa, o wal pal mia malo India, malo lo nel. India. Sabai, o dai, wal pal mia malo kana. O lo uruma. Ai kalilaya. Sabi Sāmoa, wale, wal pal mia mai tanga. Lamba, ni. Al vecino no ay se agua pio mayal malo la langi que pau la sonden. Ole la avatu tali vai la. Hop. La tu no la pai ba. Hop. Hop. La tu no la pai ba. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sana leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale I, ma le tale maasani e tau fia i lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Sāmoa, mo tupu, mo wani, mo whai la aunga. Au mai au le nā, I whai mi tanga vai. Hop! Le la lo, la i tei. Le la lo, la nge, se la I le nā. Wa, mo, alana tina atoa. Alana toko ya whai le matanga vai. Ale o tato sawa. Le la lo, la nge, sila sila
O le vaenga ni lua tato pesi. Ya mi watu fatu lo le ofia. Apa iko se ya se na te ofia mtai. La amata mai u fa. E o mai al Pacifica, o mai ai Amerika Samoa, ta wai nei. Hop. O e asa. O e asa. Ha. O e asa le le wa faya. Faya Yehova. Ya tatawale ale ma. Tatawale ale ma pia pia ia. Ile tapa no wa faya pia pa le malai tawa. Hop. Ole asa. Ha. Ole asa le le wa faya. Faya Yehova. Ya tatawale ale ma. Tatawale ale ma. Ile pa ia pa ia suyo mala. Patusi ale la rolani. Le pa ia ia wala le suyo mala. Mano le Pacifica. Ole altase ale na potase. Potase patu ya pa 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 pena e turani. Suole mai panua. Panua mi sai lo. Ale paretere. Ayo masa ole. Tamale manoa. Ole palelona. Eliko para papela pisa uma. Ole paia. Vale na. Samoa Samoa America. Le conocí. Vale mia. Le campanetta para nene Samoa. Uno pisa Samoa. La suya e parecida le tua. Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falong, ile atang le tayao. Laugh of the morning. Sufong lo mua, atang le tayao. Ole tata por kana mele ata le taya ia le wa mtalia le taya fo ma lo fo lau le ta tonu level fitu e pio na mtalia tata fa sa longa mai le ono le la e le uta tonu level fitu tu amata si fo le mo ma lo fo lau ma lo le tawa ta in fa ma lo sopo e le ne wa tata amtalia fa sa longa le so fo ile lo fa mala le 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 tu ta si o manuia ia na tu tata tu no lo e mo wai ia le taya nei ia le tautua matale le si fonga le mo ta lo lava sunga fa fenga ngam fa tua o le mano se le tu mana fa na o le ngata le nei tatu mutua tausi uma lava tono ainga tono fa mai
maota o lo tausi o tau lo tele atu Porokalame a tau a manava mai nei aso ia mano la varanga lu el pon po ia le wa tatou folau i le aso Whareile ia o le aso lima o le masina o iuni lua filus fulmoleono ia le wa mtalia le tatou tautua ia o le tala fia ia o lo manuia le nei tu o le tatou tunu ia tatonu ia o lo manuia fo le nai tu o le tatou tunu tarusia ia o mau o tol fia al tatou Porokalame le atal tai le wa mtalia lo fatu nei tatou paanga le ua mafuta mai pe fen fatalo fatu nela ia fatalo fatu sunga mawa i tau wati ia manuia le tai ia o le la tatou se atu nei fianga o le tai ia ma fanga solo le tatou Porokalame ia ma tatou watu e lava si o le teimi o tatou telefou ia lo fatu Pepa Fitness ma lo lava ia i fo i walu savalinga le nei tai po na fenga luenga ia lo tele atu le tatou Porokalame ia o te manatu ia o lo malo lo to tele manuia fo ia o ngal fa nau lo pong sape fa foto ti fa fo ia na minute yo na mata lo le ona malama lo fa tu sunga saulo malo lava le ngalurue malo le taua ta ile amtango le fo ole o pese tamo tala le le mata utia le wesiliana ko minute utia fitu si fonga no mo Ia ema elenga le wesiliana tautuana lau tautua ele mafai ona ngalo atu e te upea o ele ta ele lo fatu e tu mo pea o ia umanatu Wesiliana maya na mua awa o oe o le ulo matua na emua i malae i ave fe au a le tua Olo ola pelo wingoa i tala tupu wala wiloa Waso o ai tu me fa Sāmoa Wesiliana maya na mua Wai longa pe lau tautua Ea oa o le tama e bota pe amatua Le wesiliana e o mai Ia ema elenga Le wesiliana Wesiliana tautuana lau tautua E tama oe o le leviatana ta oe yopu mai le amatanga e mata utia te le awana E numera tasi o i salafai Uai longa lo tula i mai Lo fai me ofo, ma lo fai me ama fai O no lau mua e mata ina e la fulemu au le lei folinga E fe ina fi pe o ni penina Wesiliana tu mau pe iai I lo tofi tu ina mai E inu manuia E o lo tau mawhai E wesiliana e o mai Ia ema elenga E wesiliana tautuana Lau tautua Le wesiliana e o mai Ia ema elenga Le wesiliana tautuana Lau tautua E wesiliana e
siliana e o mai. Ia ema elenga ewe siliana tautuana lau tautua.
le tatu talo le tau pe wharia mai lo fiso le vai tau. E lo e matangi malo losi o lo o ripotia mai o lo a whai nai. E lo ngā tutonu le motu I mātu nei wha solo mai lalo nei. Ia le iei nei isi o nuu ia nā whai nai le pōna pō. Ia po le tau riva le pōna pō le motu si ai le ele tise. E iei nuu ia e whai le nuu leo Stoke tu Tākaka. Ia o le tele o nai vaenga na o le tātou tunu. Ia o le langona ai le malo losi savili muti munga malo longa. Ia o le vavaiala I Wellington marutua o I le nei aso e lang a ele ai. E timu le nei aso mwha malu malu nei tai au male aso Toi fo I mai winga langi le lei o le tau I le aso mfua o tu le aso whareili o le vai aso fau. Ia o le mai tauna I ai tūlanga o le tau. O le malu rua le ai Wellington marutua o I sifuru tolu ea mawhanwhana sifu male fitu. Ia fuafua iei au fuafuanga o le wha iunga le vai aso. Ia e uia I le timunga ma loro wā le tau nisi vaenga o le motu I mātu nei. Ia e le o tolo ai le tele o taalonga lea o o peifo le taalonga le whai Wellington nei le fiafi. I le isi quarter final le taalo I tātou ma le o le Brumbies. Ia o la tau e whangota. E tautua nā mā o tau. Na wea tau tau wha mau ma le whautanga loto po le alme tau na whai pe a loro wā le tau. O le asfarai le lewa I Wellington ia o le na pe le tai nei le vaveao le toi sifuru ona minute le tolu nei le vaveao pe le tai le afo le valu le tai o nei ia ona toi whasao atu pe le tai nei le tai ao I le toi sifuru ona minute le tolu sua le tai nei Wellington nei le tia le titi le afo le valu le tai o nei ia sua le tai ia ona toi pe le tai le afo le lua I le au au le nei ia ona toi sua le tai toi sifuru wha minute I le iwa nā nei le pō. Ia o le talo le tai mō tai au I Wellington ia o whairo mai o le 25 minute te ai le tolu I le vaveao a tai au e pe ai le tai o le kuata te ai le iwa I le tai au a tai au e sua ai le tai Wellington 12 minute te ai le tolu le au au le tai au e pe ai le tai I Wellington 24 minute te ai le iwa I le pō tai au e toi sua ai le tai. Pori rua o le aso nei o le aso whareile, te le titi o le sifururua nei le vaveao na sua le tai, pe le tai nei le te o le ono, la ua pe le tai polirua toi sua le tai, I le toi sifuru minute I le tasi le awa uli nei, na toi pe le o le tai, le toi 5 minute le fitu le fiafia na nei. O le aso nai, ia I nei, ia tātou polirua, toi 3 minute le tasi nei le vaveao a tai au, sua le tai, ia ona pele o le tai I le toi 45 minute I le fitu nei le tai au toi sua le tai I le afo le tasi I le awa uli a tai au ona toi pele o tai polirua I le tele titi a le afo le fitu I le fiafi ia o le vavaina le tala o le tau ma le tala o le tai mo le silfia ia manuia fuafuanga Haia o le tonu pe atu whaiva pele ai o nae patimutimu ma te ua lolo waltau ni te ua whaina sesi. Ia o I lafa lan tupe nei aso, ma alo lava leanga lei nei o tātou ai ngolo o whamuni mai Sāmoa. Tase jalani usira maura o tupe Australia e valus futsene, tupe Amerika e 5 fitu sene, ia o le tupe fiti tāla alua whasene, o le tupe Sāmoa le utala 5 tas sene I le so. Ma le paanga tonga le utastesi ma le lua valu paanga tonga I le so. Tasi tala New Zealand maula tupe Sāmoa e tala 5 futas sene I le aso nei. Tala 5 tas sene ia malu la waleanga lei. Ia manuia la foina na New Zealand. Tatu se me dava no family nga soifua mo oina soifua nei aso. Fatalo fatu por klame family la was fanau. Ia tatu email lava na so fanau at samoacapitalradio.co.nz. Pafia mai se family nga ia manuia tele lo wa soifua nei aso. O le tusi fai taulo maulu tusi a fata oto e tolu fo yupo e 5. Yo. Apea mai. Ia e fatu atua ia Iova malau loto atoa. Aua le faa lango I lou lava ata mai. Ia e fatu atua ia Iova malau loto atoa. Aua le faa lango I lou lava ata mai. Ia maruia tele lo wa soifua. Ia tusi na fata oto e tolu fo yupo e 5. Malpese nei. Family ilo was whanau.
ne moa e wha ne tana wha au popo mai a so le ona ana le tu ai ua wha awhitai o ua so whanau le nei ua uia mai Mori atu o alofa ana ma fa'a manuia Happy birthday to you all Ia manuia No asa whanau nenei wa e au ni Tato fa'a whetai O le atu alava ia mi ia There to I whaafetai loa lofa winga se Kwa e foa I mai ai nei a soatele Alofa angalo ai ngalo a so soifu Ai au ngalo mola No ai na ai mai se le atua Fire e pea o matou loto E tele pea lava nei aso O toe whaapopo O la fia fia natou Wa lenga tai Loa so whanau Le nei ua unia mai Manuia me atua I loa sa whanau Whaau ngai na rou soi fua iana wheau Toe whao popo ina pea ni si aso se te Leo whaanga mo ole E le umayo a ina pele Tu ai whaafetai o alofa winga se Kwa e foa I mai ai nei a soatele Alofa angalo ai ngalo a so soifu Ai au ngalo mola No ai na ai mai se le atua Tala whātu le tunu ma lola wale soifua le lei le nei tai au fau se mai el whaafonga le whawai fo i le tala whaasolo pito le langi nei mea na tupu ai i le asoli mo Juni. O le asol tausanga e tasi valu fas fulu ma le iwa o le nuu leo te in mark ia na teuta wina lo na whaavai le so ia ma a vea ai lo na malo o se malo ua yeiso na tupu. O le asole nei tausanga tasi iwa tasi lima o le nuu fole nei o Denmark ia na tatala i le aso le nei o na pālota le i tū pā o tamaitai. O le solta usanga tasi iwa fast fulu ma le iwa o le nuu o Thailand na filifili ai le tamaitai mua mua ilo na pāle mene e suafa ia Orabin Cheyangen. O le solta usanga e tasi iwa lima iwa na poto ai mo le taimi mua mua le pāle mene o le malo Singapore ma whātauto ai sui o le pāle mene. O le solta usanga e tasi iwa ono sifuru mo le fitu e ono aso le taua le vao Israelu mai kupito na amata i le aso le nei.
O le aso fo le tausanga te siva onos fulu mo le valu. O Robert F. Kennedy, o ia o se sui tau vā o le tofi Palestine o Amerika i le nā fo i vai tau, na tangata vale ina i le aso le nei, e se tangata Palestina e suafa i a Sirhan, na maliu i le aso ono yuni le tausanga lava le nā. O le sol tausanga e tasi iwa valus fulu ma le tasi, e lima ta upu na mori mawina i totonu Amerika, e whapea o ni tangata wa afia le AIDS, o le taimo muale o li potia ni tangata, e to o lima ni case, na li potia i le center lea, e tau o le Disease Control and Prevention i Amerika. O le asol nei le tausanga e luafe se furufitu na vea le nuu lea o Montenegro e fai masui lona luas fulmareiva o le NATO. O le sol tausanga e luafe se furufitu foi ia na whaleaonga ina ele maafutanga i upufai o malo le vao le nuu leo pa Bahrain, e Kupito, Libya, Saudi Arabia, o Yemen, ia ua motu sia la tau so tanga le lei ma le nuu leo o United Arab Emirates, ua la tau motu sia le la tau so tanga ma Qatar. Tu so nuu alapi na e ono le whaese inga lava i mata upu ele fi tau yei tali tonunga o ma lo arapi ma le nuu Qatar na motu sia ele la tau maftanga i le sol tau sanga i lua fesful fitu. I le talafasol pito fo le langi le aso nei e whata wa ina i e malo au whatasi le aso le si o manga ia po le World Environment Day. Ina ia ta pena e tangata le langi ma va aia le leili si o manga. O le sofo i le tausanga e tasi valu fast fulu ma le fitu. O le ulua i fale tupe lea na whaatuina ni usila. Ia lenta ul Auckland Savings Bank na tatala i le asole nei ia na ngaluenga e whaangalue ina ai le te wina ma le talaina o tupe. Tausanga e tasi valu fast fulu ma le fitu. Tatou tala ia te maua le whapoponga le taima sani i whaafitai lava. Le whawhonga le tautua le siwhonga le lamua le nei tae au le urus fuktonu minute u te nei le fitu. Ta le valu le whawhonga le tātou telefou taulas Freile. Manoa tu ia Ellen, mano le uspo ia tatonu o na ua manawa pea bo na ua amtalia ngā luenga. Sunga e whamtua inu vea ia aloftelia tu Polkalame. E fionga futialo, Erika ma oele mafuta mai Hamilton, ia alfapea mai langi lelei le tau, ma lola ma le wha ma losi le yaso, ia tina ia mafo e aloftelea tu, manuia tele le nei tae au. Wawai atu i Sāmoa inisi o whamtalanga au mai, e le komisi o lo, por komiti o lo wawai ma te tuina le tūlanga o le sua au, pensini, kalsini, tiso, ma tuna wapena, e le tātou tunu. Ia la ua me i Sāmoa matana mata i tue me i le vaanga lea o le lanu o le emba. Le lanu lea pia lanu samsama. Ia leu tatou loa pe o ni usila le na mata i le skaili lea po le whainga lea i le taimi le koviti. Ia le whainga malo Jacinda lea na umato le leipa. Ia o lanu mea mata, lanu samsama, ia ma lanu mumu. Ia, lea la e fōringa mai. O le mai tau o komiti lea. E pea le vana sifuru lima le tolu sifuru aso le toi le pensini le to toi i Sāmoa. A le mai tau le vaenga le mate tuina le sapalaia o la touia le au mai le pensini le tunu. E fa mai o tele pea. O lo tele pea le pensini o le kalasini pea ma le iwa sifuru aso le kalasini le to toi. Ia, le inga pea ma le tolu masina le tele o le kalasini le to toi le tunu. Ia maisia o nanga le tiso ma le pensini. Ia ole mole mau e la tau ia e sapalaia pe olai au maia i le atunu. Ia olai tele o tua lima sifuru lono sifuru aso. Ia e lona winga. E peo wala anga alisi au tu stala tu singa i Sāmoa. Ia o tele au iloa le taimina i pe i ini si va apensini masua ua toi tau nua tu i le atunu ustaimila tamai a talusia. Ia whapeo tu langana. Ia i fui lala sanga i la i Sāmoa malatua. O ia inga nei o lanu mea mata, lanu samsama, ma lanu mumu. Ia uman whatu langa ia inga i lanu ia, pe vole menen tatu il koviti. Ia du sila ia lea e o aluata tau te menei, o lea lava e lava sua umani taimi e uia lau a mai aso e umai.
ia ngā solo mea wa asua au nei, ia e lava tātou. E peila a olo ai le lanu mumu. Wa le lanu samsama le temi nei, le la o Sāmoa lanu samsama, la tau le whaturanganga. Iei una le mwhaina to e whaatanga loa na nofo tamiti il fale maonga me le fale. Pe le whastepu na po a inga na o lanu ia o mwana whaturanga. Ia la winga la lo manatu na wa ia tate leva ai inga o lanu mumu. Lo inga lanu mumu lo ia e una ta vale fetau na ave pensini pe o ta vale fal mai leo o unanga e mana o mia. O isi uma o unanga ia no inga mena o ia ta sia una tupu. Ia na i vaenga e fie do atu. Ia ta pena mai tatu telefon ta tonu le tu la valu. Fa malo singa lo amatal ne ia so las for ile le tatu ia. E le stato aso malo lo verso fote o isi si mai le nei tai a. E alo fatu e sila malo fa malo si tu atu fong le moa. E me sunga ia tolu mana ve misiru ksua.
oso so mai whaalua. La a e lupa toi la a e tua whakasa oro whapatua. Oso vai tasi whaata a milo milo, marue rue mai no tino, awe ka ino. La mora i o pui mananga, mato mai kau manava, si i o lima i le ea, marue rue mai whaapea, Savali fua fua i no matua, la a i upa whaanua, tau tau amavale, oka oka no whai mea mate. So mai whaanua, la a e lupa toi la a e tua whaasa oro whapatua. Oso mai tatsi whaata a mino mino, malue lue mai long tino, awe ka ino. Takora i lo pui manava, mato mai lau manava, si i o lipa i le ea, malue lue mai whaapea, savali fua fua i lo matua. La a e lupa whaanua, tau tau amavale, oka oka no whai mea mame. La a e lupa toi la a e tua, oso sa mai whaanua. La a e lupa toi la a e tua, whaasa oro whapatua. Oso vai tatsi whaata a milo milo, manue lue mai long tino, awe ka ino. Whauna a e lupa, toi whauna i tua, lima i lupa toi lima i lalo whaapi oro whapatua. Savali whaata a milo milo, whaamai vai whoki no tino, whanava i tutonu whanava i whakopano, ua umma ole aso. Yes, savali roka tau amavali, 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 roka tau. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sana leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Malu whaftai i disi o tautua mau nanga e whalauloa i e wala wale tūlanga o le saonga le mua, ma le soifua saonga le mua tātou. E o le tātou ngā luenga hoi whātasi, po le tūpao li, po le tūpao ta maitai, ma na ena ngā lue whātasi. E i nisi teimi e ia tātou langona foilele o le whasua matamuli, pe i o le maa, ia ai e tā ua la wale whai usiaki nei. Tu sa o le la tawa ai le tele o campaigns po vaianga whalauloa ni o soifua mananoin. Me foi lele o le prevention, po le vaianga o le puipuia, o le proactive, ia po le vaianga foi lele o le
ele leile loa mua nei lo tau su el tong fitinga. Awa su el tong fitinga o la uma o tangata. Aya matau na vava ai fo ile ya wala o la wa matau na sai ili pe wa fiel tangata. Yo fa pe mai le sai linga. Se lau pase ne o lo le mea uma. Pe fa pe mai. E nei vaenga i e tau na tu vaenga lea, fai vaenga lea, me i tau na e wha malu se fai. E na lolo le tenga lue ai. Ma tau ina tele o wha mai nei vai tau. E te i al tangata ua longo mai umalina na blood test po le so suenga foilo le toto ia ua maua le ama. Ia ma nei alava ia le wha manatu au nanga nei ale malo, so i fua malo ina. Ia o tau longo pe mo tātou ngā lue whatasi i tamā, tina, ia foi pui al whanau, ia nei whamanatu e le whatonu atu. Ia tā ua lava ina ia malu pui a tātou. I le suinga o le nei taimi o tātou iai. Whamano lava ia le awe mai a tātou whasalaunga. Pea no whatua. O le umal tātou whasalaunga na le valu. E le tātou solo ia e whanga solo le taimi nei. Ia o le sole la lau i tātou solo. Po ai lawa tusilan solo. Ia sa huni mai. O staimie o le au. Ia mana o fo i whaso mai lau solo nei tai au. Tātou por kalamel atalu tai au pea umatalafo. Whaina vili mai. Tango wha maulau solo. E whaina toi tātou staimie o nei aso po le au. Ia o le aso atoa nei ia. Whai tātou solo. Po le ala o el tu singa lau solo. Po le alwhainga i whai ai. O le au tūle na. Ia fua mai maunga te tele manuia o le nuu. Ia pule o el whainga. Pule o el whainga o lau solo, pauan mea ia whai lau solo. E inai whai longa i o tāpe nei nei tātou ofisa nei. Ia mo, oe, ia ole sao leo tātou i le whamnatuina o ngana Sāmoa, ma le whaatau ina nei tausanga o nei le mai ai. Peo nā materia nei vai aso atoa. Ia o te manatu o le tele wa onga o whalaputonga o kompani ma o nanga le wala tau whaatau ina lewa le tātou ngana Sāmoa. Ia vai fui au taalo ni usila au rakapiliki taalonga o le tele wa nanga wa onga tanga luenga le malo kompani ia ua ai tele tātou tamawhana au le ngā lulue wala tau whaatau ina lewa le tātou ngana i le vai teimine. Ia malo whaftai au te manatu o le tele o a inga o e kālesia, ia ma le tātou au nanga le tātou ritio. Ia o le lava i whata ua le tātou ngana le tausanga atoa. E nei mawhai lava o na pasi atu le ngana le isi au ngā tupulanga au nei ngalo. E ina isi whanau e mana malama le ngana e whengatana tau talai. Ia o le stepu mua le nao le mana malama, stepu lua o le amatan tau mwhai e tau talai. Pewhan tātou mai tau nei teimi. Ia ua amatau na whaasolo ina pasi atu ia whamanuianga i o sua whamatai i whanau. Ia mana ia le o atu o le nāfo i vaenga, ia la isi na vaenga le ngana mwheo na tau talai. Ai a mana malama na vale ngana Sāmoa, mana ia te le stepu mua na. Ia le tau talai lola, i nei upu amata, ia le matua mana ia. Ma lo lava, ia tātou tau tua o tu nāne le valu le pō. Le ua na minuti anu whawhone tātou talifou, le uto e luas furu minuti anu tāne o le itu la valu ia le tai au nei le aso whareili le aso lima o le masino Juni lua whelus furumaleono ia o nei le aso wha o Juni Amerika Samoa, Hawaii ia maisia tunu ia o roi whawhonga mai ia tuail tau taimi ia mātou ia pia o Samoa le o motu mamao a iluma au le o toi luas furu minuti le iwa i Samoa ia o tātou nei le o toi luas furu minuti ana tāne o le valu ia nai whawhianga whepese ia ele le taimi le tai oro fatu ia peni mala malo so ifua ia manuia tele le tai au ia tango share tu tato Facebook ele asime o ia fa ia o tonu ia o le nanga le male tau tu al si fonga le mo talo falava
Awale fa'anoa noa. Sāmoa le ua tunu upele ilo ua nganga. Se i toe liuli e alau tanga. Toe tupea ma toe vaai le amatanga. Vaai ai Yesu, malana fa'aula tanga. Wha'awhetai ai le tuaua umi le ola. Waia wha'ataunu o tamoto mo'onga. E tautu atu ai pea o e lau Sāmoa. Ngā maua o le fia fia, aua le wha'anoa noa. Wha'awhetai ai le tuaua umi le ola. Waia wha'ataunu o tamoto mo'onga. E tautu atu ai pea o e lau Sāmoa. Ngā maua o le fia fia, aua le wha'anoa noa. Wha'awhetai ai le tuaua umi le ola. Waia wha'ataunu o tamoto mo'onga. E tautu atu ai pea o e lau Sāmoa. Ngā maua o le fia fia, aua le wha'anoa noa. Wha'awhetai ai le tuaua umi le ola. Waia wha'ataunu. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Awane imita mita setasi ilona malosi. Ae ngalo ai o le wha'awhetai. Ia mabe o na wha'afoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai. A mele tamau ai nai tupe tele. Wa ele mana tumai ai. Isi o samale ai na pele. So ani ua le ai fo italo fa. Se i whaamalo mai no i ta ua lavalea i lo taona. Awane i mita mita se tasi i lo na malosi. Ae ngalo ai o le wha'awhetai. Ia mabe o na wha'afoki. I lena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane i ngota le whangatai. Pele te taamiloi tu e whao le kelope. Awana i ngalo o lau telefoni. Mili mai whaamole mole. Le ai o se manu e lele e tau i le langi. Na o le mamosina e lele mawalunga a tali lana sua i le sani. Awana i mita mita se tasi i lo na malosi. Ae ngalo ai o le wha'awhetai. Ia mabe o na wha'afoki. I lena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane i ngota le whangatai. O le ala o le poto ia te oe. Le tala le tusi o le vale i lunga. Umalo wha'amoe moe. So ani i le ua mana o mia. I whelo whani tatou umama wao leo la fia fia. Awane i mita mita se tasi i lo na malosi. Ae ngalo ai o le wha'awhetai. Ia mabe o na wha'afoki. I lena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane i ngota le whangatai.
tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le whaafetai Ia mabe o na whaafoki I le na ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali ua le maane I ngota le whangatai O ane I mita se tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le whaafetai Ia mabe o na whaafoki I le na ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali ua le maane I ngota le whangatai O ane I mita se tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le whaafetai Ia mabe o na whaafoki I le na ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali ua le maane I ngota le whangatai O ane I mita se tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le Ele ngalo Sāmoa la upele Lo utofile a maile atua Sili ese Utumaanga fa a keri siano Awai fa a vai oile te talo E mana tua pea Sāmoa Ele ngalo Sāmoa la sigila vai no atunu elelena ufana mai o afea ete alubiai na Sāmoa la sigila vai no atunu elelena ufana mai no atunu Elelena ufana mai Ulauangan ufa alo Fai maba ai ngai malanga mai fafo Mane tua au mesina awane I fangalo Lava o sol popole Mamulu mea ile fa amole mole O fa avae na olo uatunu awa ete popole O mafea ete alubiai Na o Sāmoa la sigila vai Lo atunu
tau mawhainga ole maua Sāmoa. A ole nei ua pātalalo, a o pea ele au tula toa. Ie la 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 la, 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 ie la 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 la. Ole pele ni e sau ia tau, se i tau tua ile malo. Si auto e upuna e fai mai ai, Sāmoa e ia to ale tai, tali ilangi so tātou ai, fai tali a Peritania. Si auto e upuna e fai mai ai, Sāmoa e ia to ale tai, tali ilangi so tātou ai, fai tali a Peritania. Ie la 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 la, ie la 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 la, ie la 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 la, ie la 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 la. Ole pele ni e sau ia tau, se i tau tua ile malo. Omiti ole matali ale bala au, tu salava pe fa a folau, tu sape fa a folau, tu sape fa a umutau, e fa a sala e fa a vavau. Omiti ole matali ale bala au, tu salava pe fa a folau, tu sape fa a folau, tu sape fa a umutau, e fa a sala e fa a vavau. Ie la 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 la, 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 ie la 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 la. Ole pele ni e sau ia tau, se i tau tua ile malo. Ola e whawhonga mai whawhianga su whiwhilo i o le tai au, a matan tau wa wala mai ata o le tai au, le la tāle walu tō tōru minuti o na tāle o le walu, le minuti o le whawhonga i tātou telefou, whatala whatu, sunga Bosco Gap, e a mai tātou tunu le whatoa ki mai le tio le tai au, le aso wharaile, whawhianga su whiwhilo i mai a so o maniko whale moe. Sa o whanau,
fia lava toi fatala fatolo tato tunu le fai ungo le foi va yaso al mia se fa popongo telefone mai Sāmoa se ba yel fa fonga ina wa mai ia fa mo mo uma sa fia nga ye mal malo ta penanga o le fai lunga no le atoanga le ono se mal fata usanga le malo tuto tasio Sāmoa na ta loa ele na fionga te ta o le tunu sui umom tanga luenga le malo sa nga rurue ele ta penanga i so se vai nga ese ma fatasi nei le fia na nafi e le portofono le tate songi ma toi mamoli atu yeila na whaafitai mo i lato umaimtanga luenga SS el malo sa tofu sau ili whamwe moe. Ia o te manatu o se lau le leile nei. Ia e whao atu ai le leo le tato malo mo tato umo e sa ngā lue. O le atu le nganga whaafitai me le nganga wha malo i whaivaro whirima. Me se tato uma lava o e sa ngā lue i le nei ono aso, fitu aso, whaasolo e ngā luenga, sa tātou soa lau pule, ia ma tātou whaasoa i ale le tape nanga o mea uma. E o ina le i maea, ia nisi foi o fufanga i tātou malo mai fafo, ia i el tel tununga o le ngā luenga i tala mea whaasolo se i o lava ina, maea le leitu langa o le ngā luenga sa tātou tape na ina. Umoli atu la ngā whaafitai i tai whono umalava ma soa komiti o matafa i oi tai tasi. E lava sa tu manino ma tu matamanga le tangata malana. E meise fo i ngā luenga whaatino mai lava i so se vai ngā SS. Sfuru mo tupu o matafa i oi. Ato fwai o toa fionga i minista o tai whono i amsui tai whono ma ngā luenga umalava sa auto whianga i ai. Puipuinga, leoleonga, saunga le mu, tau mafutanga, te penanga malai, whalolonga, whafonga ina, ia e o lawa i whaafifianga ma me ese matalonga. Ia e le toi whaiatua se tala ua tātou i loa le anganga papai mai o le atua i mea uma sa tātou whenga i mtātou. O le anganga whaafitai le nā, mai mamoli atuai le o langona whaataitai o le malo, pa ia mawalunga o tō uma tātou o whenga luenga, tupu mai, ta maari i mwhailaunga, whatu matausi. Mai ua ato whainai e le fiongan pāle mia le aso se fulmal tolo le maasina le neo i uni, o le atu whaatasia e se ainga ma se pōfia fia, e wha atoa nai upo le whaafitai, ua whongaina e le taitai o le atu no. O se tala toi tuli loa i tala vausa moe to luolo tau fia nei Vietnam, e le whaavilawe na maliu wale taitai o le kengi al Coconut Cartel. Na whailoa le tamaa Steve Toffa i leo tu stela, wa mai o na whailoa i atu le taitai o le atu no, e talo sanga ina pe i aise a wanoe mwhai ai, e viso te inga whaamao malo o na awina mai ilo na atali i Sāmoa, e tau fia matuli eilo na whaasalanga, na whaailoa le tamau mai on tali atu le malo e taati atu le mata opu, sa ia whia ni sa ngā yuinga se awala tāla fia ngai, pe i tae o mai le soho, e le toi mau mai lava se whaamtalanga e whaatatau iai la ua uma, e ngata mai ile amatanga le teimi na tupu ele whaalawe lave. Ai le lava mata opu, wa tau fia i nei iai ngoa e to iwa wa whaia Yesu e suenga, ma o tui nātu fwoi lato te unga tupe il whal tupe tu tonu o Sāmoa, e loka i nai a lato te unga tupe le mwhai o na toi whaanga ioi, sa ia mahe asu e suenga, ilo lato so tanga iai la ui e to lua. O i lato o lo tau fia, e to tasile au se talia, e to luolo i Amerika, to tolu e New Zealand, ma le isi to tolu e Sāmoa nei. E ono whaatino i se teimi leo toe mamao, se polo inga mo whaavelawe tup whafo se i lea tunu. Ono le tūlanga maa ale o le ao i lea tunu o no swau, e le tūlanga ua whaititia mo le tolu se furuaso, le swau o lo teu whaanganga lo tātou malo. O tāpenanga i al komiti o whaavelawe whafo se i wa tāpena iai, pe a whai e tūlai mai le tūlanga o le ale ai lo se swau i le pensini malekiso, whapea fo i le karsini. O whainga maasani e whailongei nai lanu e tolu, o la sanga po si tepu fo ia e la sia le atunu o whailoilo, e loa ai le tūlanga wo iai, po le lei, whiololo, pe o atu fo i le tūlanga wo avea, ma whaavelawe matu ia. Pe on se le fio le maasina le neina toi si itia e le tau o le pensini, le o atu e le tau o le kiso e le lima tala se fulusene le lita.
Ai la tātou ia le tau o le lito o le pensini i le whāta la. O le vaenga lua ia po le amper level ia le tūlanga lanu moli lea ia ua tilo ai fo i le tātou komiti whaafoe ia po le tūlanga lea le precautionary. Ia masa iai fo i ia se whaatantanoanga le tātou komiti e ui ina whapeona whaamautuina le sapalai ia o le swau o le taimi nei ia ena tilo lava le tātou komiti i ana fuafuanga whaatati ia tāpena pena ai. Ma nofo sao niuni ai se o tātou atunuu i se tūlanga i ono tūlai mai ai ia le tūlanga maa le ale o swau ulo mawapea. Le ofisa silio puno ofa le nā tūra man seo manga le ala i salanoa Francis Rupena. Wa ave nele AI po le artificial intelligent po o se whawhitau di tele le au whatu pese le atunuu mai o se whiri fo i lea pe on whai loa le teitai o le wha ili lau i loma i Australia le pusiki le tūlanga wha le tono le wha leo ino upu Sāmoa e musika le ua wha te tere mai le AI. Me se a isi e i ngō sau le svai kai me o whalongo ka kare lungo le ki o so le whai mai kanga kai against le AI. Aolona mai whamai e ala le pronunciation. Mai e ala le o le ala le whai ngō le pronunciation. E le ai ma se a whai ngō le pronunciation i le kangaka pālangi. Ko sa apangu lau English. E lo le pālangi lau kala le whai. A o le e senga la o le ngangana Sāmoa. E iai le upu. A e te suinga lo longa whaleonga. It could mean something else. E i leo na winga. E i se si o na winga. O le mea langa e la ina manu ma whaitete ia Sāmoa i la ngangana. O nga a wha e se lo le whaleonga o se matai tusi. Ia e kua whaleonga a koa ma whauwhaunga le le winga o le upum i ma le pese le sa wala ina tusi. Whaai loa Dr. Tua o le tūlanga le whaalongolongo i musika e whausia mai le AI. E le fsili ngil tūlanga le lei, peitai. Le la tautala atu le mai le consumers, mai le listeners, le au whaalongolongo point of view. Manga ia. Mana ia te le swinga. Ai o lona winga. I le kangakala le ina te whausia le pese ma whauwhaunga o la ngona. Elu umai i tonu pese lea o le whatu pese. Tangata whatu pese. E iei a whaila le whatu e era le pese. Le lau kango e whaile AI version. Le lau kango kui me tau se leni. O e le mawhaingo u claiminga ia tupe ia. So I can or kupere mo mai lau views and all that. E rusa o le original. Well, that's what I know. O lo manga. O so se cover AI. It has to go to the original person, to the original owner of the song, the rightful owner of the song. O le whaele le pusiki na whawai mai e le tausanga Lua Festival Maliva, lea wa ato nei le fitu tausanga o whawhia whata amelo i te tonu au se tānlia. Peita i o le temi mua mole ni wa malanga mai ai Sāmoa e whawhia e talia i le wala au o le island mana, mole nei tuto tasi. O se hawa no foi na whaamani noai e le teitai o le whaili, le winga mo ni o lingo o le au whai pese. Le mua no whatulou mo whamalulu atu Sāmoa i lau whafonga anga. O mawhauwhaunga ia o na o lunga o le teimi e le whaanga solo ai whawhiwhianga ma le tautua le tātou whaili. Ia sila fia o le whaili lea e le kofua ia vaenga lea ma la tō mtafa ioi. Ese foi fa ia like they all do one man bands. Fa ia la tofa fianga se longa e vala ulia le tato fa ili tu fa tasi. Fa to mai la ia so le ise kai mi practice ia. So me mai fai. Like your mere valele you just go with the flow. Ele plan, we don't plan anything. O le mela na ua fa ingoa le tato fa ili o le ngo fa eva. Ai ele ise manatu fa lele mamala val loto. Ai le se manatu fa pe tingai se loto se si pe wa mato feita pe wala ina fa ingo fa pe ia ole we're shocked we're shocked ourselves ole ke foi falongo ku ngai manga ia leo fa ingo ma ko fa ili pe on fa tu lo lava ole pusiki ia au you know
na o upu lava ia fa malulu kwa Sāmoa lau fa fo nga pe fa tu te busola amba nga lu mai fo fa nga pe fa o sele ngol ma ko fa iti ia au ku aku la o le ngoa o le sua malie io fa fifianga ma me o mai e mo ila ngona fifia O le fiafia na nei o le whaafiafia e le whaele e le surf park e mata auto. O tala fohuia manuia tele le whaai ungo neva yaso Sāmoa whasoi foia. Tala falava o le whaupoponga mua tala fau mai le siufofonga le lau mua i Wellington e mo le nei tae au a so limo iuni lua a whelua ono. E to te le tangata New Zealand na toe lava ama molu pe tu ina atu wha maunga patino i le vainga awa saina pe ona saunoa le whaulunga a le Security Intelligence Service a New Zealand. Ua lapata ia ele SIS a New Zealand mapaanga ale Five Eyes, tangata New Zealand ina ia mataala. Ona e whaapea o loo whaonga e vaenga awa saina, upenga ta whailangi e peo le Lincoln, e sa ili ai tangata e ono mawhaio na maua mai aini whaamatalanga e whaatatau i le malo. Ai mai se lava i la tau o loo umia pe mita whaapitoa, mō mata upu tau i le puipuinga o le atunuu. Na maua o loo whaonga e saina ni mea whainganuenga ma meto tia malo losi, e sa ili ai tangata i lunga o le initaneti, e ala i le whaalawiloa ina o ngā luenga pepelo, mō ni tangata e mawhaio na ngā lulue i mata upu whaavao malo ma le puipuinga. Ma a whaapea ai manuia a la tau talo sanga, e tau anaua i la tauia, ina ia tu ina atu ni whaamatalanga e winga i le malo. Olo o vautua ina tangata ina ia tautua nā, awane iso ona tu ulafo ia whaamatalanga ini tangata e vili atu, e ofo atu ni ngā luenga, ma ia whaia lausu e suenga i se ofa, e ofo ina atu i lungo se telefoni. Na sau noa le whaatonu sili o le SIS Andrew Hampton. E whaapea e aini mata upu i New Zealand ini nai tausanga ua tua nai, le ana a fia i nisi tangata, e au noa malolato i loa o ni feso o ta inga, ma le vaenga o whaamatalanga whaalilo lilo a le militeli, le People's Republic of China. O le asoe malanga atua ili palemia tuisi nave maulu i motootua Christopher Luxon i Ausitalia, mo le la fonotanga whaale tausanga ma le palemia o Ausitalia ia Anthony Apenese. Na saunoa Luxon, o le atala noa i mata upu e whaale leia i ta mau ainga o atunu ue lua. O le amaua fo i lewa noa i wheilo ai ai Luxon ia David Crisafulli o le Queensland Premier, ma le komiti mo le Olimpika Brisbane lua fetolu lua le tani malo ai Queenselani. A o sauni ai Queenselani tani malo mo le Olimpika Brisbane ma le Paralympics. E manatu Luxon, e tāua tele le whaatala noa o ia mata upu o na e iloa e mawhaio na maua lewa noa o pisinisi New Zealand i lea wha moe moe. Ua si itia ele whale tupe ale ANC ra la tautulu i mono no ngā tupe o whale. Ua si itia ele fua whaatatau mai le se fulu i le lua se fulu points po o maka. Pei ona lipotia ele leiti o New Zealand. E se fulu maka ua si itia ele na fua whaatatau o tului mo le tausanga e tasi. I le whaate si malifitu iwa pasene. Ai o lana fua whaatatau whaapitoa mo le ono masina. Ua si itia i le lua se fulu maka. I le whaate si male ono iwa sene, e tusa male valus fulutolu pa sene ono no ngā tupe mō whale i le ANZ, o lo o au fia i rates e la loi fole ta i lima pa sene, o se suinga tele mai le whai unga le lua whelua whaa, ina UITT fo male se fulu pa sene no ngā tupe, sa i la loi fo o le ta i lima pa sene tu lui. O lo o whaiani whaafi naunga i le vāo tu stala whaapolokiki, ma le fofonga whetalai a Jerry Brownlee, ona o sana fuafuanga e na te whaasaina le tu mawaile au tu stala mai le staff i le palemene. I le mai a ai ona ia la ngā o ni popolenga, e winga inisi o alato li poti i le masina taluai. O le tala lea na mafua ai ona le fia le fonga whetalai, e whaatatau lea i le minista o ati na e maanga wheso o tai i a Louise Upston. I lana talosanga mo se wheso soani a whetala molo na whale nofo maututongi i Wellington lea e angava ai. I se vaenga o le li poti a le staff, na pue na ai se ata o Upston i totono se potu i le palemene, ma whaonga i nai le ata i le lato talafou.
Na tau mawhai le tūstala e whaia se whaatala noanga ma Upston, a o iai le whale kofe a le Copperfields Cafe i le pale mene peitai na te e nai Upston. O tu la fono mo le au whaasala lau i tutono o le pale mene e whaatonui nai no fuanga i mawhai pe e le mawhai ai o na pue na atau whai pule. Pe whaatala noa i nisi o sui o le pale mene. Ino fuanga i e luana pue na ai e le tūstala le staff le atau le minister e whaatanga o na whaonga e ta pue ai e le au whaasala lau ata. I se whaatala noanga Brownlee ma le leiti o New Zealand ai ata uai. Ua soli e le staff tu la fono whaatustala i tutono le pale mene na ia sau noa foi. O lo o mawhau e whaasa le staff mai le pale mene mo se taimi le tu mau ai le i whaamao nia lea whaai unga ua whesilingia le staff mo se whaamatalanga. E to ofani whai pule o le pale mene na asiasi i Taiwan i le masina taluai ua whaasaina nei o na ulufale atu i Saina, Hong Kong, Macau, mo le umi e tasi le tausanga o Maureen Poole o le National, Duncan Webb o le Labour, Laura McClure o le ACT, whaapeai ma David Wilson o le New Zealand First, o le masina o mena malangai i Saina, o se vaenga o fuafuanga whai whaatasi a vaenga wha upu whai a le pale mene, ma le fuafuanga i whaalelei ai so o tanga i le vao New Zealand ma Taiwan. E amana ia whaapitoa i New Zealand le One China Policy a Saina, lea e au fia i le aveo Taiwan o se territorio Saina peitai e le whaapea e tali ai e New Zealand lea tūlanga. E tuto atasi lava Taiwan ma na whainga malo ma e ese fo i lava ia mai a Saina. Na whaalie le ofisa o la me pasa Saina a whai e whaato ese whai pule ia na o fia i lea mata upu. E ono toi whaalea o ngā ina lea tapu na saunoa se tasi o whai pule na a fia o se whainga maasani lava lea ua leva mō sui o le pale mene e malanga i Taiwan, ma e whaate ia fo'i i lātou i le neinga i o i ngā Saina. O le asui e le mālo le tula fono e whaamauti no ai, na o sui whiriwhilia o pūle ngā nuu, e mawhai o na pālota mō komiti a pūle ngā nuu, o le ātao fia i pūle ngā nuu, mai le whiriwhilinga o ni sui o iwi, e avea o ni sui e mawhai o na pālota i to tonu o ia sauwha inga. Na whaasilasila ele minista o whainga malo la i tima pūlenga whaalotoi whale Simon Watts e tali sao lava sui o pūlenga nuu i tangata pālota mo a la tau whai unga e whaia ai ole iai o tangata e le i whiriwhilia i pālota i tonu o komiti ua tau whaatau waaina ma whaawaiwai ai whainga whai unga whai titi ai le maalosi ma le sao o whai pule ua whiriwhilia e tangata pālota. O lea wholasanga na whai e Watts i le asolua mana ia ta ua i le toi teu i le mālo o le tula fono o whainga mālo la i tilua fe malelua ina iana o sui na whiriwhilia mai whainga pālota e mawhaiona pālota i fonotanga a komiti a pūle ngā nuu. Ua tau fia leo se tau lea o loo tu ua ia i lona tau mawhai au mai whaananale aisa o le methamphetamine i tu tono New Zealand a o loka ina i tu tono to ese. E tu sa male fitu se lau kiru kalama le mamafa o le methamphetamine na tau pule lea li ie au mai whaasoli tu la fono i tu tono le atunuu. Na whaailomo moe leo na o la tau pue ina tangata i to a lua se fulu ina ua lata i le tau sanga talu o na whaia suenga mai to a whaisi tangata ua mō lia i lea lava mata upu. O se tasi o i lātou e se fulu lua molianga e au fia i le tau pule e au mai whaananale aisa i le atunuu. Mafuafua e na te sapalai na atu le cocaine. O le isi tau lea o lo o mōlia i lona whaonga ina whaanana o se telefoni i to tono le to ese e au mai whaanana ai aisa e tu sa male tasi kiro kalama lona mamafa. E lua se fulu lima isi suenga na whaia e leo i au Kilani, Waikato ma Bay of Plenty e au fia i male to ese i Mount Eden. I taalonga, o le afiafia na nei i le 5 minute te aile fitu e whetau i aile awa le Hurricanes ma le Brumbies a wale quarter final mo le Lakapi Super Pasifika e whaia lea i le Malai Wellingtone. O lo ovalo ia le ofiso va ai tauti munga i Wellingtone le afiafia na nei i le taimi o le taalonga. Ma e tusape malolo le Hurricanes i le Brumbies i le la taalonga e maua lavalo na noa a wale semi-final. O le isi quarter final o le ata a aloa i le Crusaders ma le Blues i le whātoru lima i le afiafia tae au, whaia lea i le One New Zealand Stadium i Kalai Estete. O le sifi ma le Reds e whetau i e sa ili le manumalo mo le isi quarter final, ma e whaia la ta alonga i Waikato i le 5 minute te aile fitu i le afiafi o le aso to nai.
Tala fōu ia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaftai si ufonga le lau mua i Wellington e malana tautua nau mai a tātou tala mai Sāmoa ma telefou le nei tae ao. Ia tālusia o manuia ia le tātou tunu tautua tā sesa mai Sāmoa me seo ana whaasolo i tātou tala i usila nei. Liso whawhiwhianga o whepese ia le o atoe le o kilia mai a whafua le la alata i le afol valu. Ia tālusia ia manuia o ngata mai tila ia so piano whai atuana le la. O lo ia iwinga lo wao le tau mamatangi man lo si musavili. I le o ngata tonu le motu matu nei. Ia na whaasolo mai le ilano nei ia mamaua i malipita o lunga le motu i saute. E ei nisi o nuu ni usile nei le valea mo tu sia le tise ana po ia mantua le tise on te leo no sao le langa le vai tau e ia nisi o ainga I masini fo I e meta uso I fo maloloina I o soifuanga o tangata e o lai ia a faina fo ila le tise I wa faina le vai vela fa malu ia ainga ia o tau mafa kuka me fa pena ia talsia o lo so longa le na o lo pongsa I mato tu ia te ulu foi te munga I nei savili ia manuia o ngal whanau nei aso nei whawhiwhianga vai foi le tautua si ufonga le laumua ina wulu suru menu te reu te nei le vanu ma lor soifua ia ta lofa lava Sāmoa, lau tāpua inga. Talo lua tūna mawhatai lola
whaiva. O se whaiva tapua ia, le mea moni e manuia. Tauina ia e mana toa loa tunu, pele male tapua inga. Ia polo tino e mala mala mao mata. O mamana, ia tafe totoala, manuia o la asanga. Tauina ia e mana toa loa tafa mai ia whamuamua. Sāmoa e ole tamasani o tamana o matua tuile atua. Awane i o tafa moe moe i le marosi. Mana tua au na lea tua loa puno mai. Tatalo mo so taui. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sana leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSound i lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo i ona la foi lau se eleni le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga whiti ma atu i le fi e na o le 5 tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai mo fie fo i ona le si tala ai oe. Asi i le website www.clickx.com. E lafo ai sau top up al DigiSound. E lafo ai fo i sau tupe le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga whiti ma atu. O li si whaamtalanga whaafsota i le olua tasi, 5 tolu whawha. Olua tasi, 5 tolu whawha. Sekia, DigiSound. Malo whaftai, e nisi o tātou tautua e fia whalau noa marisi o unanga i a po whaasirisilanga. Whaasirisilanga nei mo le aulangolango le HRPP. Tauto ia whaatai maene upa ia mo mamalu Sāmoa le ngafa taulu maina e si whaamtalanga. Ai whaasino tonu le nei whaasale launga le aulangolango le HRPP Wellingtoni. O la whaia le isia tātou whelo inga i le aso whareile o le aso tonu ale nei le aso 5 iuni i le ono nei le fiafi, ono i le fiafi i le tuatusi whaiva Aman Kevin Avenue Porirua. Whaiva Aman Kevin Avenue Porirua. O le a wha maupopoina i le fiafi tupe o tātou tusi lulu e whamena tuatu foi o lo iai pea tātou tusi lulu o lo totoe. Afso tai telefoni nei mo liso whamtalanga sunga ia sulunga i le orua tasi lua iwa whātasi o. O lua tasi lua iwa whātasi o. Ia pole sunga ia nanai. O lua o tasi 5 iwa tolu lua whā. O lua o tasi 5 iwa tolu lua whā. Ia malatua mai lau la fonga msauta i tai mora tātou i puti le afiafi po le afiafi nei. Whaafitai o lau a fono. O le isi whaasirisilanga o le whaafitai tele. Mātou te memori atu le ngā whaafitai tele. Isi o tātou a inga Fast Wellingtone. I le sua i o sunga i whaafenga inga ma whaletua tupu matamali i whaletua matausi. E meise le pa ia au te tele o le maafitanga i lau tau lango wha auro. Mosi o tātou whanutanga i le astona i wamawai. E pei o le autu o le ngana Sāmoa nei tausanga
e mafua mai maunga, ia pe a fua mai maunga, te tele manui o le nuu, from the high mountains are the blessings of the village. O le wha malosi a le au auna le atua i le asto nai, ia maua e tātou le tasi le ngāle rue wha tasi fi o ia i mani whian whani. Sa so le pule a wafu o fuanga le lei uma mo le anga i luma o si o tātou mafutanga a le ainga whāsti Wellingtone. Mo se tātou sao mo le whainga malo e mese si o tātou atunu pele i Sāmoa whaftai tele. O la tātou tau sala o le whātou luina lava le asolufu le fito Juni le St. Anne's i Newtown le sfultasi le tai au. O le ato i whonga i nātou fuanga uma o le tātou tau sala i se taimi la tamai mo lo tau si le fia. Alo whangia le atua i taita iatu lo tau so i fua maso mātou ola i le aso wa tau whaina tu sia ma le whaalo le tele o le laulau a whono a inga fasti Wellingtone. Ia po le fast a inga Wellingtone. O nisi o tātou na unanga e whalau loa, ia po nisi o tātou whaasi le silanga mo le rei tae au, ia o le taimi ua toi luas furu iwa minute o na tāle o le iwa, a matan kiria maila wai atu i whafo. Ma lo lava le wha ma losi le rei tae au, ma lo le uspo i ngā lunga matute, ia o a matalia, a ngai tātou le wha iungo le wai aso ia, e le wha lawe le na tupu i le awala lea e Desert Road, ma li Westin am si antama, la sao le si antama tālo whai, whito ai mali tā vale. Ia, tātou e malanga i le ala, ia, mana tua lau tō saonga le mū. E o le tele i o wha lawe tupu, ia, e le o to e, po ile le, ona ia whai nei whina ngalo o tangata, pe a tele tala wha noa noa e tala noa. Wala na to e pa i atu le tāo nei, e whai mamau e wha mau ni, e le tala le tau whai atu ina i a tātou mahata hala i lunga o ala te tele. Ia ai loa lava ua langona le vai whaatafa i tua whaisina malolonga toi wha wau. Ia ai loa lava i le saonga le multa vale sili leo le vaalele pe o le pasi. Pe a malanga le vale o Kilani ma Wellingtone. Ia o le pasi pe a unsa ia tongi le pasi se le vaalele ai o le vaalele. Ia o no mea tupu le taimi o kalwhangatana talia. Ia mai mau talo whai. Ia le lek la tato se esfa fianga o le tai au. Ia o le tato purkalame le nea soma le tua. A fa pela o ready lau solo na o man tapena i faina vili mai o fa tolu valu lima lo fa tas faina o fa mawina lau solo faina to tatu stai mi ole so ia o le nei aso ia o le stai mi fa solo le o le fiafi ia tatu solo na tatu ngana Sāmoa fa ta o le tatu ngana Sāmoa pe o le filing po le tu filing o le tau sanga e a fua mai maunga te tele le manui o le nu e a fua mai maunga te tele manui o le no, ia tu si sau solo na tātou tala noa. Pule oele tu singa lau solo pe fia leina fia foi upu. Ia o tātou tala noa lea, ia vili mai le o whātolu walu lima lu o whātasi la tātou pese. Mō lulu ni une upulu, ina utoe luas furono me no tea na tāno le iwa le tau tual si ufonga le lau mua tālo whalaba. Walu ole po ato e maua sa umoe ilo manatu atu ya oe ua e tu ua ai ua sili atu te ta silo manatu Apaiolea, ua lavalea, apaiua e musu sa se pai mai se upu, ne te wapei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu pulu, asili o na paa pupu. Nei e tongi le moa, ai ukulo na apa, ne tei o le tasimu angangana. E pasia, o le ngata, ai kukula nai o na mata. E pasia, o le ngata, ai kukula nai o na mata.
mana tuaina sa upu ole apai atua e pa misa ai se ale pongai o amafu ai no fuli tua mai apai olea ua lavalea apai ue musu sa se pai mai se upu ne te wapei ole tasi upu moa lulu niu pulu asili ona paapupu ne etongi le moa ai umulo napa e mei ole tasi muangangana e pasia ole ngata ai bubula nai ona mata e pasia ole ngata ai bubula nai ona mata Whawhiwhianga su whiwhiloi o le nei teimi o le tae ao i le tautua le siufonga le lamua. Ia whawhiloi atu i tātou wōrsu ngā Filipo, Lumia, Bernhard, Manola, wa le mafuta mai taunaki, e sunga ia se yuli, sua, ia alofu tele atu proklamizione, Manola ngā lue, malui a tele utou le kontinenta malosi o Australia, ia mese Simeona, sunga sa i folau, e lena tupuse, ia alofu tele atu tātou proklame, tai le mafuta mai, ma se foi le uso e lavenda lo fa tutasi lavenda ya va peti besa ene ma lo lava le sai ya le ya so fu ai oi vai pe fa mi siaki email mai la onga po e le mi sia onga fa lo mai lo ta fia o lo ai uma onga ile so ya mo o le vai siaki email la onga na onga ina yo wano ya pe ini swing ona to onga fu le tu lango i tau le nei taimi ia i se o whaasala launga ia po le whesuia ingole nei taimi lalangi me o whainga malanga wa lele ma waunanga ese o lusia. Whaalia estasi o news o whaitaua i le aso nafi le lunga le news talks epi. Whaalia ua matan tau whi lusia le whaatau ina to soa umo wa lele. Ia mle tua e mawhaina whaatau atu no tele nei le laval soa u ia na maua mai leo lato tupe. Tau atu sua uio pensini mo ta avale afi, tiso mo ta avale afi, ma masini la popoa, ma loli, tau atu ia pensini o valele. Ale la ua tau fia nei le tono lusia, ona toi tau atu sua o valele. Aua. Aua toi tau ina atu, a matau na se fia la tau pensini ma sua u.
Ia o no swinga o le tau ni temi. O lo fatale no pele mta upule vao Iran ma Amerika. Tala la tamai, ia pe o le news no matamata ia na po, te lona mai moa. Ia o tau na o atu staimi o le so. Ia o ilo le tonu pe o saini e tu e lua. Ia le whiangainga, ia e maali le wha uma le taua ma toi fo tu langa masani. E ia inga mamawhala na ave Amerika ia Iran e mafua i o na tuwaina saini Iran. Le mele o le tau whio na fausiena na tau mea tau wha niukilia. Ia ele talia Iran. Ia pio le mafuanga na le wha tuwaia ia tarusia. Tala leo le alava le Strait of Hormuz. Ia le tele na poloka i wa aswa ufa whaingofia na whiawa ia ina. Toi fo i mai nei ia tātou ni usila. O le Radio New Zealand o la tau whaalia. O le vanga nei o le Commerce Commission. O la tau whaila ia se tangi. E whaasanga le kompani le whaatawina le suau. Pamu voi al PP. E tau te atu utu e tātou tā vale. Ia e mafua mai o na o le umai tawina le Commerce Commission. Ia le se o na le tau o suau na whaatawina. Ia mo le atunu. Le o nanga le Commerce Commission na whaamata tala na wha mei o se suenga. Ia na whaia i le o nanga le PP a pe wila le tau sanga le nei. Ia ono le tele o whaitionga mai tanga talau tele customers. Ia ono le tonu o le whainga o lato whataunga o lato bensini masua ui tangata mesi o tiso. Ia e mena maa nei ia nei atunu utau te iai ia tu la fono rima te tai nai a tele ale whaitio o tangata mal whasia. Ia o le telefona le avanoa o na whainsusu enga ni au nanga whapenei. E le poti le ali poti ai le tausanga lente nei le tupu tele o ila tau whaia onga i whafo le o mai whaia a onga i whafo ma maua la tau tike rima wha ilonga i le poto whaia onga ma le tua ia le to mai o le tangata pe la ni usila e ma whaia na i le to mai o le tangata e le iso na tu spasi wa whaia onga o pasi mai ai ia e whaingatana mauso na wano whaia onga o le la maua o le amata na le titi no mela o whaia onga pe tele o le ngunu mela o whaia onga e fia mau e ni usila. Le la lipotia i le matanga luenga le Ministry of Education whaali ai. O le tele o whaia onga i na ngā lulua i whafo, na onga i whafo, maua la tau tikiri, ma ngā lulua i le o mai nei. E pea ma le iwa awhi fitu se lau fitu lua i la tau no mai ngā lulua i tono ni usila. Ia a o whaia onga i na onga ni usila ma ngā lulua i ono sifuru wafe lua se lau sifuru wha. Ma o le whainu mera na, o lo o tupu pea i le teiminei. Tanu ai o le te leo le mana onga o le vaenga o whaia onga e o ina tātou whaenau. O ngā luenga whaia onga e leo se ngā luenga e whaingofie. E ni whina ngalo o le metasio ministau te le lopo le ministau a onga te o sea ue na whaalia e ina i tangata i ele tō mai whaapito me tau trades. E a lau wha o ngā i se ua unanga lau te whaia onga e maunalo i fōlana la tō tongi nei lo tongi o whaia onga. Tō titi as furu wafe pe le vāo le lima afe, le fitu afe e se o la tō tongi. E mana onga le ministau le ia tu upe o la tō tongi ia tutusa ma tō tongi o tangata ua maua le whailonga whaia onga. Le ua qualified po le wanga wa ai whaia onga ni usila. Ia o le lai mai tau ina le temine o lo o tupu pe i lunga le numela. O tele i lola i a tātou whanau ia i lea onga. O le asa la tō mai tau pe whapeo le whaia onga le nā onga i whafo. Mauelon tō mai tu sana mauna o tike rimalo na tu spasi whaia onga i whafo. Whaia onga le i whafo mo le fia tau sanga saulo whaia onga i nei. O le asa nā onga i whaia onga i mala nā onga i whaia onga i nā onga i New Zealand ma whaia onga i New Zealand. Ia o le pasene na matua tele o whaia onga mai whafo i nā onga i whafo mai nei. Ia o leu te iloa e maulunga fo i tūlanga le au whaia onga i Sāmoa lea onga i le mata i le papa i ngala ngala. Ia o tō mai nei New Zealand pe a tō laki mai le sei. Ia o mai loa lea tō e wawa ai le mata ngaluenga wa onga po ali se wa e ngai tō e ia usia i oe ma mawhaia i ona wha onga alu tike ri mai Sāmoa i te whaia onga lea tunu. O lo o mana o mia ni whaia onga lea tunu. Ia pe e sao mai le sei. Ia saulo i nei aua no fuai. Ia ia aua la fisosani il mutanga luenga wa onga. Ia e toi halu i le universite. Ia le ngata i le student loans e whaina onga ia e tongi mulimuriane. Aua nei mai maua le tike ri na sau maoe ma le poto whawhaia onga e mo mia i nei lea tunu. Mano, ia, tātou urutala nā o tātou
ngana Sāmoa nei tausanga ia mo ni sele isilifia ia ole autu nei tausanga ua whaingoina a fua mai maunga te tele manuia ole nu fie whasoa iai vili mai le o whātolu walu lima le o whātasi ia pe le ala ufa winga ina ole le autu ole nei tausanga ia pe afia tusi foi sau solo tala leina so staimi lava mwhaina e vili mai iai o whātolu walu lima le o whātasi whaina o wha mawina lau solo whainto e tātu si taimi le o tāpena ina le tātu ofisa nai prices po nai whailonga mo o tau tātu sao nai lango ai e le tātu ngana Sāmoa nei tau sanga o te manatu o le so i whai ngā ai e whai a onga mata maiti ia ma ofisa ese o le malo ia ma company e tau alunga i le vai aso le ngana Sāmoa e peo na masani ai o te manatua i tau sanga sa a wai fo i whai ngā umu sa whai a isi a onga. Ia e peta iane. Ia ole tūna o me tauina. Ia na umatali eli sua mātua Sāmoa ia ma whai a onga. Ia a i tamaiti. Te le lope o le wha moe sa oa nai e le a i tamaiti. Ia ole mena na iai. Tasila nei o vaenga na mai tauina le tausanga lea na mawai atu nei. Pole vea tausanga i ona tua. E o le whainga le umu stasi o aonga i le ngana Sāmoa, le lai mai moa mai le lato umu lea, sa so soni le mafutanga mātua Sāmoa.
Let's down inside this my addiction. Just rain out is my invention. Hey, you from Polynua, a shit dimension. Hey, you from P-Town, a left dimension. Come on and do it, because I'll be on the track. I wanna mash it, P-Town, mash it like that. Come on and run it to the way from the back. I wanna run it to the way from the back. God bless you, baby, I can see it on your face. I'm still amused that you would even look this way. So I'ma sing until the sunrise for the day. 'Cause baby, you got me and hello, Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo kufatu, malo umama, chaluale tu inanau. Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo kufatu, malo umama, chaluale tu inanau. Fleas on the track. Hey, baby girl, what it do with your boy Flea Runner? Body so fine, you'll be hot like the summer. Come my way, baby, let's roll. It's your boy Flea with the Usawayno. P-Town in the house, yeah, we get it like that. LB, lower her, yeah, we on this track. One for the Usos, two for the Tainers. DJ Flea, Wayno, too famous. I love the way your body move, baby, just come my way. I see the way you look at me now, girl, you make me say. Girl, you make me say. Girl, you make me say. Girl, you got me going crazy. Oh, Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo kufatu, malo umama, chaluale tu inanau. Oh, Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo kufatu, malo umama, chaluale tu inanau. What's it? My protection for you is my priority. Never in my life have I given no mistake. But now you're dancing, let me see you drop it low. Collaboration, I'll be records weighing. No, come on then. Your beauty, baby, I adore. I ain't getting none of that anymore. So keep searching me. You can explore stronger things. I enter come the door. So let me in forevermore. You're so gentle, back up carnivore. I will cherish you like 24/7. Oh, Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo kufatu, malo umama, chaluale tu inanau. Oh, Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo kufatu, malo umama, chaluale tu inanau. Oh, Sia, Ole, Malu, Maletau, Angafau. Watu yalo La dizanga me sunga ya Wayno ya ma le fafifianga le tai auto e 5 minuti ona tane o le tuna iva ta pena mai ta tu telefo o le si tala e fia famatala tu ma fa so to i fo tato por kalame o le totongi maulano e Australia i le termine le la tala no atu lai tala ni usila le la ufanga ina tu tala no atu e o le tongi maulalo full time tangata le full time i Australia e ono sifuru tolu wafe ia tongi maulalo minimum wage ia o le lau whaaria mele maro Australia au neni usila i te vai le 5 sifuru wafe i le tausanga Australia tongi maulalo na ono tolu wafe le tausanga le usila 5 sifuru wafe mana tua le utal noa tu itala ni usila o yu lai tausanga nei le la si i le 5 tesi ma le iwa fitu pasene si itanga o le tongi maulalo Australia le la o atu le tolu se fulu lua ta la lua sene tolu sifuru lua tala ma le lua sene le usila le itula le tongi na le minimum wage po le tongi maulalo a tata waila le tongi maulalo le usila le termine o le lua tolu iwa 5 lua tolu tala iwa 5 sene ia o le living wage po le tongi e tala fea ngai ma le tau o le soifuanga le termine i le usila o le lua sifuru iwa tala iwa sifuru sene lua iwa tala iwa sifuru sene
E le tai ia ona so i le totongi le minimum wage in Australia. Le living wage o le tongi le tala fia ngai ma le tau soifuanga, tau ma le tau soifuanga, o le minimum wage o le tongi maulano le a mata i to tongi o tangata matua na alu le ngai lunga. Wela te leo le se senga, tolu sfuru lua ta alama le lua sene e le minimum wage o Australia le la mata i a iulai le tausanga nei. Au ni usile o langa living wage o lo iai le lua sfuru iwa ta la iwa sfuru sene. Ya, tulanga nara i o to Australia, ya mo tātou ni usila e ai whaia e ol tonu ne o mai tau wina to te o nei tātangata o malanga i Australia ya masa ili manue iai ya ma watu ma mautulanga i fo i o Australia i whamne i nel whanau i a onga ma ya whaia e ol tonu po le an me tonu whai ya o le nei fo i vai tau ya a maulunga fo i tongi ya o maulunga toi ma tax o watu i lunga ma le tau le soi fuanga o le tele o teimi a tala no le au matua ma yo aso ia e taifia si speni ia le tau o le falao me va pena ia ona liliu mai lea i le taimi lene ia pe fia le tau a ia o le tūlanga nei o le alu e lunga tongi si iwo i lunga ma tax si ia tu talo si ia le si ia i lunga tax e tu mau pea ia si ia tu i lunga ma le tau o le soifuanga ia le whata te inga ia o isi ngā luenga va pe si i lunga tongi maulalo ia na manatu leo ngā luenga nei e le ngā whatia e la tau suinga. A le vaea tangata. E anu lua on tapuni e leo ngā nuenga. E au te lo Australia o le leila walon ta maa inga pe afua mai ni usila. I le tūlanga o lo o iai. Ia, taminei ni usila o lo o a whaina lama le te leo ngā nuenga e vaea. E le te leo ngā nuenga. Ia o le tau soifuanga o lo anga ia tua ngā masina. Ya e ye ni si o fa maunga mai tau wina ia o nanga fo ia la tu te o fo fu atu ia so so di tangata ia fa solo ina tapuni ia o nanga ia ona wa le mau le sapalai fo ile o me o loa ia fa lao fo fa to anga e fa tai alo talo to ile Salvation Army lista mia tala tu te jalu fale ia la tu mo tangata ina Salvation Army paka ita vale ila po lua lo tal no tuai ia o si mai ala tau tanga pepa o whalaoa o meo fuala au tau mawhamata o fuala au aina o meo apa mea ai ia la tuwha mai le Salvation Army mo le community po tanga talau tele ia so soani mo la tau le nei taimi ia ono le tūlanga o le tau le soifuanga malo lama lon sai ia le la tatou se atu loa ia o le tasi na o ngā sesenga o la tau te mai moa mai atana o le ngā sesenga na o le umu na whaia mātua Sāmoa stasio a onga tūranga rua nei poli rua ele ma maua tu malitato ofisa a onga nei i nei tausanga umawai poli rua e tausanga taruai e a sa wha mata i tamaiti le whaingo le umu Sāmoa ia umalo leo ia na pena leo le pu atu lou lava ia e mai tamaiti e tofo ia o lo tamaiti whailoto tautalanga whailato assembly ia matu ualo e o lo matu mwhai a onga tali lato usua i le asolea. E te menei leo tala iwa, tātou tala fau o le reitai au, e a matala mai Sāmoa e le una usi mai loa le whafonga. Fifia lava toi whātala whātolo tātou tunu le whaai ungole nei fo iwa yaso, alo mai se whaupopongo tala fau mai Sāmoa, se bai el whafonga. Ina wa maia ia wha moe moe nga uma sa whianga iei ma le malo ta penanga o le whailunga ino le atoanga le ono sa whamal whātau sanga o le malo tuto tasi o Sāmoa na tā loa e lana whionga te tai o le atu noo sui uma o mtanga ruenga le malo sa ngā rurue e le tā penanga i so se vaianga SS ma whātasi nei le whiawhia na nafi e le portofono le tāte i songi ma toi mamori atu iei lana whaaftai mo i lato uma i mtanga ruenga SS le malo sa tofu sau ili whamwe moe. Ia, o te manatu o se lau le leile nei. Ia e wha o atuai le leo le tātou malo mo tātou umo e sa ngā lue. O le atu le nganga whaaftai, me le nganga wha malo i whai varu whirima. Me se tātou uma lava o e sa ngā lue i le nei ono aso, fitu aso, wha solo e ngā luenga. Sa tātou soa lau puli. Ia matatu whasoa ia i ale le tāpenanga o me uma. E o ina le i maea ia nisi foi o fufanga ia tātou malo mai whafo.
Ia ele tele tununga o le ngaluenga tala me whaasolo se i o lava ina. Ma e ale leitu langa o le ngaluenga sa tātou tāpena ina. Umoli atu le nganga whaafitai i teifono umalava ma soa komiti o matafa ioi teitasi. E lava sa tu manino ma tu matamanga le tangata malana. E mai se fo inga luenga whaatino mai lava i so se vaenga ese. Sfuru mo tupu o matafa ioi. Ato foi o to fionga i minista o teifono i am sui teifono. Mga luenga malava sa auto fenga iai. Puipuinga, leoleonga, saunga lemu, tau mafutanga, te penanga malai, whalolonga, whafonga ina, ia e o lawa i whaafifianga ma me ese matalonga. Ia e le to e whaiatua se tala ua tātou iloa le anganga papai mai o le atua i mea uma sa tātou whenga i mtātou. O le anganga whaafitai le nā, mai mamoli atuai le o langona whaataitai o le malo, pa ia mawalunga o to uma tātou o whenga luenga, tupu mai, ta maari i mwhailaunga, whatu matausi. Mai ua ato whainai e le whiongan pālemia le aso se fulmal tolo le maasina le neo i uni, o le atu whaatasia e se ainga ma se pōwhia fia, e wha atoa nai upo le whaafitai, ua whongaina e le taitai o le atu no. O se tala toi tuli loa e tala vau Sāmoa to lua lo tāo fia nei Vietnam, e le whaavlawe na maliu wale taitai o le kengi le Coconut Cartel, na whai loa le tamaa Steve Tofa i leo tu stala, wa mai o na whailoa i atu le taitai o le atu no, e tālo sanga ina pe iai se awa noe mwhai ai, e viso te inga whaamao malo o na awina mai ilo na atali i Sāmoa, e tāo fia matuli eilo na whaasalanga, na whaai loa le tamaa wa mai on tali atu le malo e tāti atu le mta opu, sa ia whia ni se ngā yoinga se awala tāla whia ngai, pe i tae o mai le soho, e le toi mou mai lava se whaamtalanga e whaatatau iai la ua uma, e ngata mai i le amatanga le temi na tupo i le whaalawe lave. Ai le lava mta opu, wa tāo whia i nei iai ngoa e to iwa wa whaia i eisu e suenga, ma o tui nātu fwoi lātou te ngā tupe i whal tupe tūtu tonu o Sāmoa, e loka i nai a lātou te ngā tupe le mwhai o na toi whaanga ioi, sa ia mahe asu e suenga, i lo lātou so tanga iai la ui e to lua. O i lātou o lo tāo fia, e to tasile au se tālia, e to lua lo i Amerika, to tolu e New Zealand, ma le isi to tolu e Sāmoa nei. E ono whaatino i se teimi leo toi mamao, se polo inga mo whaavelawe tup whafose i lea tunu. Ono le tūlanga ma ale o le ao i lea tunu o no swau, e le tūlanga wa whaititia mo le tolu se furuaso, le swau o lo teu whaanganga lo tātou malo. O tāpenanga i al komiti o whaavelawe whafose i wa tāpena iai, pe a whai e tūlai mai le tūlanga o le ale ai lo se swau i le pensini malekiso, whapea fo i le karsini. O whainga maasani e whailungai nai lanu e tolu, o la sanga po si tepu fo ia e la sia le atunu o whailuilo, e loa i le tūlanga wo iai, po le lei, feololo, pe o atu fo i le tūlanga wa avea, ma whaavelawe matu ia. Pe on se le fio le maasina le neina toi si itia i le tau o le pensini, le o atu e le tau o le kiso e le lima tala se fursene le lita, a la tatu i le tau o le lita o le pensini, i le whata la. O le vaenga lua ia po le amper level ia le tūlanga lanu moli lea ia ua tilo ai fo i le tātou komiti whaafoi ia po le tūlanga lea le precautionary. Ia masa iai fo i ia se whaatantanoanga le tātou komiti e ui ina whaapeo na whaamautuina le sapalai ia o le swau u le taimi nei ia ena tilo lava le tātou komiti i ana fuafuanga whaatati ia e tāpena pena ai. Ma nofo saun yuni ai se o tātou atunu i se tūlanga i ono tūlai mai ai ia le tūlanga maa le ale o swau ulo mawapea. Le ofisa silio puno ofa le nā tūro ma le seo manga le ala i salanoa Francis Rupena. O tala fohuia manuia tele le whai ungo neva yaso Sāmoa whasoi foia. Talo falava o le whaapoponga o talafou mai le si ufofonga le lau mua mo le nei tae ao.
O loo tā ua e kamupani te tele, lātou te umia saofanga o le KiwiSaver, e whaapea e tusama le afa le numero tangata ele o atoa lātou contributions. Po o la lātou tupe lea e tipi le KiwiSaver, e mawai le whaamanuianga whaupopo mai le mālo i le nei tausanga. E tutongi atu le mālo le tusama le lua se lau ono sfuru tāla i te unga tupe a tangata, na mawhaiona tuina atulo lātou sao e awhe ma le whasfuru lua tāla. I le KiwiSaver a o le ia o le whai ungo Juni. Maso o se tangata whaingaluenga tu mau e i le tutongi mau lalo, e te tauona mawhaiona au sia lea saonga i le default rate. Peita aina tā ua le Westpac e whaapea, e 5% tangata e anga wa le whamanuianga mai le mālo, lātou tele i au sia lea vaenga i le taimi nei. Ua si itia mai le 5% na le i au sia i le tausanga wa tuanai, ma le 5% i le luafe luafā. O le tausanga mua le nei wanga wa ai tala vauta i 10 ma le 15 tausanga, mo lea fesoasoani tupe le mālo. Na saunoa le pulesili o le PTNZ, Andrew Twiddle, o le kamupani e whaangai o ia le polkalame a le KiwiSaver mo le Westpac. E mawhai lava o na whaia e le tangata se tutongi whaaupopo, a o le i uma le masina, ina ia mawai le fesoasoani whaaupopo po o le pōnesi. E o atu le whai unga o me wasilia ma le 5% suianga waa a le ANZ Investments KiwiSaver ua lava a lātou saonga e mawhai aiona maua le whaopoponga mai le mālo. E te lese vaenga e te tauona toi whaanelea mō au nanga a le soifua maloloina mō tangata e iaimana o ngā tū mau pei ona maua i li boti. O le li boti na whaalawi loa i le komisina o le Health and Disability na whaaliaini whaseana wha o atu ilona o ofisa i le vao le luawhelua tolu ma le luawhelua 5. Na saunoa le sui komisina i a Rose Wall o lo o manino i li boti le te leo se ngā luenga whaalelea e mo o mia o na whai ina ia whaingofi ai o na maua e tangata e iaimana o ngā tū mau le fesosoani e tusama le awhe valu se lau whaaseana wha o atu i le piriota e tolu tausanga. Na saunoa Wall o nisi o whaaseama whaafitauli e au fia i le lea mana ia o le tausinga o le tangata e iaimana o ngā tū mau. No foanga po au nanga i le tala whea ngai mana onga o le tangata. Le o tala whea ngai au wala e tau fiofi i tangata e au fia i vaila au. Whaapea le whaaloa lungia o nganu ese e le ngata mō tangata whaikaha Māori ma tangata longonoa. Na whautuaina e wō le soifua malolo ina New Zealand ma le Disability Support Services ina ia ngā lulu e whaatasi e tau fofo lea whaafita auli. Na tuuina i lalo i le pōna pō le upenga ta whailangi a le Heart Foundation le e whaiaia lātou sa ili ngā tupe. Ina ua whaalawelaweina e whaalawi loa po o ads, whaatatau i masini poka, maata matanga. Na whaailoa le sui o le cyber security, o se isi whainga lea ua ui mai ai le au tau whaasise, e su e awanoa ai e tau mawhai e whaiani o sa whainga i masini. E tō te le tangata New Zealand na toe lava ama molu pe tuina atu whaamaumaunga patino i le vaenga awa saina, pe ona saunoa le whaaulunga a le Security Intelligence Service a New Zealand. Ua lapata ia e le SIS a New Zealand mapaanga a le Five Eyes, tangata New Zealand ina ia mataala. Ona e whaapea o loo whaonga e vaenga awa saina, upenga ta whailangi e peo le Lincoln, e sa ili ai tangata e ono mawhaio na maua mai ai ni whaamatalanga e whaatatau i le mālo. Ai mai se lava i lātou o loo umia pe mita whaapitoa, mō mata uputau i le puipuinga o le atunuu. Na maua o loo whaonga e saina ni mea whainganuenga ma meto tia malolosi, e sa ili ai tangata i lunga o le initaneti, e ala i le whaalawiloa ina o ngā luenga pepelo, mō ni tangata e mawhaio na ngā lulue i mata upu whaavao malo ma le puipuinga. Ma a whaapea ai manuia a lātou talosanga e tauanaua i lātou ia, ina ia tuuina atu ni whaamatalanga e winga i le mālo. O loo vautua ina tangata ina ia tautua nā, awana iso ona tuulafua ia whaamatalanga ini tangata e vili atu, e ofo atu ni ngā luenga, ma ia whaia lau suenga i se ofa, e ofo ina atu i lungo se telefoni. Na saunoa le whaatonu sili o le SIS Andrew Hampton. E whaapea e aini mata upu i New Zealand ini nai tausanga o tua nai, le ana a fia i nisi tangata, e au noa malo lātou i loa o ni feso o tainga, ma le vaenga o whaamatalanga whaalilo a le militeli, le People's Republic of China.
O le asoe malanga atua i le palemia tuisi nave maulu i motootua Christopher Luxon i Ausitalia, mo le la fonotanga faa le tausanga ma le palemia o Ausitalia ia Anthony Apenese. Na saunoa Luxon, o le atala noa i mata upu e faa le leia i tamau ainga o atunu ue lua. O le amaua fo i le avanoa i feilo ai Luxon ia David Crisafulli o le Queensland Premier, ma le komiti mo le Olimpika Brisbane lua fetolu lua le e tani malo ai Queenselani. A o sauni ai Queenselani tani malo mo le Olimpika Brisbane ma le Paralympics. E manatu Luxon, e tāua tele le whaatala noa o ia mata upu o na e iloa e mawhaio na maua le avanoa o pisinisi New Zealand i lea wha moe moe. Ua si itia ele fale tupe ale ANC ra la tautului mono no ngā tupe o fale. Ua si itia le fua whaatatau mai le se fulu i le lua se fulu points po o maka. Pei ona lipotia ele leiti o New Zealand. E se fulu maka ua si itia ele na fua whaatatau o tului mo le tausanga e tasi. I le whaate si malifitu iwa pasene. Ai o lana fua whaatatau whaapitoa mo le ono masina. Ua si itia i le lua se fulu maka. I le whaate si maleono iwa sene, e tusa male valus fulu tolu pa sene ono no ngā tupe mō fale i le ANZ, o lo o au fia i rates e la loi fo le tai 5%, o se suinga tele mai le whai unga le lua whelua whaa, ina UITT fo male se fulu pa sene no ngā tupe, sa i la loi fo o le tai 5% tu lui. O lo o whaiani whaafina ngai le vāo tu stala whaapolokiki, ma le fofonga whetalai a Jerry Brownlee, ona o sana fuafuanga e na te whaasaina le tu mawai le au tu stala mai le staff i le palemene. I le mai a aiona ia la ngāo ni popolenga e winga inisio a lato li poti i le masina taluai. O le tala lea na mafua aiona le fia le fonga whetalai e whaatatau lea i le minister o ati na e maanga wheso o tai i a Louise Upston. I lana talosanga mo se wheso soa ni a whetala molo na whale no fo maututongi i Wellington lea e angava ai. I se vaenga o le li poti a le staff. Na pu'e na ai se ata o Upston i totono se potu i le palemene ma whaongai na i le ata i le lato talafou. Na tau mawhaile tu stala e whaia se whaatala noanga ma Upston a o ia i le whale kofe a le Copperfields Cafe i le palemene peitai na te e nai Upston. O tu la fono mo le au whaasala lau i totono o le palemene e whaatonu i nai no fuanga e mawhai pe e le mawhai ai o na pu'e na ata o whai pule. Pe whaatala noa nisi o sui o le palemene. Ino fuanga i e luana pu'e na ai e le tustala le staff le ata o le minister e whaatanga o na whaonga e ta pu'e ai e le au whaasala lau ata. I se whaatala noanga Brownlee ma le leiti o New Zealand na ia ta uai. Ua soli e le staff tu la fono whaatustala i tutono o le palemene na ia sau noa foi. O lo o mawhau e whaasa le staff mai le palemene mo se taimi le tu mau ai le i whaamao nia lea whaai unga. Ua whesilingia le staff mo se whaamatalanga. E to ofani whai pule o le palemene na asiasi i Taiwan i le masina taluai. Ua whaasaina nei o naulu whale atu i Saina, Hong Kong, Macau, mo le umi e tasi le tausanga, o Maureen Poole o le National, Duncan Webb o le Labour, Laura McClure o le ACT, whaapeai ma David Wilson o le New Zealand First, o le masina o mena malangai i Saina, o se vaenga o fuafuanga whai whaatasi a vaenga wha upu whai a le palemene, ma le fuafuanga i whaalelea i so o tanga i le vāo New Zealand ma Taiwan. E amana ia whaapitoa i New Zealand le One China Policy a Saina, lea e au fia i le aveo Taiwan o se territorio Saina peitai e le whaapea e talia ai i New Zealand lea tūlanga. E tuto atasi lava Taiwan ma na whainga malo ma e ese fo i lava ia mai a Saina. Na whaalia le ofisa o ame pasa a Saina a whai e whaato ese whai pule ia na o fia i lea mata upu. E ono toi whaalea o ngā ina lea tapu. Na saunoa se tasi o whai pule na a fia o se whainga maasani lava lea ua leva mō sui o le palemene e malanga i Taiwan, mai whaate ia fo'i i lātou i le neinga i o i ngā Saina. O le asui e le mālo le tu la fono e whaamauti no ai, na o sui whiriwhilia o pūle ngā nuu, e mawhai ona pālota mō komiti a pūle ngā nuu, o le ātao fia i pūle ngā nuu, mai le whiriwhilinga o ni sui o iwi, e avea o ni sui e mawhai ona pālota i totonu o ia sauwha inga.
Na whaasilasila ele minista o whainga malo la iti ma pūlenga whaaloto I whale Simon Watts e tali sao lava sui o pūlenga anu I tangata pālota mo a la tau whai unga e whaia ai ole iai o tangata e le I whirifilia I pālota I totonu o komiti ua tau whaatau waaina ma whaawaiwai ai whainga whai unga whai titi ai le maalosi ma le sao o whai pule ua whirifilia e tangata pālota o lea wholasanga na whai e Watts I le asolua mana ia ta ua I le toi teu I le malo o le tula fono o whainga malo la iti lua fe malelua ina iana o sui na whirifilia mai whainga pālota e mawhaiona pālota I fonotanga a komiti a pūlenga nuu. Ua tau fia leo se tau lea o loo tu ua ia I lona tau mawhai au mai whaananale ai sau le methamphetamine I tutono New Zealand a o loka ina I tutono to ese. E tusa ma le fitu se lau kiru kalama le mamafa o le methamphetamine na tau pule lea li ie au mai whaasoli tu la fono I tutono le atunuu. Na whaailomo moe leo na o la tau pueina tangata e to a lua se fulu ina ua lata I le tau sanga talu o na whaia suenga mai to a whaisi tangata ua mo lia I le ala mata upu. O se tasio I lātou e se fululua molianga e au fia I le tau pule e au mai whaananale aisa I le atunuu. Mafuafua e na te sapalai na atu le cocaine. O le isi tau lea o loo molia e lona whaongaina whaananao se telefoni I tutono le to ese e au mai whaananai aisa e tusa maletasi kiro kalama lona mamafa. E lua se fululima isi suenga na whaia e leo I au kilani Waikato ma Bay of Plenty e au fia I maleto ese I Mount Eden. I taalonga o le afiafia na nei I le 5 minute te ai le fitu e whetau I ai le awa le Hurricanes ma le Brumbies a wā le kora whaino mo le Lakapi Super Pasifika e whaia lea I le malai Wellingtone. O lo ovalo ia le ofiso wa ai tau ti munga I Wellingtone le afiafia na nei I le taimi o le taalonga. Ma e tusape malolo le Hurricanes I le Brumbies I le la taalonga e maua lavalo na wanoa a wā le semi-final. O le isi kora whaino o le ata a alo ai le Crusaders ma le Blues I le whātoru lima I le afiafia tae ao, whaia lea I le One New Zealand Stadium I Kalai Estete. O le sifi ma le Reds e whetau I sa ili le manumalo mo le isi kora whaino, ma e whaia la taalonga I Waikato I le 5 minute te ai le fitu I le afiafi o le aso to nai. Tala fōia mai le si ufofonga le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Salud mana ielele ua matuai no choe asiasi mai ai awa fai si umi o tacho vala whatever for it to sanga ba fatai tele ile nei lao whaava no aina I lata whailo a inga malangona ai o le mawhana e sa o lava e whaava vau dawa a inga bea tato mafuta whaatasi via I le tama o I le Sura elo mani esu elo na fa malama mato e baba ilo na fa sino manga e mana tua pula ale mana tua fa ale o na ole ngana lo na ta inga ya so ole fa mafutanga ia whaau
fatasi lo uva ole aliliu ai ua o iloa ua ola ipuniu ua tala eslo pepe i foa foanga ala sili sili ese o lupa salva ese ese a ua fui fui fatasi langona na ole nei pese wa ato tupe pala fa afetai ai leli le tato mafutanga e fola ulo meisa masisi ane lona la oh yeah leisa ra elomani e susu elona fa amalama mato e vava ilona fa asino manga e mana tua pule ale mana tua fa ala oh na ole ngana lo na ta ina ya so ole fa le mafutanga ia fa mafusia itacho ile fela fandi ala matalena itacho tutu fatasi to my shehua ia tacho la fanwa le ala fa e fusia o ita uwa la e le pale ali oyava e tu mawai le yola usia ita toma ile arafa le isra elomani esu elona fa amalama mato e vava ilona fa asino manga e mana tua pule ale mana tua fa ala oh na ole ngana lo na ta inga ya so ole fa le mafutanga ia fa mafusia itacho ile fela fani ala matalena itacho tutu fatasi E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau ona lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tutongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fō mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Nisi o nanga taua e tauna sirfia le tunu o meselewa ia tulanga le tui pui pui e mesi ia pio kanesa ia ma fasalong fapito mo le tupa tirama tamai tai. E le telefonu na vatune ana i tātou tala whatauru kiwi seiva mana tua le wasui e le mano o le wene ua kuata o lau saofanga i lau kiwi seiva le la mai e le mano.
ole mana yo le fa mana to le fa ungo uni tau sanga umalava a mai e tsapuni ai lau sau fanga lea ona e anga va lea o le tupe tau na tu tono lau sau fanga e afe mal fa lua tala afa pe te o fanga luenga la fa lau se le ni mawise me e fana tango tu la wafe fast food lua tala pe afe fast food to tala ila account le o kiwi saver e ya uni o tau sanga uma e ona mawale o family mal malo e lua se la wonos fulu tala lima susene o le tūlanga sai ai. Ia sa maua le afa o le afe whālua. Tu sa maua le lima se lau, lima sumo tuptala. E leu tūla i mai le whainga malo leo la tu suia leo a mata teimil nei. Ia, afa pēr la o le te whainga luenga. E whaina tipi le luas futasi tāla mai leu tutongi i vai aso umma. E fisili le unanga le te whainga luenga i pe fia lau tupe le tipi mai leu tongi alu kiwi seiva. Afa pēs furuiva tāla pe luas furu i ele o atoa la ma nei e lufu tasi ta la i vai aso limas furu lua vai aso ia ma e siaki le vanga le whai tongi le tō whainga luenga i e mautino ma whate teinga la afa pe afe fasi furu lua ta la lau tupele te ulau account e le tai maua se interest po se tupe tulu i o le lua se lau onos furu ta la i le tausanga e le tai e a o kiwi seiva i o le maua lunga nai o iei e tulu i me il malo e ui le sa lima se lau mono tupu le upa lua se lau ono sifuru ia e siri atu nei lo le ai fai unga la masina nei e taurunga ele vaenga na e ona tulu i le mano lau tupe e alu tono lau kiwi seiva ia mo le masina o iulai ia iuni ai tausanga uma e faa muta ai lau saufanga na vai le mano po ila tau eanga vaa e ona tufala i o tailua se lau ono sifuru tala lima susene e ui al kiwi seiva ele mawhaina tala pa e mana o se ilonga e te anga vaa. E pe o le mele o le ngase o le whainto e whainga luenga wha mauni e le fo mai. E malanga e te leto e nofo e ni usila o se whale mua o le a whaatau. Ia pe o ono lima o tausanga e ono lima la tausanga le te whainga luenga wanga vaa o e tala lau kiwi seiva. Stala whate tai e stasi o ta mautu le whanau ia mfana tala lau kiwi seiva te malanga i te tawhao, whai me te mana o iai. Ia pewa pele wono lima utausanga ala e maa losi la te whainga luenga lau mautūru whanau. Ia se mea la ave futa miti lau tupe tawhao ia o ma whai e me te mana o iai. Ala whatu ia vaonga tasi maringi whapea sunga April Masua manuia le whamla tuina le tātou ngana Sāmoa whapea ia ngaluafi. Lau pepe ia maa lo lava tangoa irani. Lo te datu por kala mele tai au malo mata tua ia tatou solo na stemio la o dia mau la vale no fai mele solo tatou tu le na ngana sa mo ni tu sanga e a fua mai maunga te tele manui o le no ia na fi fudia ile o lo fina ngalo i tono no solo na lau mai lea pe la fo mai info@samocapitalradio.co.nz tatou fa longo ia ia fa msino mai le tuno ia pole ale tu langa i lo solo ia o le la afariva tautua le si ufonga le mua la tatou atu le pesel nei le uta pena mai le isi por kala mea tatou ia mele tamaitai o Marcelina Masoe o le aitau malele luas vurui mai no teu te nei le iwa tautua le si ufonga le mua
Whawhianga mai tamatai Marcelina Masoe pese la itau malele tātou lea e nonofo ia tunu ese matautua atu I Sāmoa ina ia inga ia mano la whare tautua whatala whatu le. Whare tu ia epi merna lo whatele atu I manuia tele le tae au manuia whia mga luenga lo whenga iai. Ia olo I whafonga mai tātou tautua. Na minute lava ni whafonga le porkala me o tala la urunga nei vai aso. Ia, me te wina lava le to tele tala whea vea I le tūlanga le tātou sisi ngā fua I whemori maua I tangata I vaenga ese na malia I le lātou mai tau I mawaenga. Au le me te wina o le tai o nei le na tau nu ele malanga le au malanga le a vele I Amerika Sāmoa. Ia le lai manatu o staimila yaso na maule fsota inga malato fasi le la I po ama I Amerika Sāmoa. Ia o le whamatala mai le winga o le lātou malanga. Ia on tātou malama mai foi lea. Ma le tua malanga I Amerika Sāmoa. Ia taunu natu whailau SIM card le tunu lea. Ina I mwhaina o lai fsota inga. Msalo le mafuanga na le ua whatua iona fsota I maia le sunga le au fsosani tātou porkalame. Ia ai o le pole o le umi le so. Ia le lik. Nā lo lava. E ele te tununga to tele nisi o le a tāpena mo le tausanga fōru tātou sisi ngā fua. Ia ona o le tūlanga nei sisi ngā fua o le tausanga le nei. Ia maruia na taupulenga le lei. Talusia ia o tu eu tau ngofie pāsese. Ia o tu fo iei wa uma le taua. Ia mtoi fo I le o langa I le soifuanga masani. Ia malo la tātou se ea tu le whawhiwhianga me le sunga ia vani atoloa. Tama ana. Toi luas furu 5 minute o na tāne o se furu.
ana sai tu sila tilo tilo fa ina lo nganga o matala umanota sa olutolo witu malo tulanga ana tula imaya o trai milele tato. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Moso oi sili sili le manongi ta utino mai no ta ofi mausali no fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu ye oba inotama tofa ina soifua nanga alipsili le sasana itu e fa o Samoana e fa atosina yo anganga te o sunga le te ine tau sala la ula fala wa avea talua yo e sunga le mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe a sia mea e tafea la upua tau no folene i tau ai so se e sili ne la lelei ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu ta la la a fio oe ai aluita tu ye ova ilotava tofa ina soifua ta la la afio oe ai aluita Ia e whaatalo whātul nei tai au ma lo lava le soifua ia tautu ma lava lo mwhaen whaafonga mai pia tautu al si fonga lau mua ia o le polkalame fol nei o tala la walunga o le vaiaso o le whaalau te lenga o ni tala fau sa o tau whaafonga i niwa ia se lenga te lea la fustulanga na iei nisi o vaenga o le tautu al si fonga lau mua tatanua tau me le fionga le li pule afmasanga te alu moresi ile nei lava polkalame nei tai au ma lo soifua lo fionga afmasanga te alu falava ma lo fo i savalina whaatalo fo i pai maulunga o le tatu o whaafonga ni tai au ia ma lo levo le soifua manuia ni tai au ma ne fo e tu le tau fio lolo mal tau tatu fai si ma fan fana ne malulu te le po me pasani le lo pole ma mafo ti munga i o tau sosani a mai sini tau ma fan fana i o mana i o leo tau pasa i mai ti munga nei tai ngal tai au ia ai fa pia i longa am fai un tatu o mai lo visa mafo ti munga il po e nei fai ngole tunu le mo toi ma fati ia tatu le laki tatu nei tatu fo i vai panoni e le pea le o fala lave ina ia por kalame na ia onga wa pe o tele o nisio o le asol ne o le o lo fa ia to por kalame o vai asol ngana Sāmoa yo ia on sa o fa ngani o soi fonga tato i la so mo i la i la so ti mo fo ia ai sa no ela fionga masanga o le fo isa ngalu tato o fa ngalu mai le tu sa onga mai ngo fa salonga mai Sāmoa le fa mantunga le ono fa tau sanga tu to tasi o tato tunu yo mane o so mai matata no ma tasi sa lem se mi afiafi po te mi ole asu ia fa tau vo inga wenga la e so ne ia le tau fainga mai ole vo live streaming o por kalame mai Sāmoa ia mane ia fa longa tu to inga lui tau vo e mo la to ni so te mi ma tulanga ia ai pe a le te lenga o te tonu no family ina le mai mo alto te lo tato tino ia tan tu ina mai longo tato penga so te inga o te leo te misa walinga nga wa mata mai ala matanga te mafo fo ine te mi fo to atu to ta se Sāmoa e wai e inisi o tato o whainga ruenga li whana nau te mina
Ta va ai vo ia ai toi manatu I tu le tūlanga le ia le aso whapitoa le ama pa inga foi tono le taulanga. A tu ese ata vo le po e mai o le taulanga le temina e tu whatasi ma le ata la nei. E matua ese alva inga a. Ese tani ngadu la ia ese ala o ele fale o le malo ma isi va inga umana ia. Ia tele o le puru sa ia te ia. Saole ia. Ia ma fale o loa ma fale sa ia vo tua ese a. E tato ata le ia le tau fai tu whatasi tato por kalame e stemi na mai moele la tunu. O ata na po le ono lua. Si o le ono tasi ono lua on tonu. Ia mane ia mo o mai lava inga na o tūranga le ele tauranga ma tele o niu ele tele ni fole le ni la wala peo na iei nei. Ia ma fale la wo iei. Ia e o le swinga na o soifuanga o isi e tau whapeo whapenai e haru rumale o langa. Ia o le swinga o le haru rumale isi teimi e toi manatu pesa mane ia mena i mumua. Pesa fide mu to fide mu ia al mele weni e o tele ai mane vol fina ngalo le malo la va ai de toi fa tu pula ia ele e le fo li langono tanga te la to e o tanga Sāmoa no la tono Sāmoa ma va ai le tu langa nei ai la u mai tau atu I tele o fo o mina mai e tu nga va ai o leva nei fo ina e paole e senga la vai pe e se ale va ai fai la papa le la ma le va ai fai le fai pa a tono o senga na o va ngana ia nai mane vo mo va ale leo a tono ile o lo ne la to mane e kolini ya la to inga ruenga ye a nga tai si sa vali peta mo ye o ya lo va ai o le exercise ana mane ia mai mo tu foi ma lo fa lo ngi al malo Sāmoa le na ia mane lo ia tu la tu malo fa tasia tu ia male tele o le au sa vali le na ia fa la po tonga ese o onga io tu fa manatu mai fo ia lano isi o onga le vali tu va ia malo tongi nga onga sa ia so la e te va ia te va pe o ko ka le to telo si mo wa o ngai na ia pe ia sa tu a no e le malo le fa tapula la ina le numero a e le fa pe wala val to los fulu mal to wa o si te fika le o mi o si a o mo to tele la va ia to ia le e lo ia o ma popo na la vi o mai muta mai ti o sa va vali wa o le a to no le te mo le sa vali es tu to tas fa me tu ingol tu to tas ia e bantua la topa tu pa fo ile ia male telefo le malo le te vai to fa pe ata te wo suile sai so ia Sāmoa le va to le o ia tu fa popo tu e la le si va ngana no va ia to pe sa timu le aso ia ala ta ia le pe o ia su ne le ro pe fa fe na fa to fa mango wa de sta mai ia le ia te le ia le ia fai ngā whaalolonga tātou no lo fai e le vai ngale na pena sami e le whalele iu te i vai musoa e nei ta miti le au le avoi e te miti a onga ino atu mo la tō la e ia te lo whan no foi la i o lai susu le mea le anu no toi palpala ia le iu tua ma tātou mea nai maseni pe ia le se mo tu le toi pole ta me so fifi ala wo le ai atonu se va inga matango fie na ia tātonu e to telefo I tangata na malanga atu o se tūlanga lele mo Sāmoa I lana tupe fo lele mo mai fafo ia fie mo company va lele o le tau le tupe company va lele ale na mo wa I to telo to Sāmoa le na malanga Sāmoa e o te loa la alwe nei fo wa tupe mo mai fafo Sāmoa ia la alwe nei fo lunga numero a monele ile to tele tangata ia na malanga atu ia ma tupe fo e vatu so ni mea I te tonu ana fai fo ina a saunga tupe nei a fio anga ia no fai lato ta lolo ia te lo fo ina so ta I mai ainga ia fa so ni mai me ia fai tato no ia ma wale tupe va pena
Ma ne pa fa se tala o tupe vo le fal tupe po fi se tupe na mo le taimi. Ia. Ai fa vo sala le tal tupe al malo ye pe fin tupe al malo na lo fin tupe to e mo wai me ya. I lo ia fu le tau mo eventi le anga i luma. Ai mane tal si ia fa wa fa pe mo wa ye mane tele va ai e o la te fa longo facility o la bo umia so malo lo si au si na te tasia tasia so le malo lo le so mo foto fo ina rueva to la malo lo ai la malo lo ai si va so ato e si le o mai a male manuia ia le e fo fanga fo isalo i si tato atu no ole fa malo ngole fo ole mele le e pe a fo i yasola pe ato e te pa to le unulu ele ia mang teknologi fa pe na fa yo le mai mo tanga ta e ni TV ele ia ni e o fo ia i fa sala la ele i ma to ele le mi fa sala la ne na tai mi ma teknologi sei ia ni pe ia le te ia o tau le malanga i o ta sia me ele le la o connection fa le lo internet ia mo le mal TV ia fa pipi e lo male atale sa mo zamo ia pe ia le te ia o le sistemi e pe si dia tu lo mata TV te mo wa va inga ese ele te mi pu ia wa o afa pe o mulinu la na ia na me ala te va ia mulinu ngai na te lo si la mo ne le ia e mana ia la ia tato ne mata ona i sanga tala la nga lulu e le na fiala va veao e fa pena ho tato fa nga luenga wana fiala le po le tolu po le lua e se ki masini awale fa sala ngo tu sa ole sa mai me se so me ama tu se le pena va ia ta se le tu va ia si teams ia a pe lo e la to mai nga ia na wa e umiliaso ia o va tu le fa me fa la lo malolo ia le ta te mo to le la lo malolo fa lo lo si fu mo le bele news le fa no lo to vai ia ta la be to e malta to fa nga lo ia o mari vo ine va ve uswe e nga rue fa ta si mata se i te mi e fa to ta i fa le e mani e tele ta vai vo ta to e o nga rue nei e ta wana e se team le le ya le malo e fa nga rue nei mo le te va e to tele an fa nga malo ia teknologi la to me fa fo ya te ta wala na to e mo ia le se le to e b o le TV1 mas ia le sa e le media le na e mata se le na tenen sa wo ta to live stream ato no mane fo utato wa nga fo utato te mi tonu an tato e fata ita ile teknologia e lua filosofu ole na tonu ale sa wo e nei ole avo i lo le tulanga le o ile mane e fo utato tam fa ye i va nga fa pe ia e pawal mele o matanom tasisa mo mia ni stato camera fo ele mana mi cameras la po vo lili am ai mani me light ia me light le mo to fianga ia e te dia tu le power au te tazisa ta to va ia technology editing ai no am you know e mai molite mi am molite te me le tinga ai no tanga te tu va ai sia te mai camera fingo fien so ai ma e ave lo tanga ma mai vo masini po ha tai e fa ngai te wala kapi le pi ti e lo ngole e se skuta vo na le na zo ei masinga ina e fa la vela ta mana ai a savali e ale si te o fita i mo le vai o le si ia me le lo le ato me le va na le ato le vai o te mata le ai pe o tu langa na ia pa wa me na e fa tai e fo il tato o fa ngai renga ia malo fo malo Sāmoa mal tam fo ngani tau sanga mane va ia tu ta tole mai fa fo tu langa wo ia e mal swinga fo ele tu no ia tau si ia wa pe le o si wa e ku le fa punga le be ko amatanga fo ia e mani pe amatai lo i to e fa le dei mama ma nga i lo luma fa nga lu meu tu na pe toi failani me fa pe le tsemul te wila wa pe le tele me fa pe sa va i te wila o te lo la e fa lo pe la sui le ngol te wila o ia ia wa o le si va nga na pe le ta va ia te sei o te lo e o ta se sai mo me fu ta lo o e te lo e fu se la to live stream se o te mina si mata no le sistemi lumna ia na atu langa ile yo por kala me mo le si sulu masina
Ia le tatou mo le masina mo le tau sanga fa tupi. Ina vai foi o le paketi ma le. O fo le ia vai nga ruenga fai mo lumla. Malo. Ia o le sa ia le fa singa le na fai fo ia le tatou hai komisina. Sāmoa mo le patipatinga lava le tuto tas. Ia o le la toa lea fa singa fai tau sanga uma. O le autua e whailoa i malo foi le ese ne le diplomat koa pe o nai te le na wha mo e le la tau wha singa le ina ia la tau patipati wha tasi fo le mat whamtunga o le tuto tasi o malo Sāmoa ia ai lai wala uri e fo i manisi o tato o tinu ia te le ala ina whatu muria fo ia wai ina fiafi le sa to tele fo ia ina i whai au ia o le sunga whai au malolo o li vatia i o ia nana whai sauninga ia whai vola i o le MC o le lato Councillor Foley e nei sa whai mafonga le fiafi ia a fo le fionga a masanga to le fo ia o ia fo inana whai lana ia whamtalanga tu sai po i mari tūlanga whapea o whamana tuinga o le aswhana o le tūtou tasi o le malo Sāmoa. E mane i tō tele anisi fo i o tangata whainga runga le malo sa whiro i atu iai, sa awai, e amanai tangata ta maamtina mātua sa i. Ia e fo lisi tupulanga na tala vau sa whawhiwhia mai le Victoria University. Ia o whainga whapea na le rua tūla e whamana tuai, whain whawhiwhia ngā alum whanau. Ia ta aperola ia. Ia o isi diplomats. O ta alofa e wai ina diplomats o tumato tufata si tua. Ia me fo ia tato e whailonga la whai o numero no foa. A tua ia tua tangata utu. Ia tata una whailonga no foa na diplomats pe o a. Tangata pito. Ta wana o wala ulia. Ia. A wala wana mai tau tele o me whai e. Ia wale pole whai diplomats wai loa e tua iloa la tu loa e tu. Ia me hoi nai mo whaiang. Ai mane la to tau whainga le fiafi e ma. O fwoi nei vai inu ia me ai fwoi hai e pasi mai e wha finger food e wawe e le fiafi. Malo, ia o manai. Lesi wainga le fia no e o kala fwoi tato le whai whasa wali le fingo o pokalame le tawanga e whai ele fai longa mo itlato fai mai mo solo mo fai longa ino le ngan Sāmoa famna tino le ta volta to ngan Sāmoa ia o le o telte no fo me tu fo e pe ona ele vai aso nei o le fa nga solo pe ai o le la se yo le vai aso fo te lo la to ta tu ni so solo le ia mai fo fina nga lo e pasi mai tato fa fonga po le ale tūlanga i tauna i lau whaafonga ia na whai fo le ma le komiti le tato o whainga ruenga. Whai e se la tōu a whiwhiringa po ai ona le solo la numero tasi, numero lua, numero tonu. E whailonga e lima whailonga ia e mau le a mo fo sta lima sfuta la whailonga na mana ia so soni le petrol pol sini sa o le paketi o le ia Moses whailonga na port fo i se jo o toa i la so ai o tūlanga na ia na watulola i o whailonga tongi la so whareiro mumo ia nei loa le po i manu i tamu whainga le iai nei ia wape le i o mai lau solo ia wawa e o le lete toia wano le aso nei taua na ne le walu le po le avo i le whasalonga tātou lunga le tasi ono tesi ma le tasi ia o le mea lofana le Wellington Access Radio le oa whamatu mai si tūlai e mai fua e soswani e tātou polkalame nei mai aso. Ia o whitau ia ma le whailonga whamnatu ina o le a fo tōtō tasi o Sāmoa. Ia nā le mwhaina a mata tātou le ono tai au. Ono tai au ma le asonga fua tau le aso. Ia o le aso wharili nei. Ia o le tau nā nei le walu le pō. Ia le alaua tala noa fo le tātou whairi ma nei fo i o mai ria. Ia soa mwafu soa ngai e whais tātou sa ole. Famna tuingon ngan ia tata sato pese pol lima le fiafi. O le lima la le. Lima le fiafi. Te tata wa levan malo lo lau mo sounda. Lo wa to tele fo isi va ngau fai fo la tfa ilia le o a tato malo lo i tato. Yo tato e felo i ma tato
au whaafonga i a peo tato i Masterton. Ia fu stemi en tato anga ia tuale nunga i Palmerston. No malisi vaenga le te vai o Hawke's Bay. E stemi tato i Hawke's Bay. Ele Sāmoa te lumana. Ia vai nai to tele fu ila to mai whafu Sāmoa i tonu i ngai i whato anga ia. Mani fu tato whilo ia tu i stemi mua. Ia no whaso solo tuale e isi fufuanga tato to i whamalamlama tu i stemi mua. Ia, sangona i tato whainga pa anga ma le Radio New Zealand fo ilia sa inga tato MOU whalale whamoe moe si tato whatasinga vai aso fōle. O le aso fōlu le e whatasinga e mo suinga o le whaanganga o le teknolosi i le whainga o la tō whasara launga ma tuunga o mo whasara launga i lunga o pengo so tainga. E o le aso lulu vai aso nei. O nana i ele la tō whatasinga maisi fo i o la tō whainga paanga i lunga o le interneti. Ia le whapitoa le tātou whelo inga e o mai fo ila inei i la tō ia pito tolu e la tō leo mai e le fo ina o mai mo le tātou sendinga o le tātou MOU. Ia a tono e nai lau manino le tō luo le lo ia mai fo i mamoira tui le epa. Ia se waipoa vano le la tō CEO ma le fo ia tātou whelo i whatasi. Ia tātou wai o te minano mai momoi ele i ele tātou potu whasara lau le tātou tala noa tua le te mine. Te mina o lai o tau ta pena i ma tau whatūrang. E ato mai ne ua mai ua ese le wha inga tono le potu whasara lau le ua ene. E whai roi fo i ua le ai tuba anga i lumanga ruanga tātou ma. Ai sa o le tūranga nei e whapa ai e wai o fisota inga i e whaingu fie ina maua isi mo meo video ma mena. Ia ona tu sa o atuale pe ele tu le mere ta o le link e mwhaina lulunga le upenga fisota inga al Sāmoa Capital Radio e ia le avo le tu se ele ingo o le lato por kalambele e mwhaina mai mo iana le omia i iana ave sa o ale o e tau i ole i le avo New Zealand iana mai mo e lole i te leo nisio o va inga mai vaengo eso lalang ia me se fo le Pasifika. E pe ona i fufuanga nei e mo le anga i luma. Malo. Pe ia tauna ta se pese se i vai foi i ona toi wha wailo le i sim tau. Tai lava.
Amsanga wa pa ia tui nisi o tala fo iltai o nei le whalaptonga leo le Heart Foundation ia pol whalaptonga i leo la tolo. Ma ta ituina tu lango le ngā lua mō fatu o tangata so i fo maloloina. Ne pe ua ufo ia lima o le au ngā oima le au talepe. O tonu le fatu. Teknolosi. O tonu le fatu o le whalaptonga le ngā luenga. Ma whale tonu le ufai. Io o le na moni mawina ma o lo tapu ni la to website le taimine se tau tonga fiti le. Wei fo tangata o lo lomi e mo me o fasi silango gambling tulanga mo alo tupe. Ia mata fo ie de talfea ngai mo sila fo ele. Tangata ya ngai ngadwenga whapeni. E reo ni mea ale whalaputonga leo. A mea butu e tangata ilunga. O le taimine mo le tō tele fo i whalaputonga e la tō penga fsota inga. E si taimi e whiwa e tau mwhai e whai mo meo pui pui ingo mene. Ia au wala e loe tangata ne e telepe whale ma whale anga mea. Nau mai a wha auso ia me whapene i lungo le website. E o al tātou le tio, o le si vanga tele le leo te wawa i e po sefe tātou po a e mo ia le ia vaenga i e tau mwhai e tātou mo le pui pui ingo. A ia la wa tātou nunga le o lava. Awa ai fo teknolosi le fo le sau ia le umana mai malapta inga e mawhai ona talepe umai e te leo pui pui ia. O le ala e tate wawai e tawana wawai matai tū tātou i vaenga ia. E mawhai le plan B wai a te o le anga le vaenga leo le amisi ala whaasara lau. Lan me tupu pe a le anga ia pa te o tātou mai se au le ola masi masini a whate ta inga. Le ola mea mo mai tātou news ma. Ia, e tauna e le plan B e tātou se siwa. O mela lena tupu i le Heart Foundation. Ia matua i defi fiena i tangata ia ma. E le matango fia le so i ngā yoinga ia o. Lai whai ma wha maoni ma wha le lia la tau ngā ruenga. Ai watu ai si wha matanga wha pia. Ia atonu mo utofo i fifie le me. Tau whai e wawa ai o le whai ngā ruenga fsoswani mo tangata lau tele. Nei lope au ngā le whalaputonga nei la ori ia le na whai ale. E se taimi wha le tonu le whatu ai mo mea fsoswani mai ia le e o wha le anga ia. Man mawhawha. A le tūlanga na ia atonu e mane e fwoi mo tato whalaputonga e la to website. Moa o ngā mata tato e kalesia o ala wais whalaputonga. Ia e wawa ai oisi vaenga e wawa ai e le matango fie le mele o te awa atu e se atala e pia mai lunga o po se lotu a whai te website le e kalesia ai o soiva inga whapia. Ia o whalamena la langi le wene ma neil teknolosi e au ngape a whao ngā lelei. Ai a o lo tangata whao ngā sisi e o tupu lo whalabla. Ia pe o mai mea na e tato mata i tū e ti le alfa le tonu le vo i ma sa ni tata le no tūlango o tato te unga tupe. Mata i tū e awane i so ni sisi e le whao nganga te ua tango tuo le si tupe o tuo e o avesis. Monele. A mata watua msanga pe o le tele o li poti matala i neva i tauanga i o le teknolosi a sa wale AI o le poto whafolingo masini nei ko mi piuta le wa mata na ta tele i ele tala noa tangata i le lalang. Le wela tato wawa ai atu inisi o whamatalanga i ele inisi o tangata New Zealand tu i titi lava a mamulu atu i sanga lue pe sanga lue malo tulanga whapena. Tu i te ama mulu atu ni whamamonga fu i e patino ma whamamonga i pui pui malu i e New Zealand i ana i e whainga malo. Ono whainga pe tau whase fu i a saina pe. O le tūranga le waine i le fwoi whatinongo tato ngāruenga. O le tele o ofisa e iaia lato o lisi o whainga ngāruenga. O isi tu ai mata o tangata whainga a whapo komiti whatonu e ngoa o lato whailonga o lato to mai mata. Ea whapena fwoi la le o whainga ngāruenga le malo. O le ilunga la le page fo le linked. O lai tu o matangata o lau profile. Ma fo si o tu ina pe o o lo ngoa lea o lo whailonga lea o to mai manga vai lea o le tia.
wa fo yo ina o na lai o istanga ta fo ye fa company ya pe o mane ya ta to tala no tanga te mai fa ta to ngal benga le e te ele o sauli i medi a pe fitala no ya o e ngal benga le a to no te e na matolole fa tala no mo wa ya ale lai fa ngai le pela le vai ngal tala no mo ye ile va ile ta to fo i le SIS New Zealand le tino le va ia fo ia saunga le mu fo mal pui ngo tato ia I fa pe o va ia tu pe fa ngai ia fo ile military asaina o iso tangata New Zealand ia la to profile ia po tala ango la to fo I to mai mo tangata fa ngadu ia matamu fa iso mai tangata na a tonu mo ini fa mo mai nga mo la to military ia se awale so so lai e ti alu tono le officer va ile fa ila tangata le so le matamata pe ti alu voi ave tangata na voi sa we ta lunch inter no le so fa pena ia so io ia la wa e tu lo profile tu sia o ile fa tau ya o ia no pe ma del ta le no tangata le a tonu e o mai sisi mo me sisi fam talango me mana o tato malo ia o le lawa vatul fa sia ia pe la tali mai saina e de ese me fa pena na mato fa ia o tu nga mena le tu o le lo po le me wa le foi e o tu nga me le na saina fa lo la fa I u ma o le bana fa la wa tu nunga o le bana fa e malo ti chele ye la vol si de fil fa nga technology ia pe o le ta wana I saina te lo te pe ia wala va saina ta u I ia o le si va e ngalo va atu e pe o le se si tanga mo la fonga e tongi o a I le tulanga tau soa vai le tono podi io mani o le vai so fole tala no la so lua ma sui fo le pulenga no porua se fisidi fa mamlamba la tole vai ngale wai e maria la wai e tu mai o le si tanga mole o isi la ko rates fo ie ai se le vai na le vai ale fa pe a tonu wale la se e tu le vai o le tiaki wai ia ai au mole la fonga la o fale me fa pena ele ia pe o le na fina wai ani te peika mala to tam fai o ne te le si tanga ia la wa vai e tau tato ma fo lo loto im tau fa pene a fa pene fa ni se pai pos futa sanga o ta tie la lo ele o tau tato lo o tau nei se ngal wenga to shaki le po o mama po amata na pala vai nga a fa pe o los futa sang e lo na winga te ngal wenga tau no fai o mena tau tato vai mane ya tato ta dia e de se si tangoli rates ai tau tato vai o los futa sang ai fa sanga wenga pai pai e le time to ti ngai nei la ya e ale o fo le e se fele tu pepe a fai maintenance ol fale fai mai tango fulu fale vai se me ia danga ia to fa fo ai ata tia ia a tol se fulu los fulu tau sanga le e uma to fa a tol fale ana ia fa mana o le tu langa na ia le fifia ia tato ni por rua pe le wo mai ia ai se vai wale I a mai a tol tau o mene awai por rua la vai o le walu lunga le tau fale nei pe fo tau wanga ye fai Wellington ma po o si de tu tau tau si fale nei po sa ole ilo o ina tai Wellington ma lo hatma ya e mania le alu lunga le tau lo fale e alu lunga ma rates o le mena tau ma fo e istanga ta mo na renovate le fale pe fa popole pe o le melen ma totala no ma manga dule tiuma mai vo ima e ata ole sa ele company la le anganu le fa yemo me cranny flats e tu lo le cranny flat lungo lo fanua e fa pop adu lungo le tawo lo property ya wa afa pe lo fanua le mo so mona tu fa tawo tu awol fa adu lungo le tawo lo fanua no foi pe le value na ye wai o la value foi le tawo lo fanua la rate ai lo na e dise me la fa tawo le si lus futa usanga pol falena e
ma di watu ma tu ai tu I whanau ma le ai. Ia o tam foi o pelu le a sa o le velu la ye a ngata ina le sim. Wa e o lo te mi fa ta wai. E la te mi na fa lo le market value. O mai lo fa I tu o le fa le ye po la te tau no ye. O le tau la na market le te mi na. O le si idea na. Na ia fo. Si le lo no vo vai na. Nei lo le stile o wait to tongi. Ia wale si me e se alva mai o le rating al vale au te me fa ta o le fale tele mo tu pena. Tele ala lo mau. Sa o le leia. Ia e anga fo le fa manino ia vaenga wai monia ele fa pio tangata uma e mala mai. Vaenga te tasi uma o. Pe a ona le tangata le fale. Na tonu a. Ia ta uma I vaenga I o le o meo o tangata fo ia tele tupe. Ia be e ia tai meo so mai lunga I whaamtalanga lea tangata e be voi lao le saunanga stasio to mai ta ile le tai fono I le ASP ma le New Zealand. E fia ia tongi se la fonga mawalunga tele. O tua inga tangata ne fia le malo I whanolongo ia ma tauna amatan wha mapopo mai la tau wha pia. Ai tala no le po le se awala I whai si tax fo le awai o le tinale matano o Dame Teresa Walsh o ia le tele o board I no fo ilunga ngalu el te mine e le o whaila ne tai na ia tau tinonga e fia ia pe a whaise la fonga mo la tau ia te tele tutongi wa nei New Zealand ia tolu iwa ele maulunga le tatou ana tala no le si ani na mato inga Sāmoa I peltani o fa fia la tax na pe nei o mena te ia wa venga I JP Morgan ai fa mai 40% ia a fika la eta to luiva le ia ale pe o ipe o mo to luiva tangata ole mena na tau fai wai e tau no se fai nga malo o le la si lunga le la fonga le pole ale fa se funu o ia le palo te tangata ai mana uma tangata ia lutunga le o nanga so I fo malo loina o a onga mamena ai le lope fa ven fa tupi e mo muso e lunga la fonga ai ile foi mana e lunga le mau tongi mau lalo ia le o si lunga ia ai tau nei se tupe fa tupe va ngana e na o le tatu fa lo ai sa lunga le tau lo le fa tau me fa me tau tal tu fo ai fa fela ni tongi la foi ngalwenga le tu supermarket Antono mena tau tu fa fe ngai tatu du lunga tatu tu tongi malu ia tau va I tau so fo ngala fo ia lunga me tongi tanga tala nga lu me supermarket le te lo tu e no fo lo le tanga te ono le fa lo fa pe ia fa lunga tau lo ia se tongi tanga te la ngale o mali ale tala no le va tonu ai o le capital gains tax ele o taria le fo ele au maumea ai me siri leo amata mea mai fal tuole se fa ya Barbara Edmund tauna tala no ya wai pe o lai tau o mai se polisi le e fa tau tonu ina ia tau fa tau o le la o taria le fa mai fia ia a mai al malo e tau si lunga la tu tongi tauna ia la fonga si lu wa le tele na ia te le malo ne tongi le mo le to te a ai ta poco la me lo te manto no fa ia ana tele ne o tele tau fa tele se tipi la vonga o te alua o ia fai ave fa pe va tu lo tu pele ave so sanita to por kala me au por kala me so fo malo loina ia mai a ngalwenga te tele ia awa amo me so sani va pena ia no lo malo pe ia tipi mai la le si va nga na tu pena ave fa si mo va le o fa tai le o mai tu pe tanga tane ia ai le ngal tau fa tai wa e folo lo malo la lunga le la fonga ia tulio solo le sa ofito nul partida o mana ia ola na famtalanga pola na sano ai mana o se po kala fo ile la fonga si tia o mai le tulanga o tangata o New Zealand mana ia la pe atupul na va pe alangona fo i si tangata e tele la to tupe se la ngona fa pe ia to sa tangata ata to fa ni la langile ata to fa ile la va ngale una ia ne e fa te tenga
o company o mai technology te tele la langi le ni la wa mata no trillion la tala no ya wale to miliona biliona ale trillion la tala no te mine o te tongi fo tangata ia o la o to inga numero na isi la ye ni ya o fai tau biliona to tongi o isi ya le tau so se paketi biliona le si no fai ia la to o nanga me fa pena le la wa i pe fafte faltole le utan no me fa pe ai mane ya pe o fa ta si tangu e tam fai fa ma popola to le tau tu sola to langona wai e la to lio na to ye tele tu e ma fai pola se a le so ni la to le malo a pe fa pe ai me ya ave so ni de social welfare me tu fa sa o le na tanga te mo benefit e pe ave fai por kala me tang fai mo wenga wenga tanga ta ia se me va pena so ni o fa tari wai e fai ta te ni malo o no e va pe la fai le polisi de wai me se palo ta ia monele ai man tua masanga lo man tua tu le si vaenga mano chatal noi fo i vaenga yo la fonga ma o le te mana tua na e sa no pe wanga lo fo ina e toi fa mana tul vaenga leo mo meu tax refund po la fonga e fa pe la pa ule le pa se ne yo o le time ne ya e tasi vai tolo lo tu pe ave tu no toi mo o ya ai vai le tu langa na fa te inga ave la wi fa se la ta la ya e mo le tasi vai tolo na to se la ta la toi mo mai o le mena ye tele yo isi fa la tonga ave ta miliona ai le pepale no vai telo ne o pe se la wa fe le o fa bo cap bo fa muta ya o ni to tele ya tu pe vole so na o fa le o va ngana e un male fia fo yo le si milionia wa cha mane ya fi ava tol miliona to mo mo le si miliona ya ave biliona o va tu nga tu pe ta no ta mala poi ya ale o mena o le la tele a tu per tanga te no fulum a o le tele le sa o tanga tanga lulu o finga renga le ale na tele la to tu ya no ale la to so on fai to no a fi ya le la langi a to ma ma milionia trillionia tele la to ale o ye ta to mu fi o la to danga na sa o le sa no ngale pope e pe ele o manuia tele lan si le mene o le ai o la tele ya tu pe isima sa o le e ye ona tu le e ai o tu fa le e pe o le tau la ye e tau na fa tu langa le mai tu le uma ma wala te pui ai le o fa nga se tangata o wale fa nga ne si fa le la to a penga o me tau e va me le fa nga sa o le e fa me fa le ngai la langi ai de vai me fa le la la malo e toi fi sa noi e fai pule to fa o fa sai nan toi malanga tu no ono le o i Taiwan te ono wa lui Taiwan se vai pe fa sa vai le fa to fa nga pa nga mal no sai ne Sāmoa le ai fa sai na vita se sa pe le te lo avai ta se so le fiel Taiwan fa le tu Taiwan se wa le sai monele Tolus fulu miliona le tupele ua whaangangal malo e whaimo solar panels po e tau ia po apa po pe pavu i em whaina miti eile lai ngausi eile ele tisi le fofua moa o ngai lima se la se fofua nga mana ia baftai se tano mo le vanga te ufa nei tangata ia le fa mo talo fa pe po le mele tata no toi e il malanga nei fai pule ia no tato malo nei New Zealand sa malanga i Taiwan ia le o fa sa il malo saina le tau sanga se longa te alu e fato ese ia na toi fatanga la ia na e malanga tu saina le fa sa la tonto o chesi to va chesi saina mon tau sanga yo tau sanga langa le o i Taiwan ai de lo e o Taiwan o le malo saina le vai ngol malo saina e pol mena le matala no to i te fa pe pola ele mele se va ia a alu i Taiwan ia fa no i mo ya saina pe fa ina alu i Taiwan a tonu talia la ia la toa se no mo ya va wasa mane e fitau i pele fitau i a mane ole va ngale le o mai le por que le facili le o vai le paquete
ofisa o aonga e tu pele fa matu e ave so ani ile fa ingo solar panel lungo fale aonga ia ole awala le fa matu la to sul miliona ave le so ani ia onga fo i tan fe ngai la wa ai wo le van tau fa i mo ofisa uma le malo ma fale aonga ma fale mai tau na fa i uma ia yo mo me yo panel lungo na fa chi lo le si fa ngai la to ai fa para se tau le tise molto te lo tato o me fai le malo no fa tu pela to me fa pe i lo tanga tai to tas ia le fa pe e me fai ona fa tu pe ia e to ai nga peno ia le tau so la peno mo le malo si fo i mo le la fai le tise ia di ma se la ia onga le tunu ni o le la fo ave ia ya mana ia ave ia onga le tele ale la mo wala to ai wala ave ia onga tau le se la mo wo mai mo wala so la panel pa paulo la lu se la ai mana ia te ai mana ia la le fo la va ai le si awala wale o tau mai la to e se fe pe ama le van wa feta la le tau le pili ile a onga tasi ya se fe mole valu afata la o le mto imane ya ya baba isi awala pe ol mela tu pune Australia o le mo fai ava pe wai e mo wole ne avole el tisi ona se fe le tono le battery ele maana e tu o tono a over e mo fai ona to fa ta wo tu lungo moli le na moli ya ta to af so tai ina mo ele tu pe tanga ta le na lu la ne tu pe fa ta wo le so la peno tu lo na fale e wale mai le tala fatau va pe amale los full tau sanga yo tu los full tau sanga to asikuia la tu pere alu fatau mo solo peno me le faingo le male a e to inga ye tele tu pele pole fatau wa pe ola alu fatau mo supermarket ya tanga te ye le tau tong le tala foi ye to inga tu pe ye wale fa pe o to al tos fu wa fe le tau e whao mai se whai e solar panel i whale au ainga. Ia lo inga e se longa e whiololo tupe na uri e whai lau. Ia le, ia e si whale tupe pentata noise time. Ia e tasi le pasene e tulu i whole i mo meo o tupe no no mai se whale tupe le wha pitoa ia la tusoani mo le vainga lea. E whole se vele pao i mo solar panel. Ya e mo la so ni na lu le tale no so fal tupe fai pe ye se la to te unga tupe fai na tala foi so tupe mo le fai no so la peno lungo lo fale na tata no tu masina ele te tasil pasene la e fai isi ya a mo tasil pasene to mana ya na e la titi lo tupe tu esa ya o le paul me o le lu o le me e anga ye mo ia vai nga pe mo mia na o le fofuanga le ministawa o ngai foi le fa popo i tongi mo tradies i po tang se nga lue mo me o mtata ese ai o le nga lue ma tang se nga ile ni ile i le ini tu spasi po so langa fa pena o te atono le fifi ni si pe fa longo me la tala le la fa o te awai le avoi le fina nga do le ministawa ma tauri e taimi e mo mi e tanga te mai o me tau traders. E mo e ele tusi a whapito whaia o ngo tangata leo o mana wha o whaia o. Ai leo lava ia ele to mai e awa o e mata upu i e whatatau mo tangata i e tau su engaruenga. Ka muta o le palama whai mo li me whapena a. O tangata na e matua i te lele lato sao i le tato tamao ainga. Pe awa o le alum whanau i e mua la ese mai la to i le benefit. Lona lua le la moanga luenga ya tia e soi fuanga i la to i e ona oa e mwhaifo ala to pisinisi a. Ma so ni le to tamau ainga. E te taulana tongi le leila to ta peo whaiaonga. Peo le mena le utalia le uni e whaiaonga. E le te tauna tusa tongi a mato whaiaonga mo tangata na waileni la to tusa whaiaonga a tusa pas. O te mana tua le amatanga mai a onga amata. Sau whina ua i whono le ofisa o. E wha matauria fo tato a onga amata. Ia ta ua tele le ngangana. Ia o nai tangata o le kale. Sia le o atu whaitau i tusi a tamiti a onga ma o le wha Sāmoa.
Ai mai lan tamati le na lua onga. Tau le le lan fa Sāmoa. Ia alai tu tongi le la to ia sa mul tu spasi. Ai de te tongi le na tangata ia le na o e de ni. Ato no na tau na yese awala ba i te le fo i le tu spasi. Ai vai le tong mai malanga ba le tamo fa i fa ngai. Ia ona fa tu langa ile fa pena a. Ia. Tau na yese sto ai nga pasi vo le fa pe o mana isi o so le tangata ne tal fe ngai ia mai. Ia na lo le fa pena ai o le fa pe le no foto na o to mai le to no mo to tong vai le mai la to no mai o le tangata ye e si le tu tangata fo le ka muta bon fa le fa le 200,000 ona la to o le si te mama le tene le fie ka muta wala o ma sani nga benga e si ale o le theory e si ale o le fatino nga benga e wa fa tu o ma sa mala ia o tangata le ulus full sanga so nga o sa mala ai tele fu sa mala se so la to fa nga lus full sanga sa John le na va nga sa ia am sanga no le mi le so mi ia ele so la vai se simta po tan no ina ia pa me le char sia chalunga sia chacho au ie mo fa ngo ne vai aso ia ia manuia te roai ne dei fo tato au hurricanes ma ne ya le alu e le polite le fa ina tal wot ma ne la e como la titi sa ole ia o le tasu po kalame na o tala la walunga ne vai aso che mo fo ile fa poponga le vai sfo fa tai msanga mo po kalame ia che mo fo ile tai masani las fraile asau ia manuia la manga le ngo tol nei tai au tai fa si fo Il est avant le faire le tsawai o te fantalo fatoi le malu le fa fonga le futa fo fa tu lo yo to sa ma fa ingta fa le nganu fa le malo na pa ia fa le tele le malu lo telefo yo le fa fonga tal fa la fa malo so i fo mo lo to langi ma tafi ma tal fa fo le malu tato te mam tina ma tua te nane le malu o fa to lie fa ta fanga singase mai se le malu o fea ngai ma whanau noanga ma le loi fonga malingi ta lofa lava a ma lot soi fua whawhitai voile on sai ma le taliti ngā whātoa toa ta wina ia mau pele tō vai on whamoe moe ma le whātua tua i le alofa tau simai o le tātou mtai e tau tōru i nai o tātou mawhitianga uma hal si fonga lava nei le lau moe Wellingtone malana polkalame masani o le asia singa i ngase ia sfrai le teitasi mai le se fulu tolu sfulu i le sfulu malitasi i le tai au leu te wala o tuaisi o tātou tāpu iatu i le tua whauta o le tua o lo u lef so soani o lo iai le li i e u whamalo simai i a tau o te avatu tau langa i a te oile li i e o te vi iatu i lo swafa a waire lei se o tanto te talo le tua pa iai o le puna o lo mātou ola ma lo mātou malosi o lo mātou leo sili o le o tausi ma whaama malu le soi fua ma o mātou ola o le fo i fo i mai o manuia mātalasi o mātou whaonga ina pēle au noa
Mātou te vi im whaafitai I lau fio, o no lau tau singa ngalilei, o mātou wau lia manui ai foi, na matanga o le nei māsina fou, whaafitai mo o manuia, ma li tele o me alofa, ua le au nona foa ina pea mo lo mātou whaonga ina, I le tino I me tausiai mātou, o le mawhau foi, ta leni maanga waa o tufa e na mai lau fio. Ai maise le anganga e fisota iai, ma oe le puna o le ola, ma e wha malu si ai lo mātou wola wha tutua. Mātou te whaafitai mo lo walofa wha malo lo, ma lo mana whai wawenga, lo o wala ese mai, whaafitai mo au ono fo mai, ma anga waa, o le poto wa e whaanga wa aina I la tau. Whaafitai mo waila au, o mea whai ngā luenga o ngā o saunia, mo le tongu fitinga o ngase ese. Whaafitai mo lau wha malolonga, ma lau tausi mai o mātou mawhitianga I ngase. Maise lau wha mai senga, ma lau nganga wha mawhanwhana, taimi o whano noanga. O lau tautolu aina foi o lo mātou vai. I taimi e lui tau inai lo mātou wola whantua, I ti ngā mawhainga tāo le soi whanga ma le ola nei. Whaafitai sili o no Jesu Keriso, ma le taulanga o le tongi ola, o mai a tāpena mo lo mātou wha malolonga, lo mātou wha mangalonga, ma lo mātou wha aolaina, e hala I lona soi fuapa ia. I tū maulo swafa le vi inga, o le whaafitai, o le wha manu, ma le wha tanga, ne I o le wha vavau. Amene. Tātou pese I le vi inga o le atua. Oh,
le tuspa ia tusi mai le venga ngi tuai tusi le profeta Sakaria lona masa po fa o te faita wina mo le vai po fa ngata mai le vai po iva fa fonga mai e fiong pa ia nei le tua o te fai atu i le angelu na matautala o fa pe atu le li e o a e ia mea ona tali mai leo le angelu na matautala o fa pe mai i atau e te nei lo ea po a mea nei ona o fai atu le li e o te lei loa ua tali mai o ia o fai mai i atau o lo fa pe mai o le fionga le nei le li i a seru papelu o lo fa pe mai e leo le fita e leo le malosi a o lo wanganga u fitalai mai ele li o au o ai e o ele maunga tele e whaala unga tasia o i luma o seru papelu na te au mai a foi le matu le manu o pito lunga o lo ala langa le lofa tuno ai e iante ia le lofa tuno o mai fo iante au le fionga le li o lo fa pe mai o limo o seru papelu o whawa i na aile whale nei o na lima foi e wha mai e te iloa ai foi wa wina mai au i ante o tau e le li o au a manuia le tua lu tanto foi tau o le whalongo longo i ana fionga pa ia tu mau i ante ielo na vi inga e whawa vau amene o ai ea o ele maunga tele e whalango te sia o e luma o seru papelu. O le wingo le ngō Sakaria le perfecta. Ua manatua e le li. The Lord remembers. O te o Sakaria o le perfecta o le whamoe moe. Ona sāwhea ngai tonu taimi o ana perfectanga. Ma le toi whafoi sia mai o le tāwheanga mai papelania. O se vai tau o lo i tau ese tele. Sāwhea ngai ma le perfecta. O whatafu ina nei, le malu Yerusalema. O le aini o lantou fale, ma ni o lantou whanua. O toi a mata o na whatoa, ma tia ele no e peise ai whatoa no foia ni tangata. O lantou whisanga i nei, ma se maunga tele o tūlai mai, i luma o i lantou whawhita auli ese. Ma toa tu ngai tele o ngā luenga te tele mo le tawati na enga o leo langa o tangata ma le toi whafoi sia o le malu o le winga leo le fasili ua vema matua o ai ea oe le maunga tele e whaalaunga te sia oe i luma o seru papelu o le ano noa i o whaingata ma ngā luenga te tele o tūlai mai luma o whatusa ina i se maunga e ngata mo le anga i le lumana. Ai pita, na vele nei e fionga le tua, e pei o se wafa aola, na lave e ai le whātua tua, ma le whamoe moe a mate, o tangata ma toe si i ai se isi ma tāla langa fau, o le loto talitonu i le tua, o le fionga le li, e leo le fita, e leo le malosi, a o lo o nganga, o ai e o ele maunga tele, e whaalaunga te sia oe i luma o seru papelu. Mōmua, e whaalaunga tasi e le atua ilo na mana, ma lona alofa tūnoa, maunga uma o whawhita auli, mo ono tangata e ala i le whātua tua. O seru papelu, o le tasi lea taita i longa, o le nu o le atua i teimi whaingata, o lona tala whasolopito, o ia stasio talavou o le tāwheanga na whanau maolae ma o oina i papelonia. O le winga o le ingoa seru papelu o le whanau i papelonia. Ina uo ina toe whafoisia le tāwheanga na veai o ia makovana i yuta. Na whamalo sielo na whatuatua i ngā luenga whaperfeta a hakai ma Sakaria. Ma o ai na tau la mua seru papelu i le toi fausia le malu o Yerusalema a toa ma le soifuanga lau tele o tangata. Na amatalia ngā luenga o le malu
I lalo lana taitainga. E ui na sa whaalawe tangata sa Maria mo sina taimi. Ai na mawhai lava, o na wha wau ma wha maea. E toi whausia o le malu malu. Ioe, o le masani lea lea tua ua matauina. Na te saunia ma tā pena ina tangata whapitoa. E awala mai ai lona mana, ma lona alofa sosoani. Mo le manuia o na tangata. O ai e oe le maunga tele. E whala utasia oe I luma o se rupapelu. O sami ula ula I luma, ma awa farao o lo tudi lo mai. O peo se maunga tele, o whafo se I o na tū mai luma. O tāpu ni ai le ala I le saolo tonga o le nuu o le atua. O nao le laue ma le whememe a. Peitai na fitalai le atua ia mose. Whai atu I le whanaunga Israelu. Ia lato o atu pe ia I luma. A oe. Ia e sii lautoto. Whalo lolo lima. I lunga o le sami e vailua I nai. A la mose I le nu. Aua tau te whewhewe. A iau tau lau tutu ma vai atu. I le o le tanga mai le li. O le a tau le li I mo o tau. A e whalo longo o tau. I oe. Ua tofu I tātou ma maunga te tele. I o tātou o langa e fia whaalaunga tas. O whainga tā ma whawhita auli. Ma vai vainga o fia whātou I la loina. O whātafa ngase fo I o le tino ma le mawhau whau. E ongo ti ai I tātou. O whanoa noanga fo I ma le vāo mea ese tele. O lo whapapole nai te tātou le nei vai tein. O lui tau o ngā luenga. Ma le o langa o awina. Ai maise le va whalo aloai, maisi usua tangata. Tai nane o mawhutanga I tono a inga ma le kālesia. O lo tātou whasanga I nei foi. Ma le maunga tele o whainga tāma ti ngā ma lui tau. O le o langa I nei o na pō. O tātou manao mia le whātua tua whamaoni. E loto tele ma le ola tawivi. Le whamalosi ma le whalango lango I le tua. Ma lona mana e ngā lue pea, ma whātino wā venga, o lona alofa tūnoa. E ala ia wala ese ma tau ma whainga lelei. Mō le whālaunga ta sia o ia maunga ese, whāwhita auli o tātou o langa. Lua, wā o mai Jesu Keriso, I le ala e avi ese ai maunga. Whamawina e mātaio, saunoanga Jesu e wāpea. A whai e tusa lau tau whātua tua ma le fuol snapi. E whai atu au tau le nei maunga, alu atu ia oe le la mea. Na alu ai lea, e lea I foi, se mea tau te lea mawhaia. Whapea foi ona whamawina e luka, ma mareko le saunoanga lava lea le li. E au tau whātua tua I lea tua. A wai moni o te whai atu I ante au tau. A I se whai atu le nei maunga, Ia si tia oe, ma ia lafo ina I le sami, ma le masalo o lona loto. O na whaia lava lea moia, o mea na te whaia tuai. O le maunga lava lea o whawhita auli, ma toa tu ngāo leo langa o lo sao noa whātitau iai lea li. E whaia na ave sea, ele whātua tua o mautu, ma whamaoni le tua. O nisi o sao noanga Jesu, o mea o malava tau te ole mai ai, ia o tau te talo. I nā wha tua ia. O le a maua e o tau. Ona whaia lava lea mo o tau. Pita. Manao mia le wha tua moni. Wha maoni a toa. Ma le lea ai o se masal salo. Ona ma whai lea. Le ma whai le wha tua wha afa. Wha tua masal salo. O whea o iailo o tau wha tua. O le siri masani a lea Jesu yon so. I tu aso e whapsanga iai lato, ma lui tau le ola whantua tua. O le fisili vole nā mo oi ma, mai tātou te to tas, e hao na tātou tali iai. Ma sani onu ta ua stangata anga waa, stangata to mai e whamatala, ma fofo whawhita auli, o le uprooter of mountains, o le tangata na te liai, ma fuli ese maunga. O le maua o le whātua tua whamaoni I le tua. I le o langa o le tangata whātua tua. Whainga o fi ai mea whainga tā uma, ona o le tua.
e au pele o le malo le whaafonga i le nei tai ao tātou iai tātou whainga malanga o le nei tau sang e le tau ma te ina le tele o maunga tele o whaafi tauli malu tau manta fele o lo tātou tawiri e nei e tātou a ngai lumana ki tai o fola ina mo tātou e fisoso ane sili e tau tolu ina lo tātou vai whātu tua e ala i le anganga pa ia e peo na sao noa lo tātou li a o le fisoso ane o le anganga pa ia le e awina mai le te mai lo ingoa o ia lava na te awa o ia tau tau i mea umalava o la paulo o ke mawhaia mea umalava o na o ia o fisoso ane mai a te e mai le matua o ai e oi le maunga tele e whaala utasia oi luma o seru papelu o leu tino tangata le atua e ala ia Yesu Keriso e le lalolangi o maunga ma vanu o lo tangata angsala ina ia whaala utasia uma i lona soifua pa ia sao ni aile tau langa tongi ola mo tangata whātua tua e ala i lona maliu ma lona toi tu manu malo wa fio le langi ma au ina mai le mana o le anganga pa ia e tautolu o ina ailo tātou vai i e tu mau lona swafa le vi inga de i o le whavavau amene tātou te talo le atu ai mātou te talo molo o nganga pa ia na ia fio tu mau i o mātou loto manganga wha malu si ai mātou wha le whantua tua a mātou fisanga i pēr malu tau ma tau i vinga o leo langa whanei on pō. Na ia mawhai ai ona mātou tutu mau i lo alofa, a mātou manu malo ai i lo lava mana. Mātou te talo matui nātu i lau fio, o lau wha malo longa, lau wha nau mawhatia uma, ngase ese o le tino, o le mawhau whao e maisi o loto mangang. Se ianga le leile li ia. Ma so sani ia i lato lango maluina lato mafatianga fa malo loina i lato fo yatu ia i lato le onsa e loto tele ma le fatu tua i lo mana lofa e lango maluina i o lato tau tonga tinga uma fa malo loina i lato fa mana ina e lau fio ngā luenga a o ona fo ma e a lato ai lau fa malo longa mo tangata mafatia uma mātou te talo mo i lātou. O ongo tia i whanoanoanga ma le loi whafonga malingi. O nao pelenga o mawhitanga mo tu sia le maliu ma le oti. Le se e to o mātou ina loi whafonga uma o whanoanoanga. Fua i atu i ailo file mu. E wha maise, wha mawhan whana. O wha tupu wha moe mo i lātou. Te talo mo mātou te maa. Mo mātou tina mātou tua uma. O i lātou o taunganga ifo le lao le so i fo le tino. Ina ia apo ina i lātou i o a ao mamana. O fo i atu i ailo file mui o lātou loto, tino o mawhau whau manganga. Wha malu si ai lātou. Talo mo i lātou uma o sai se tie whali pui le ali ie. Ina ia wha tupu ina se sala mo wha maon. O li liwi na ai o lātou o langa mo le mea sili. Talo mo i lātou i aimana onga whakitoa. O e pole vaai o e longo noa, o e pipili mai ngungu, a toa manisi a fianga uma o tino ma mawhau whau o lau whanau. E lātou mau le loto tele ma le on sa. Tau ave ai o lātou mawhitianga i lo mana, ma lo lava lofa tu noa. Talo mo le lalolangi popo ngā tia o nau taua. Tai nane o mala o le nātura, mwhale lave te tupu whafu se. So swani la wofio i tangata o afia, ma awhai nai o lato o langa. Talo mo lau i kālesia kirisiano, a wau i le lalulangi malana ngā luenga wha misionara. Ne i tupu tele pea lo malo, i loto ma o langa o tangata. Talo mo si ufonga le lau mua, tō manuina e lau fio a lato o nanga le lei uma, mo se vi inga o lo swafa. Nisi ia o mātou te talo te maa, tu natu ma le loto whawhitai, o mātou whātua tua o lo e whawhonga, ma e tali e whai ailo whina ngalo, a e tu o mātou loto. O mātou wole ma wala watu,
e ala lava le suafa o Iesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pepesi i le viinga o le atua. Moli atu whaftetele lau sunga tu fue mo le whafuina o tantou sini a hat por kalame o nei tai au, pa malo lau whaftai ngā lulue, pa manuia le atua i utou whaivalo filima, pa manuia foi le atua i le malo lau whafonga, manuia le nei whaiunga le mai aso ma le angai le manai le nei masina i le alofa o le atua. Tantou whaiu le titalo, tu maumai e o mantou lunga,
Malunga lau whanau puapunga tia uma i le lalolangi. E alofa tūnoa tele o lau fio le atua o lo mātou tamā. E alofa sirisiri ese o Yesu Keriso o lo mātou wali I ma le whaola. Ma o pe mātou le mawhitanga mawhanawhana, ma lau lava nganga pa ia nei, se i o I le whāwawau e whāwawau lava. Amene, amene.
Whaatalo whaatu I lau whaafonga nei tae au, ia o le polokalame le nei a tinama ta maitai, e le tau mate o le tele o lo whai ngā luenga, tele fo i o whaatino ngā luenga I tono a inga, ia ai po whea lava o whaafonga mai ai, to e whaatalo whaatu I le nei tae au. Whaatalo whai nei tina mātutua o whaafonga mai tono a inga, tina mata mai tai o ngase I tono whale mai, po o tono fo I o a inga, malo lavalo no sai, talo si e le alofa maleanga le leo le tato matai sili le langi, ia o atula na wha malo longa I o tō ngase. Whaatalo whai tina mata mai tai o malava, o mawhai o na maua mai le nei polo kalame, manuia fo I le wha mamalunga le vaiaso o le ngangana Sāmoa, mai e le talitonunga, o lo wha wau pia polo kalame a o ngai le ngata I leo totono o e kalesia, wha pia fo I whale whai ngā luenga, ma lo lava. A ieina I wha amatalanga ta aua ua iele manatu, e fia wha ilo mo atu, a o le I whai fo I sina saula I titi mole vaiaso le ngangana Sāmoa. O le to'otele o tinai o e avena I whanau I alatou ta longa, ma ua manatu wai, fia wha asoa atu na isu enga ta aua nei, ato no e au ngā fo I mō tātou, o nai tā ua le wa aile lei fo I o lea tūlanga mō whana weti. O le tala momola e fia awena atu o le suenga I siama I tali pupuni mo nifo tamaiti po mouth cards a tamaiti mo lato ta longa mai mawa e telele unga o le suenga wala I ona la ngase manatu e ta ua fo I le watu ona o se matafa yoi a tātou tina e whai e tutono a inga. Mai fia wha amatala le suenga le winga I mouth cards po o tali pupuni mo nifo tamaiti taimi o lato ta longa. O le neitos to singa uma whaiona whaalili wina mai le Radio New Zealand. E ye se manatu e au ngāfo I mo I tātou ia ai mai se lava o tina I le tāua. O le tau singa le leo le fo I vaenga mo whana witi. O le to tele o tamaiti New Zealand ma Australia. Yo le fo I wa amatala tau ta longa mo le tau malulu. O le nā lawai sila fio ta longa e pe o le lakapi, o le soka, o le hockey, ia o ta'alonga fo I o ne tipolo mo teine. Ma o le tele lawa nei ta'alonga e whaonga ai mouth cards. O le tāua le mouth card po o le tali pupuni mo nifo le taimi o ta'alonga e pui ai nifo ma le au vai mai ni manu anga o ngaonga. O le tūlanga masani lava, o le fautua ina leo mātua mawhaia o ngao au e whaonga lava mouth cards ia po o tali pupuni o nifo o tamaiti. Peitai, e le talitununga le au su'e, e to I titi lava e anu pe manatu I le tūlanga e tupu, pe ama ai a le ta'alonga, ai mai se lava, po o fufulu ma wha mama le lei mouth cards ia po o tali pupuni o nifo a tamaiti. O le su'enga la lea na whai, wa tā uai a le anga le tau singa ma le wa ainga o mouth cards, e mawhaiona wha atuptupla I ai siama, ma tūla e mai eni wha awhi tauli, e ono a whaina I le soifua maloloina. Sa sueina ni tali pupuni o nifo po mouth cards, e whaonga e tamaiti Australia, I lalo le ta isfululua tau sanga le mātutua, e ta alo le ta alonga fo I leo le Aussie rules. E to o se fulu tamaiti, e maasani o na whaonga ni mouth cards po tali pupuni o le ngutu po o nifo, ia lātou tole ninga whaapia I mata alonga. Sa ao lai le au su ni vaenga po samples I taimi umai ta alonga po o tole ninga tamaiti. Ma
e su e fo'i, ma le pusa le te wale mouth card. Sa whaongaina masini e mawhaiona whaatite le, mai loini mea nini e le mawhaiona ilo e mata. Mai loingi lo le iai pito uma le mouth card, ia po le tali pupuni o le ngutu po o nifo, po ani suinga, ai whapewhia fo'i ona pipi iai ni siama. Na lātou so eina fo'i, pe whapewhia o nā whaina le mouth card i siama, whapei mga yoinga ale tangata matua po o mātua fo'i, i le fufulunga ma le whaamamanga le mouth card. Lātou te sasaluina fo'i laulau whaivau tamaiti ana whaongai whaile suenga. Whapeo lātou ngutu e waai, pe o tutusa siama, pe ese mai siama i pipi i mouth cards, po le tali pupuni o le ngutu, po o nifo. Na whaaliala le au suesue, e matua whaate ia lawa i lātou le whai ungo la lātou suenga. Ona, pe tu sama le se fulu fitu, i tu a inga siama leanga ese, na pipi i mouth cards, po o tali pupuni o ngutu manifo, whaapei matotono o tama ipusa i e te wai ia nei fo i vaengai whaangai tamaiti. O nisi o i siama, e iai le pi itanga po le sootanga i mai e a awhia i tai nifo, whaapea le nifo pala. O a awhianga i nifo, ai le ngata i lea, e iai a awhianga i ala e a mānawa o le tamaititi po le tangata, pe a whai ai mānawa ina i a siama. E ese mai la siama nei, mai siama i e maua i te tono le ngutu o le tamaititi po le tangata ta alo. Tusa lava pe tātou te wa ai atu le mānaia, ma le mamama i o fōlinga wa ai o le mouth guard. Ai asiaki loa la i lalo masini e whaatite le ai po le magnification. Whaatite le ini mea nini e le o mawhaiona wa ai e tātou mata. E matua maua le le i lava, mai loa i fo i le tele o mea i whaaleanga ina o le mouth guard, i le alunga o taimi. O le lamu ina i le tamaititi i le taimi e tu o le mouth guard i tutonu o lo nangutu, o whetosua i solo i taimi o ta alunga, ia malele sao o lona te wina, e pe o le taimi le lafo ai pe tu o le tamaititi o tutonu se ato e au noa malona pusa. E mafo na ma o si o sia mea na whai ai le mouth guard, ia mawhai ngō fiei o na pipi i ai siama. O le tala o le pito i lunga o le mouth guard, na mawhai o na yeini tama i pūla ai te sawa i le swawai, o no fuanga le lei e la lafi ai siama, pipi i ai, ma toi whaatele a tili ai, le tele o siama i pipi i ai, i le mouth guard. Whamaile suenga, o le whaapotopotonga o ia siama, e le whaingo fiona fulu ese i le na o le fufui malulu i le vai, po o lalo fo i o le paipa, po o le na o le saulava tu i lalo le paipa, ia na lulua i le whaapele, ia lea ua mamau vai atua i ila manaia. Ai ua whailo le suenga, e le vao le ono se fulu, ma le fitu se fulu pasene o siama, e mawhai o na ave ese ai. O vai fo i e pupu ai ngutu le e le alcohol po le mouthwash, po isi fo i tu ai ngo ia vai e iei vai la au, ele o mawhai o na ave ese o mai e siama. Ai ua maua le suenga, a whaapea e whaao ngā e le tangata matua po o mātua fo i se pulumu fufulu nifo ma se toothpaste e fufulu le le mouth guard po o le tali pupuni o nifo malingutu e o atu le iwa walu pasene le tele o siama e mawhai o na ave e sea mai ai. Toi whaafonga le vaenga tāua lea, a whaapea e whao ngā se pulumu fufulu nifo ma se paste po o le kulimi le whao ngā e whapasi i lunga o le pulumu e fufulu le mouth guard o tā uele suenga e o atu le iwa walu pasene le tele o siama le pipi i le mouth guard o le amawhai o na tafi e sea mai ai. O le aua whailo ai, o le o le vainga mouth cards, mō ta alonga mō ta maiti matupulanga i ta alu i la kapia mai si ta alonga. O ta talai fo i la wanoa i pipi e le tele o siama i mouth cards, ia po o le tali pupuni o nifo po o ngutu e whaonga e ta maiti. Ia, o mouth cards ia e le o na tau sia whaalelei, e le ngata e monongi le anga si tulou,
e mawhai ona whi awea i siama, pe lava ona maua i lea su enga tāua. O siama lava ia e ola ma whaateleina i lunga o se mouth guard pala, e mawhai ona mafuaini papala i tutono le ngutu, po o ni wha mai pipisi. Mai se lava, pe a whai ua umana manua le pito i tutono le ngutu, ona o ta'alonga. Ia ona i whautuanga la ia o mai mō tangata ta'alo, ia ma mātua foi. Ia ole tala fie whai ngofia lava na wha mamama tau sia lele mouth guards, pe lava na iei lisi, wha taita inga le na avato mua. Ai a mai ona wha o ngai taimi umai ta maiti, ia le mouth guard. Ia o loo whautuina mai foi nei tina, ia ma matama. E fufulu lele i le vai malu, ia mama ina ia ave esei pala o tutoi ai. A toi foi la ta maiti mai, pe foi mai ta maiti mai to le ninga po ta alonga. E matua fautuaina le toi wha mama tile o le mouth guard, i se pulumu fulu nifo i le malo, po pulumu fu ia vai a ona nifo, ia ma le paste fulu nifo, ia po se fasimoli. Wha mango le leile mouth guard o le i te wina i tutono se pusa mama, e mawhai ona sawa tuai le ea. Wha mama i le au no le pusa e te wai, i se waila au e peo waila au fuluipu. Masiaki e le au noa le mouth guard, masui pe a mata ona tala pe tae, po wale toi whetau i le lei ma le ngutu. E tatau i mātua ona wha manatu i tamaiti, e awana i lamuina la tau mouth guard i taimi o ta'alonga, a wai mawhai ona whesosoani lea, i le pipi ia to sia mai tama i mā osia, manipula i te olo ilunga le mouth guard. Ai mō whaia onga makalapu ta'alonga, e mawhai ona te lese au ngāo ni tala noanga whaingo fie, e winga i le tū mama, mani wha manatu māsani, ai mai se lava motupulanga la iti. O ta maiti ia, e le toi manatu lava la tau i le mama o le mouth guard, au le itu uina i tutono se tanga palapala, o le ato le itu aiana mea ta alo, ia pe tu ufo i tutono se tōtini. O ta maiti ia na le tanga o to lava o umai, ia manatua fo ia wa ai si taimi i tangata ta alo, e se i male mouth guard, ona pe wha a maule i le tōtini. O vaenga ta hua lea lea, ona mai le wha a manatua lea fo i suenga, pe ni mea i le ano tele iai, ai esel ta hua, ia whaina i tutono o ngutu o ta maiti, ia mato e tele i fo isi wha awhitauli, le fo i whai mai, ia whaina i ala ea maa nava o le ta maiti te po le tangata, pe a whai e le mata i tū le vaenga ia. Pe ila wana tau sia ta mata alo la tau se vai mato nginga ta alo, ia mana o mia fo i ona wha apele tau singa o la tau mouth guard. A whai e wha mamama tau sia le ngata, ia lea umia tulo na o ngā, ai o lea sile atu fo i, lona saunga le mo e o lo u wha o ngaina ai mai se lavana i whana witi, a waipi o mātua, ia ai mai se tātou tina, e ave i eilea vaenga i te tau, ona mata i tū le i o nei so engana whaia i lātou nei, ho Hussein Suma i le ma o se senior lecturer i le biotechnology, ia manisi fo i tutonu lava universite i tutonu o Ausitalia. Ia le a vavai fo i foe tātu sina pese lea, wha awaua toai leo leisi vaenga o la tātou polkalame, wha aftai lava le mafuta mai i le nei lava polkalame o le ina i lau tina mata mai tai. Fire, le urua, it's a malo.
ia pausia ina eba Wa atoa tino le tama I le muangangana pa Sāmoa Tina Ulutai au le na Ele I whai a kua Ele makua ana O lau ki ute Le lango lango sua I le tama I le whea ngainga O le hainga Ai tangi ai ma le whaanoa noa I le tele o lalapanga Le vai ma lalo ma le sawai Na o tina I ainga Aua Lo o ta ua o ia o te ipu E sili o na vai vai Ia o se lango lango sua ai Le o se poronga I le ainga Le ina I laua tina ua ta uta ua I Sāmoa O lo o tusi o se tina le le E sili lona tau I penina Ua le ingalo le tama o ia o le ulu o le ainga O si au lango lango sua E tau lau ai se maputanga Tina Ulu tai au le na Ele I whai a kua Ele makua ana O lau ki ute Le lango lango sua I le tama Ele o se ponoma I le haina Tina Ulu tai au le na Ele I whai a kua Ele makua ana O lau ki ute Le lango lango sua I le tama Le whea ngainga O le hainga Ele o se polonga I le hainga Ia o le isi vaenga o le tato po kalame pe ona tapena I le nei tae au. O le e fia whailo atu manule ua tala noa I tali pupuni o nifo po o mouth card sa tamaiti ta alunga. O na iei lava le manatu o ta mama tina ma le ainga uma o lea yo e ave matapo ia ta alunga whana wa onga. Wa matau na toi malosi pe tele ta alunga o le tau malulu. Ai o le taimi fo I le masani o na wa aieni a mionga le tala whiangai anisio o au tapuai I au tafau malai ta alo. Ua whaatupla ia whaitio ngai winga I upu sā wā, mā mionga, ma ngai o ingai whaalea ngai whaia onga, o lau whali, mai o lawa I tama, po o tamaiti, mana I teine ta alo. O lena maa wai wha maunga e tusa lea ma leono se fulu pasene o whaia onga ma lau whali au kilani, wa lipo tia mai e la tau te whia ngai pia maa mionga le tāla whia ngai. Ai titi mai pe tasi pe whaalua I le vai tau o ta alonga. O le nei wha maunga na tu ina mai I le Love There Came ma o lo mawhaiona whaala liuina mai lunga o le Radio New Zealand. Mai o le Love There Came o se whaala potopotonga ua tuu whaatasia I nisi o whaala potopotonga ta alonga I Aukilani e tau mawhai e fo ia le nei whaafi tauli.
Mai e langona foi, e le na au kilani o lo tupua ia tūlanga po whaafitauli, ai o nisi umavaenga o tutono le atunu o New Zealand. O le tausanga umavai, e valu le lei whaala potopotonga mō ta alonga whaaitu mā lo, na awai le polo kalame, ai o le nei tausanga, ua toe lava lua se fulu i tu ai ngā ta alonga ua langolangoina, mai au FIA Athletics Auckland, o le Surf Life Saving Northern Region, ma le Auckland Golf ia po le ta alonga le ta polo. O le whaamatalanga le tangata le nei o Joe Redfern Hardesty, le pule fiso ta inga le Love Their Came. Sa o lātou mātou wina le āmatanga o la lātou suenga, e fōlinga mai o ta alonga e whaonga i le whaili, le whaili lea le laufali po Whistle Sports, e sili ato na a fia i nei tu ainga whaafitauli, nei lo isi ta alonga. Ai ina ua lātou ngā lulu e whaatasi ma lātou paanga nei po whala potopotonga nei, na lātou ilo ai, e leise ta alonga e, tu usau noa mai nei tu ai ngā mionga. O ta alonga i pe o le lakapi, o le soka, o le netipolo, ma le hockey, e māsani o na whaia le tau malulu. Ma o le whaamtalanga Redfern Hardesty, e le o mauti noa le mafua anga e tele e whaiti o ngai nei ta alonga. Ai o se tasi o manatu ātonu, ona o le vave tele o le whainga o ta alonga nei, e ili le wha ili, ta awhilo le ta alonga. Ona vave leo na ngai atu leisi ngā yoinga. Ai na ia toi whailoa, e ono mā fua foi, ona o tangata mai moe tutu lata tele le malai, ma whaingo fiona lātou wa fia i meolo tutupu i le taime o le ta alonga. Eila le fesili nao lātou au mai e la lātou fo isa suenga. E whaape feo na avea, ta mā, matina, o i lātou ni tangata mai moa matāpua i lelei. Ia maleisi fesili. Fesili i lau tama, po loa whawhine po loa talii, pe whaape feo na lātou mana na o i te langolangoina o i le taimi le wha tino ai lana ta alonga. Ina ua fesili Joe Redfern Hardesty lana whanau e se fulu ono ma le sifulu walu tau sanga, pe whaape feo na lātou mana na o i langolangoina i lātou i a lātou ta alonga ne tipolo ma le soka. Na matua ese a tali e tamaiti. E tasil tamaiti tina whai mai, e aua ne i tau tatala mātua i au tafal malai. Au leisi, e fia la ve whaalongo mai i le langolango ma le tau wala watu. O lona winga, e o lava i tutono le ainga e tasi e ese mana onga o tamaiti, ma e tatau o na malama le iai le au tapuai ia o mātua, ia ma ainga fo i olo o atu e langolango. O Jake Brimmer, o se tangata taalo le Auckland FC, ma o se tama e yeisana whanau to tolu. Na ia whaamatala ina olona tali i ono tau sanga, lefto amatau na taalo se talonga. Ma ua ia whai se tau tinonga, e auane i avea o ia matama e una ia malo silona tali i, ina ia manu malo. O lana whamatalanga, sawhiawhia le talonga, ona sawhiawhia la vai e lana talonga, ona sali eise una inga malo si sawhia ia te ia. Nā te ilofo inisa tamaiti ua lātou tu ua ta alonga, pe le toi ta alo, ona ole una i malo si te le ia i lātou, po le pressure, le upule a Britania lo o mai ai, pe ona ia tala no i lunga le Radio New Zealand. Pe a ta alola o ia ma whaia le lau falise whai unga i le fifia ia le taimol ta alonga. E tau ma whai lava Brima ia manatua, o le lau fali, o se tangata soifua fo ia, la e tau ma whai whaatino lana ngā luenga. O lana ia whautuanga, alu ese pe a elangona leita. Whaalia fo ila se tangata le nei o Mark Tully, o le whaatonu o le lakapi, o le whaatonu o le soka i le Bay Olympic Football Club i Aukilani. Na ia tā ua, na te mana tūlawe le taimi o la iti lana whanau, sa na o lana whanau lava, sa tau lai i eilana wa ai, aile o le au a toa. O le taimi la nei, o tau lai fo ilana wa ai le langolangoina o le au a toa, aile na o lana whanau. Wa alua i taimi, sa ia o oina lava ia, lona nofo file mu ma mata ili talonga i au tafol malai. Fai mai tali e maasani au na wa ai isi mātua, o lo ofsosoani e whaatonu lesi.
A whai e ita tele le tamā po le tina, ia e ono whautuaina o ia e le tamā fo i po le tina, a whape ita le tamā, e ono whautuaina o ia le tina e savali ese, ia e whaamalia ilo na loto. A whai e te langona o le a e ita pe vevesi, a taunu e sile ona e matamata mai se mea mamao atu, pe anga i ese mai isi tangata, o ni mea whai ngofia ia mawhai ona whasosoani e le talonga, o le whaamtalanga le a tali. Au le whaongaina ngā ngana Sāmoa. Na tā ua se pule se kalapula kapi au kilani, e le imana o i whailono na ingoa i le alava suenga. E le tala whia ngaile una ia malo si o tamaitine upu wha malo si e tumu i le ita, ma pe e wha mata. Ia mata loana whaalongaina ni alanga i pe ole matua pue. Ia matua pue ale ulu. Ia po le tomo whai e matua ia wha manua. Taimi tonu ale na wailoa i wasopo ia le leina o le a mio le lei mo au male au tāpuai o na upu lava na e au mai e le suenga. Smash them, tackle his head off, destroy them. Pe oto inga upu i o lele au mai ai whaataita inga i suenga na whaia i tāpua inga o tālonga. Ia oni nei wha manatu mō tina o tāpe nei whanau. Ia ai mesi wha mātua i a lātou tālonga le wha ingo nei vai aso. E mana tunatu iai ia fo i vaenga tā ona ua mai whaatasi ia ina ua mai fo i mata upu ia e iai lava tali tunu ngai au ngā tiele mō tātou ia ile nei fo i whaeungol vai aso anga i atu iai ia e se i vavae fo i se tasi o pesele nei ia ona whaawawai whi leo le tātou tala noa ngai niso vaenga whaataua ile ngana Sāmoa ile nei lava polkalami o le ina ilau tina amata mai tā. Manu
Ia, o ia se manatu e whaitau atu ia nei tala tu ufa Sāmoa, tala tu ufa Sāmoa nei, ma ia manatu e mau e manatua e mau ese uma Sāmoa i nei wha maumaunga. Ai o tala nei fi whaitau atu e mai pol kalame o le matanga luenga o a onga Sāmoa sa whaatolanga ina mo nisi o wasenga mātutua sa whaamaupopoina lea e Elaine o whanga whala meta ma anga fili tui tola waa. Ai ole tala, ole toi aso nai mua na tu sia mole nei lava pol kalame i le Sāmoa ne ngalo, tala tuu ma tala ole vavau o Sāmoa i le volume 2 po le vaenga lua, ma tanga luenga tupulanga, ta alonga maanga nuu, tasi lua ono, ma sa wha amatala ina e moe ono ko lio fale wha, ma tui ma la tu yose o ua fato i whangaloa. O le toe aso nai moa. Ua au tau sanga tala o le aingofia i Sāmoa, ma ua le mawae upu tu utalinga na fofoa mai le aingofie. Sa tau langi o le whaanga tama whaatama tane. O na sa ilo ai, ma tofo le loto te tele, ma le malo losi o tau le lea tala vau le atunu o ipoa na mua. E le mawae pe i se fungala au upu ma muanga ngana na mawai lea ta alonga. Ua toto ma maua ai mawhauwhau, ma whai ma teu e salani ai saunoanga ma whetalainga. E le se mea tau mate, sa to a tele tangata totoa ma le malolosi, sa awai lea ta alonga peitai. Ua tau ua lava ni tau le lea tala vau e to alua, sa wha tau tutulo la malolosi. O le ati o ngie, o le atali i o whepo, o le nuu o fale ula, ma sa le vau nono o le nuu o fale wha, o ia o le alo, o leu tele le i ite, o le aingo fie, fai mai nisi, o le isi o na whaupunga, o le whea inga, e ma whaila o na whaapea se taofi, o le whaatau loto, whaatau wa i totoa o ni tangata. E whaulinga tutu sawhina ngalo whaalia o nisi o tamalii, ma pona o ole atunuu, pe ona whaailo aina i upo a mata o le autu. O le fia anga whale whai upolo, sa avea malau mua, po le malai na ngā solo iei tangata e mai moa i le aingofie. E tolu malai na ilo ai le malo losi o tau le lea talavou, o a mouta, a motai, ma moa. O ia malai, e le fia anga o whale wha. Sa wha au ngā le ulu lapalapa e whai ma au upenga. O le ulu su, po le vaenga ma mafa o le lapalapa o le launiu, na ngā osia ia au upenga. E tau ma whai le isi toa e taia le isi tangata, i le ulu lapalapa ua saunia le lei, ia tinga aina, pe malolo ai foi. O whea lava le vaenga o le tino o le a sao fia ise o sofai. Ma lama ma sele ai, ina ia matua onga se mawhatianga o se tasi. E le whaingo fia la o na maua se manu malo, pe a tau au tutusa, se whea inga po o se tangata, po o ni tangata ta alo. Ma eu fo ito mai o Sāmoa ana mua, na sa ili eile toa ma le malosi o se tasi. O le amouta, whaapea e ma mao i uta. So o atuai lea ma le malai o amotai. O mua, o le malai lea sa ili ai le ua malo i se tau i vinga, o le aingo fie. O le upu muli mau le li i tāua o whale wha, o le utele lea. O tala atua a mai ua mawai. E wha atumulia ia malai tangata e mai moa. Sa ngā solo iai tu ese o upolu masawai i, ai maise o le longolongo ao tala o toa malo losi i le taalonga. E lei tiola o na ngangana le atunuu, i mua ngangana e winga i le whaanga tama. E sao mai le amo uta, ai tali le amo tai, wha i foi o lea a o le toe aso nai mua. Sailonga tā po o ai o le a tiongie ma sa le vau nono o le ama alo i le tau i vinga. Ai maise le whita inga i le aso whaio i le malai o mua. Whai mai,
Sa tau ia li I tala vou ma malolo, a wā ua tau au tutusa. O lona winga, ua tutusa le popoto I le taalonga whaapea le malolosi. O sa le waunono o le toa o atua, le itu po le vaenga I sasae o upolo, a o le ati o ngie mai le tua ma sanga. E le tau mate lava se va ainga o fofongia o le whetau winga tau le lea talavou, pe ana whaapea sapu e ina ni a tau lea wha a ngā tama. Ua taunga ngaifo le la, ua tala ngū le au mai moa, ua whe musua I fo inga ngana, po hai a manu malo, a o ai fo I a malolo. Sa langona I le ati o ngie, ua māmā le pa u ia te ia. O tā sa le wau nono, ma ua ilo ai, ua amata o na vai lana banga. Sa whaafua se iloa o na si ai, le tā tofi ulua le ati o ngie. Ua tu wai fo inga yoinga le toa o sa le wau nono. Ua taia le ulu sa e le vai. Tā lofa ua sanga tuli tatau pea tā malolosia le ati o ngie. Ma ua teva sa le wau nono ma palasi. Le tala ua le lea, ma ua longo atu le tapua inga whipo. Ua malo le tama, I le toi aso nai mua mua. Ua whaalia le fia o le toia ina ua pati o na lima. Ua pati ta oto ai le whipo, ai tā tangata le ati o ngie. O le malai ua tā ua o mua. O le o ngā tutonu leo le nu o fale whā. E whawhianga I tonu lo nei tui ngā tai ma le vai. O le vai le nei, e iei le tala anga na mawai. O le matu pala o le ali I tā ua o le whale whā, o whale whā, le a fionga I a leu tele, po o leu tele le I ite, na whai mea lofa mai ei le tui manua I ona po le vavau. O lea vai, na whai malavea I moni tau le lea, wa whai na tele I le wha anga tama, pe a whai foi ua mata pongia, ma tau whaola, ma whaatofo I le vai. O le pongaile na whaingoa I le vai o ta whaola, pe a matua onga, o na awhia se tasi, I le wheta a inga o lapa. E le tau mate, sa iei nisi fo I tau le lea tutoa ma le malolosi, na iloa le mata alia I le wha anga tama. O nisi tu o mau na folasia, a malosi lava se panga, e umale a mouta, tutusa, a nga I le a motai, na tusa pau pea le malolosi. O le aso wha ai ui moa, na matuava aia le tau au tutusa o toa. Toi a po le aso, ai wa aia lo le taia, ma tau teva, ma I ua I loa ma le wha anga tama mata ina. Ma eu le anganga su e ma lo loto titele, na sawa I le soifuanga o Sāmoa. Upu ua tātou sapi ai, o le toi aso, nai mua. Mai pela wan whailo atu le amatanga, o le tala safa amatala ina I moe ono ko lio fale wha, matui malatu yose o ua fato whangaloa. Se pese wawaeia foi o le tātou polkalame, ia ona whai ulole ili nei foi waenga o le tai au.
Mātou ki mamoi atu le whaaftai tele. Ona longo lofo. Malang tausinga ia I mātou le whanau. Nei o mātou maua le manuia. Ona o oe le tina. Ia lofa le atua. Mai a whaafua loa pia lau soifua. Na ia maua I pia sa tātou maafutanga whiwhia. Olo whaanga nā tina. Mai a I mātou umalawa le whanau. O I usi o nei. Ia ona o le lava le taimi e mawhai ona toi whai tawaili sia tātou tala lea, tala tuu. Ia e peo vaenga I lo whaunga ina e le mtanga luenga wa onga Sāmoa. E whai e ia la tawa o onga e maisa vasenga mātua vasenga se fulu tasianga I lunga. Peo ona iai tala tuu nei. E vesosa ni ta maiti ina io la tau loa I wha vasenga le tū langa fo io. Tala ma malama lama ianga tu tala ma e wha matala, ia mani ma fuanga fo I whaonga ina ia hanga ma matala tuu, ia po whangongo fo I lo mwhaio na au mai ia vaenga, e se fo ile matango fio ia vaenga ma le whaonga ngai o tala tuu nei, pe ni whaopoponga ia lato ngā luenga, wha moe moe e a vea tala tuu e sa ili taito tasita maiti vaenga ese, ia ma whaonga I fo I mai loa ai, o ala ngā upu na whaapongai mai ai, o no fuanga ma pine whaamau, ia maanga o tala tuu talinga. Ia pio vaenga na lo au mai ei, o leo la o lo iei nei tala tuu peo whaiona whaonga ina, ia whai tawa toa ili nei tai au, tawa tilele vai aso ole ngangana Sāmoa, peo na tātou whaamaluina I tono nei atuno New Zealand nei lava pol kalami, ole ina I lau tina amata mai ta ilio whaonga atua ina ia vaenga tāua ia le tātou pokalame nā toi maufu ili whaoponga o le tātou ina I lau tina amata mai tai I le vai a safolu taimi māsani ia e o le taimi nei whaaftai tele lava le whaafonga mai I le tātou pokalame nei aso ia ai manuia ngā luenga o tutoi o le nei fo I vai aso e soa toa ia tātou tala fō mai New Zealand I le whaoponga fō ia I le ngata idea o tātou tala fō mai Sāmoa, ia manuia nei as wharaile manuia whalwhai ungal vai aso, ai whaasoifuia mō le nei taimi. Oh, to best
Toi whaatalo whaatua le whaapoponga o talafou mai le siufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le au auli. O se sasi i le au nanga se tasi o whale talavai, na mafua ai o na ova pe se le fua o le fuala au, na inuina e se pepe i a iulai o le tausanga taluai. E wha se fulu toluina le maalosi o le phosphate na wha inuina e tusa ai mali poti. O Bellamia Arwen Duncan, na nanati atu le whale mai pe tai na maliwai lava. O fuala au na tuina atu e se tangata whaingaluenga i le whale talavai sa tau wha atai tai, ma sa te tauona i tuina atu fuala au, mo le phosphate fibra e te tauona tasi tesi ma le 2 mililita lona maalosi e inuina i le tamaititi pe a whaaliusua vai le fuala au i tono se ipu vai. Peitai, na saunia i le foma i awao po le intern pharmacist se whaailo po le lebo o iaini whaatonunga se whaatonu ina i le matua ina ia tuuina atu le whala au a toa e tasi i le pepe. Na whaailoa mai e le MedSafe, e le i lava o na ilo le lei e le fōma i lea na muli whaia siaki, a ele i tuuina atu le whala au i le tina ia whaamatalanga uma po o sao. O lo valo ia le ofiso va ai tau tu langa lolo wao le tau i le pito ilungo le motu i mātu, whaapea le pito ilungo le motu i sauteile a so, whaasolo atu le whaai unga o le vai aso, o ne le sone na vaaya le malolosi o wila mawhaititili, whaapea na inisio vaenga o Wellington e pe ona lipotia le One News, o le tae au ana leilana iai ila pata inga lanu moli a ai o Bay of Plenty, Whakatane, Mataranaki, ua fautua ina aveta avale e tautua nā le saunga le mu, pe au fuafua e malanga mamao. O le mamafa o timunga i le aso, ua mawhai ai ona tafe atu suava i le anga mai le Moore Point i le Tarakena Bay. Pei ona ta ua le Wellington Water, mai mauti no le a tafe atu i talawhātai o Wellington ne. O lo ta ua e kamupani te tele, la tau te umia sao whanga o le Kiwi Saver, e whaapea e tusama le afa le numero tangata ele o a toa la tau contributions. Po o la la tau tupe lea e tipi le Kiwi Saver, e mawai le whaamanu yanga whaupopo mai le malo i le nei tau sanga. E tutongi atu le malo le tusama le lua se lau ono sfuluta la i te unga tupe a tangata, na mawhaiona tuina atulo la tau sao e a fema le whaasfulu lua ta la. I le Kiwi Saver a o le ia o le whai ungo Iuni. Maso o se tangata whaingaluenga tu mau e le tutongi mau lalo, e te tauona mawhaiona au sia lea saonga i le default rate. Peita aina ta ua le Westpac e whaapea, e 5% tangata yanga va le whaamanu yanga mai le malo, la tau tele i au sia lea vaenga i le taimi nei. Ua si itia mai le 5% na le i au sia i le tausanga wa tuanai, ma le 5% i le luafe lua wha. O le tausanga mua le nei wanga va ai tala vauta i 10
ono ma le 15 tausanga mo lea fesoasoani tupe a le malo. Na saunoa le pulesili o le PTNZ Andrew Twiddle o le kamupani e whaangai o ia le polkalame a le Kiwi Saver mo le Westpac. E mawhai lava o na whaia e le tangata se tutongi whaaupopo a o le I uma le maasina ina ia mawai le fesoasoani whaaupopo po o le pōnesi. E o atu le whai unga o me wasilia ma le 5% suianga waa a le ANZ Investments Kiwi Saver ua lava a lātou saonga e mawhai ai ona maua le whaaupoponga mai le malo. E te lese vaenga e te tauona toi whaanelea mō au nanga a le soifua maloloina mō tangata e aimana o ngā tū mau pei ona maua I li boti. O le li boti na whaalawi loa I le komisina o le Health and Disability na whaali aini whaaseana wha o atu ilona o ofisa I le vao le luawhelua tolu ma le luawhelua 5. Na saunoa le sui komisina ia Rose Wall o lo o manino I li boti le te leo se ngā luenga whaalelea e mo o mia o na whai ina ia whaingofi ai o na maua e tangata e aimana o ngā tū mau le fesosoani e tu sa male afe valu se lau whaaseana wha o atu I le periota e tolu tausanga na saunoa Wall o nisi o whaasea ma whaafitauli e au fia I le lea mana ia o le tausinga o le tangata e ai mana o ngā tū mau no foanga po au nanga I le tala whea ngai ma mana o ngā o le tangata le o tala whea ngai au wala e tau fio fia I tangata e au fia I vaila au whaapea le whaaloa longia o nganu ese e le ngata mō tangata whaikaha Māori ma tangata longonoa. Na whautuaina e wō le soifua malolo ina New Zealand ma le Disability Support Services ina ia ngā lulu e whaatasi e tau fofo lea whaafita auli. Na tuuina I lalo I le pōna pō le upenga tawhailangi a le Heart Foundation le e whaiaia lātou sa ili ngā tupe ina ua whaalawelaweina e whaalawi loa po o ads whaatatau I masini poka maata matanga. Na whaailoa le sui o le cyber security o se isi whainga lea ua ui mai ai le au tau whaasise e su e awanoa ai e tau mawhai e whaiani o sa whainga I masini. E to te le tangata New Zealand na toe lava ama molu pe tuuina atu whaamaumaunga patino I le vaenga awa saina pe ona saunoa le whaaulunga a le Security Intelligence Service a New Zealand. Ua lapata ia e le SIS a New Zealand mapaanga a le Five Eyes tangata New Zealand ina ia mataala. Ona e whaapea o loo whaonga e vaenga awa saina upenga ta whailangi e peo le Lincoln e sa ili ai tangata e ono mawhai o na maua mai ai ni whaamatalanga e whaatatau I le malo. Ai mai se lava I lātou o loo umia pe mita whaapitoa mō mata uputau I le puipuinga o le atunuu. Na maua o loo whaonga e saina ni mea whainganuenga ma meto tia malolosi e sa ili ai tangata I lunga o le initaneti e ala I le whaalawi loa ina o ngā luenga pepelo mō ni tangata e mawhai o na ngā lulue I mata upu whaavao malo ma le puipuinga. Ma a whaapea ai manuia a lātou talosanga e tau anaua I lātou ia ina ia tuuina atu ni whaamatalanga e winga I le malo. O loo vautua ina tangata ina ia tautua nā, awana iso ona tuulafo ia whaamatalanga ini tangata e vili atu, e ofo atu ni ngā luenga, ma ia whaia lau suenga I se ofa, e ofo ina atu I lungo se telefoni. Na saunoa le whaatonu sili o le SIS Andrew Hampton. E whaapea e aini mata upu I New Zealand ini nai tausanga o tua nai, le ana a fia I nisi tangata, e au noa malolato I loa o ni feso o tainga, ma le vaenga o whaamatalanga whaalilo lilo ale militeli, le People's Republic of China. O le asoe malanga atua I le palemia tuisi nave maulu I moto otua Christopher Luxon I Ausitalia, mo le la fonotanga whaale tausanga ma le palemia o Ausitalia ia Anthony Albanese. Na saunoa Luxon, o le atala noa I mata upu e whaale lea I tamau ainga o atunu e lua. O le amaua fo I le awanoa e wheilo ai Luxon ia David Crisafulli o le Queensland Premier, ma le komiti mo le Olimpika Brisbane I lua fetolu lua le e tani malo ai Queenselani, a o saoni ai Queenselani tani malo mo le Olimpika Brisbane ma le Paralympics. E manatu Luxon, e tāua tele le whaatala noa o ia mata upu o na e iloa e mawhai o na maua le awanoa o pisinisi New Zealand I lea wha moe moe. Ua si itia le whale tupe ale ANC ra la tautului mono no ngā tupe o whale. Ua si itia le fua whaatatau mai le se fulu I le lua se fulu points po o maka. Pei ona lipotia le leiti o New Zealand. E se fulu maka ua si itia lana fua whaatatau o tului mo le tausanga e tasi. I le whaate si malifitu iwa pasene. Ai o lana fua whaatatau whaapitoa mo le ono masina. Ua si itia I le lua se fulu maka.
i le fātesi ma le ono iwa sene, e tusa ma le 83% ono no ngā tupe mō fale i le ANZ, o lo o au fia i rates e la loifo le tai 5%, o se suinga tele mai le whai unga o le lua whelua whā, ina UITT fo ma le se 10% no ngā tupe, sa i la loifo o le tai 5% tu lui. O lo o whaiani whaafina ngai le vāo tu stala whaapolokiki, ma le fofonga whetalai a Jerry Brownlee, ona o sana fuafuanga e na te whaasaina le tu mawai le au tu stala mai le staff i le palemene. I le mai a aiona ia la ngāo ni popolenga e winga inisio a lato li poti i le masina taluai. O le tala leana mafua aiona le fia le fonga whetalai e whatatau lea i le minister o ati na e maanga wheso o tai i a Louise Upston. I lana talosanga mo se wheso soa ni a whetala molo na whale nofo maututongi i Wellington lea e anga wa ai. I se vaenga o le li poti a le staff na pu'e na ai se ata o Upston i totono se potu i le palemene ma whaongai na i le ata i le lato talafou. Na tau mawhaile tu stala e whaia se whaatala noanga ma Upston a oia i le whale kofe a le Copperfields Cafe i le palemene peitai na te e nai Upston. O tu la fono mo le au whaasala lau i totono o le palemene e whaatonu i nai no fuanga i mawhai pe e le mawhai ai o na pu'e na ata o whai pule. Pe whaatala noa i nisi o sui o le palemene. Ino fuanga i e luana pu'e na ai e le tustala le staff le ata o le minister e whaatanga o na whaonga e ta pu'e ai e le au whaasala lau ata. I se whaatala noanga Brownlee ma le leiti o New Zealand i ata ua ai. Ua soli e le staff tu la fono whaatustala i tutono o le palemene na ia sau noa foi. O lo o mawhau e whaasa le staff mai le palemene mo se taimi le tu mau ai le i whaamao nia lea whaai unga. Ua whesilingia le staff mo se whaamatalanga. Ua tau fia leo se tau lea o lo tu ua ia i lona tau mawhai au mai whaananale ai sau le methamphetamine i tutono New Zealand a oloka ina i tutono to ese. E tusa ma le fitu se lau kiru kalama le mamafa o le methamphetamine na tau pule lea li ie au mai whaasoli tu la fono i tutono le atunuu. Na whaailomo mo e leo na o la tau pue ina tangata i to alua se fulu ina ua lata i le tau sanga talu o na whaia suenga mai to a whaisi tangata ua mo lia i le ala mata upu. O se tasio i la tau e se fululua molianga e au fia i le tau pule e au mai whaananale aisa i le atunuu. Mafua e na te sapalai na atu le cocaine. O le isi tau lea o lo o molia i lona whaonga ina whaananao se telefoni i tutono le to ese e au mai whaananai aisa e tusama le tasi kiro kalama lona mamafa. E lua se fululima isi suenga na whaia e leo i au kilani, Waikato ma Bay of Plenty e au fia i male to ese i Mount Eden. I taalonga, o le afiafia na nei i le 5 minute te ai le fitu e whetau i ai le awa le Hurricanes ma le Brumbies a wā le quarter final mo le Lakapi Super Pasifika e whaia lea i le malai Wellington. O lo ovalo ia le ofiso va ai tauti munga i Wellington le afiafia na nei i le taimi o le taalonga. Ma e tusape malolo le Hurricanes i le Brumbies i le la taalonga e maua lavalo na noa a wā le semi-final. O le isi quarter final o le ata a aloa i le Crusaders ma le Blues i le whātoru lima i le afiafia tae ao, whaia lea i le One New Zealand Stadium i Kalai Estete. O le sifi ma le Reds e whetau i e sa ili le manumalo mo le isi quarter final, ma e whaia la ta alonga i Waikato i le 5 minute te ai le fitu i le afiafi o le aso to nai. Tala fōwia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Fia lava toi whātalo whātolo tātua tunu le whaai ungora nei fo i vaiaso, alo mia se whaupopongo talafo mai Sāmoa, se bai el whaafonga. Ina wa maia ia whaamoemoenga uma sa whianga iei ma le malo tā penanga, o le whailunga ino le atoanga le ono sa whamal whātau sanga o le malo tuto tasi o Sāmoa, na tā loa e lana whionga te tai o le atunuu, sui uma o mtanga ruenga le malo sa ngā rurue, e le tā penanga i so se vaianga SS, ma whaatasia nei le fiafia na nafi i le portofono le tate i songi. Ma toi mamoli atu iei lana whaaftai mo i lato umai mtanga luenga SS al malo. Sa tofa sau i le whamoe moe.
Ia o te manatu o se lao le leile nei. Ia e wha o atu ai le leo le tātou malo mo tātou umo e sa ngā lue. O le atu le nganga whaafitai, me le nganga wha malo i whai varu whirima. Me se tātou uma lava o e sa ngā lue i le nei ono aso, fitu aso, wha solo e ngā luenga. Me se fo i ngā luenga wha tino mai lava i so se vaenga ese. Sfuru mo tupu o mtafa ioi. Ato foi o to fionga i minista o te fono, i am sui te fono, mga luenga malava sa o to fionga iai. Puipuinga, leonga, saonga le mu, tau maftanga, te penanga malai, whalolonga, whafonga ina, ia e o lava i whaafifianga ma me ese matalonga. Ia e le to e whaiatua se tala ua tātou loa le anganga papai mai o le tua i mea sa tātou whenga i mtātou. O le anganga whaafitai le nā, mai mamoli atuai le ulangona, whaataitai le malo, pa ia mawalunga o to tātou whenga luenga, tupu mai, ta maari i mwhai launga, whatu matausi. Mai ua ato whainai e le whiongan pāle mia le aso se fulmal tolo le maasina le neo i uni, o le atu whaatasia e se ainga ma se pōwhia fia, e wha atoa nei upo le whaafitai, ua whaina e le taitai o le atu no. O se tala toi tuli loa i tala vausa moe to lua lo tau fia nei Vietnam, e le whaalawe na mali uel taitai o le kengi le Coconut Cartel, na whai loa le tamaa Steve Toffai leo tu stala, wa mai o le whailua i atu le taitai o le atu no, e talo sanga ina pe iai se awa noe mwhai ai, e viso te inga whaamao malo o na awina mai ilo na tali i Sāmoa, e tau fia matuli eilo na whaasalanga, na whaai loa le tamawa mai on tali atu le malo e taati atu le mta opu, sa ia whia ni se ngā yoinga se awala tāla whia ngai, pe i tae o mai le soho, e le toi mou mai lava se whaamtalanga e whaatatau iai la ua uma, e ngata mai i le amatanga le teimi na tupu ai le whaalawe lave. Ai le lava mta opu, wa tau fia i nei iei ngoa e to iwa wa whaia Iesu e suenga, ma o tui nātu fo e lātou te ngā tupe i whal tupe tūtu tonu o Sāmoa, e loka i nai a lātou te ngā tupe le mwhai o na toi whaanga ioi, sa ia mahe asu e suenga, i lo lātou so tanga iei la ui e to lua. O i lātou o lo tau fia, e to tasile au se talia, e to lua lo i Amerika, to tolu e New Zealand, ma le isi to tolu e Sāmoa nei. E ono whaatino i se teimi leo toi mamao, se polo inga mo whaalawe tup whafo se i lea tunu. Ono le tūlanga ma ale o le ao i lea tunu o no swau. E le tūlanga o whaititia mo le tolu se furuaso, le swau o lo teo whaanganga lo tātou malo. O tāpenanga i al komite o whaalawe whafo se i wa tāpena iai, pe a whai e tūlai mai le tūlanga o le ale ai lo se swau i le pensini malekiso, whapefo i le karsini. O whainga maasani e whaelo hei nai lanu e tolu, o la sanga po si tepu fo ia e la sia le atunu o whaelo ilo, e loa ai le tūlanga wo iai, po le lei, le whiololo, pe o atu fo i le tūlanga wa avea, ma whaavelawe matu ia. Pe on se le fio le maasina le nei na toi si itia i le tau o le pensini, le o atu e le tau o le kiso e le lima tala se fulusene le lita, a la tatu i le tau o le lita o le pensini, i le whata la. O le vaenga lua ia po le amper level ia le tūlanga lanu moli lea ia ua tilo ai fo i le tātou komiti whaafoe ia po le tūlanga lea le precautionary. Ia masa iai fo i ia se whaatantanoanga le tātou komiti e ui ina whapeo na whaamautuina le sapalai ia o le swau u le taimi nei ia ena tilo lava le tātou komiti i ana fuafuanga whaatati ia e tāpena pena ai. Ma nofo saun uni ai se o tātou atunuu i se tūlanga i ono tūlai mai ai ia le tūlanga ma ale o swau u lo mawapea. Le ofisa sirio puno ofa le nā tūra ma le seo manga le ala i sana noa Francis Rupena. O tala fohuia manuia tele le whai ungo neva yaso Sāmoa whasoi foia.
E ai se isi o le tau ainga e whaapea sana leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland.
O mawhai nei ona whaatau top up al Digicel li lunga le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la fo ilau se leni mai cash al Digicel li Sāmoa tonga fiti mavanuatu i le fi e na ole 5 tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai mo fie fo ona le sitala ai oe. Asi le website www.clickx.com. E la fo ai sau top up al Digicel. E la fo i sau tupe le mai cash al Digicel li Sāmoa tonga fiti mavanuatu. O li si whamtalanga whafsota i le olua tasi, 5 whawha. Olua tasi, 5 whawha. Sekia, Digicel. O lo e whawhanga mai pia i le tautua le nei a le siwhanga la mua Wellington ia i le taimi o le auli ina ua 20 minuta te enei le tūla e se fulma le lua. Ia o taimi masani e nei e masani o na tātou mafuta i whaafiafianga o musika su i whiwhiloi. Ia au ala whenga ia o le au ngā lulua i tau maftanga o le nei vaenga o le aso. Ia maise tonu ainga nei o tātou mutua tausi o tāri sua ma mafuta mai ai. Ia le ngāta i runga le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Ia whapero fu le tātou maftanga i lunga o tātou upenga te whailangi. Ia e pei ona iai ia le Facebook. Ia o le tātou YouTube ma le app. Ia ma le tātou website na le www.samoacapitalradio.co.nz. Ia le nei taimi ia i whawha atu le tātou ufisa whaasara lau oka ia le tūlanga o lo iai le tīmunga le nei taimi ia i tonu lava ia o Wellington ia e ile manatu o lo whapena fo ia isi vaenga o le nei atu nuu ia pe ona mai tauina i tūlanga iai le tana o le tau i le lolo wā o le tau le nei aso ia e whapea o lolo wā le tau ia ona whamanatu le au aweta avale mai la tōlo i lunga le awala ia tautua nā le saonga le mu. A whapea fo le se lau kilomita le tu la ia le mga ala o e anga iai po lunga le motorway. Ia e fua e oe le aweta avale le sawa ia le tūlanga o lo iai ti munga le nei taimi. Ti munga lava Wellington mai lava le tau na le la ia e se ipa ia mali nei taimi ia o lo to ulu pia ti munga ia iai lava le mlatu. Ia a tausia pia tātou tūlafono i lunga le awala. Ia le whiawhio ia i ngā luenga ma fuafuanga o le nei aso le asfarila nei. Ia e leise mea o le atupo i fua le whaavalawe. Ia i taavale e ono a fia i lunga le awala. Ia pe a whautauta le awa taavale. O i la tau ro ngā le lua taavale nei taimi. Ia whaatalo whaatu ma whaamaloa tu nei taimi. Ia tautua nā le saunga le mu e le ngata oe. Ia e misi o si au ainga. Ia po lau pasese re nā olo o whiawea i le taimi nei. Ia i le timunga i o le... Nei fo i tūmalo o Wellington ia ai mai se ai ia o le fiafia na nei le o le awhai le ta'alonga ia o quarter finals ia le la ta'aloi le au malosi le Hurricanes ia le fo i la hangi le matangi fuli fao ma ti munga le fiafia na nei ia i le ta'alonga ma le au le Brumbies ia mai na ia i le lau mua o au se talia o ai o Canberra pio ina le sa wil au le Brumbies ia na 2 minuta te nei le tu la se forma le lua ia la vai foi fa fianga nei ia le fa ua sui man fo a fa wina le tata unanga ma le tautua se ia pa ia la vale tu la valu le fia na nei ia e mai ai le tata unanga ia i lunga o le tasi ona tesi ma le tasi fa mo fa pe lunga o tata upenga te failangi lono winga e umi le tata maftanga le nei aso ia ona o le fa tawina la volenga ngana Sāmoa i tonu le nei atu o New Zealand e pei ona iai le nei vai aso. Ia o New Zealand atoa leo lo whaatawa ina le ngangana Sāmoa le nei vai aso. Mai tauina i tono whalewhai ngā luenga, i so se whalewhai ngā luenga, o te tonu a onga, i so se a onga i tono New Zealand nei, a mata mai a onga la iti, a onga whaataitai, e o lava i kolisi ma universite whaataua i o le ngangana Sāmoa le nei aso. Ia i le nei atunu o New Zealand. Ia alela se vai fwes whaafiafianga lea ua toi lava o ni leise kone o na afa lea o le tu lai se fulma le lua o le si fonga le nei o le lau mua i Wellington. Sole, sumai, se o me tato wo, tato te le Pacific love, e va mai o le po. Le apatuna e le lolono e te le mai fo iai eva iai fa te ai no vai ia ti tais tia seka pisa musica te fiai sauma mai lo panga fa manga iai la we manga e uma ole polua ko fo ia ko si o fa ma fanga yeah ale ai fo yo le nga
kung isaw kasi mapangafanga Faseki ay au fika ole ua kui mai ole musika Put your hands in the air Yeah, yeah Move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down Say maya, sing fun Say pamalo, sinuway Make it kasi, make it work So let's say 544 Fayo lima, fayo wai Bea efi na nalaway Ese umalawa musika Ete vai pamayay Yati, tais, tia, seka, visa Musika ete fiafiay Sau mamay lau panga Whaamanga yai lau e panga E uma ole porua koe foi Ako fisi oi whaamafanga Yeah, ale ai foi ole ngā Kung isaw kasi mapangafanga Faseki ay au fika ole ua kui mai ole musika Put your hands in the air Yeah, yeah Move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down Sau mamay lau panga Whaamanga yai lau e panga E uma ole porua koe foi Ako fisi oi whaamafanga Yeah, ale ai foi ole ngā Kung isaw kasi mapangafanga Faseki ai au fika ole ua kui mai ole musika Put your hands in the air Yeah, yeah Move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down O aso whaatimu a whapenei ma le malolosi o timunga ia o le musika apa o le lei al musika ia e mana ia fo i lau malolonga le teimi ia maisi o tari ngā sua malo lava le mafta mali tātou o tunu o mali tua whaasoa le tātou Facebook ia pe te tango e tufatu ia e te mai mo ia i le nei aso e maisi o le tātou maftanga whatoa tātou tā ape lava le tūla e valu i le poa nā nei Fianga mai le rosa pai pai
se tasi o fea e ala umani se mea a fai ngata ono une i fia fia ai uinali ua me yone vai osina pali maya suna oso manatu e etela famoni ia te alu e fai ngofie ona faamuku me a fai ua e musu no fasoi fuala unele no buau o mono ma uane takau ua potu sia talu letu inanau ia faata si e faamamau ua potu sia talu letu inanau ia faata si e faamamau E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i fō mai coughtest.co.nz e le ai se tutongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Sa e watu lava le whaasilanga nei, ta oto ia wha maene o pa ia mau mamaru Sāmoa e le ngafa tauri maina i se wha matalanga. Ai whaasino tonu le nei whaasaralaunga i le aulangolango a le HRPP Wellingtone. O le a whaia le sia tātou whailoa inga i le aso whareile o le vai aso nei, le aso limo iuni i le itulai ono i le afiafi i le numera whaase full ma le iwa a Mancavan Avenue i Porirua. O le a wha maupopoina i le afiafi tupe o tātou tusi lulu, e whaamina tuatu o loo iai pea tātou tusi lulu o loo tutoe whaaso ta imaili telefoni nei le sunga i a sulunga i le orua tasi lua iwa wha tasi o le sunga i a nanai i le orua lua o tasi lima iwa tolu lua wha mana tua mai lau la fonga masauta itai mo sa tātou i puti i le afiafi whaaftai i a olo sainia ele lau lau a fono. Ya, so vai atu pe inisi tātou whaasitilanga nei taimi. Ya, ai ole ia ole whasilanga nei ia ole masina nei o iuni ia alono winga lata lava le whaunga ole masina nei la so duas fulfitu o iuni alono winga ole umile taimi ia e whasalau ai whasilanga nei ia mai le ainga fast i Wellingtone. Ia ai ole whasilanga le na ia mo le maftanga ia ale HRPP i nei Wellingtone ia ole tau fonotanga le fiafia na nei e amata le lima i le fiafi ia i le tuatusi na fase fuluiva a Mancavan Avenue i Porirua. Ia o telefoni na e wala au iai o le sunga ia sulunga le oru tasi lua iwa wha tasi o ma le sunga ia nanai o lua o tasi lima iwa tolu lua wha. Ia
o na sai ni lau afono le fa'asisilanga lena a le ua toe se fulu ma le iwa minute ia ona tale o le tula e tasi ia e le manatu ia ua ua mai le nei aso ua mawile ua ta amata ona tau pongi sa ia ona tūlanga lava o iei le tau i le malingi ma le to'ulu timunga ia atoa i la ia ma le awa o le langi ia ua puni tia ia le langi i le ia i puao ia ua pe ua pongi sa ai i nei ia i le laumua Wellington ia ai iei le manatu ia o lo solonga manuia me uma o le file mua ma le saonga le mua le nei aso ia o le nofo le fale ia ma pulo le ia afu ia pe afa pe wa malili ma ki lunga lau le ti o le tasi o no tesi ma le tasi fa mo ia pe ki foi lau Facebook o le YouTube ki la le YouTube lunga le TV ia te mata ia mai ia le tato o nanga ma le tau tu o le nei aso ia ai mo le au ngā lue ia fa manlosi e folele wana tari li suo le nei taimi ia mamalo lo mo le tūlai tasi ia ona toi amatai lea o le ngā luenga i le tūlai tasi se ipa ia le tūlai tolu ia fa manlosi tātou ia na amata mai na leila i le tai au ia e tau tuana lava le saunga le mu ia i tono ngā luenga i le taimi e toi amatai ia la toi sauni malanga fe lava o le ae malanga ia i le nei aso ia po o Sāmoa, ina fia na nei, po Australia, po Amerika, po Hawaii, ia te malanga iai, ia po fea lava, po Peritania, ia whamni hatu whai ngā malanga, a outo umalava, ia ole ata pena a wawhai ngā malanga, ia i lea fia na nei. Ia ai, na on toi whamanatu pea, mo ila tau e malanga i Sāmoa, ia whai asi taunga tau fuala, au i e pui ali soi fua malolo ina, ia anai, whamanatu atu pea le telo taimi, ia tau tua nae, mana ia le video lau fo mai, ia e vai se talavai, ia awane e toe popole, ia pe a alu Sāmoa, ia ina ua folele ua lava tā pena, ia talavai e te malanga ma oe. Ia ai, o leo te vai atu, ia, o le aso nai a matai, ia le taito fitu, whaavao maa lo, ana kalapua maa lisi sangata Iosefo, ia, ai ina ele apia park pe alta mo nei na ua tala ita longa le apia park wa le sa foi le sa toi faia nga luenga fa le ia ia le mai ta watu ia na lo fanga solo te mi na mata mai na leila ia le fanga solo ngol ta mi sanga te to fitu malisi o te leropea e lua so pe o nei mata ya o faia of ta ya finals ia lo na winga o le so nai amatai ia le ia ta longa o pool games ia na olo au ia tu ia au ia nisi au mai ia tunu umamao ia tunu ifafo ia pe ona ia au fiti na o vai atu na o fatasia tu ta msanga ia ma nisi lava au ia ai pe ia o le tele au ia o au lava fa no umafi anga ia makalapu i tonu sio tatu o tunu Sāmoa tols fulu mai fitu tau sanga ia o le ta msanga lea le kalapu o le malisi sangata Iosefo. Ia pia, ia po Sāmoa foi. Ia, le ala utango i sua atul pese. Pese lea mai le sunga ia tuana imati a tiunia vailua. Ia ea walofa atu ai ma whaamani atu ia le atu anga le tolu se fulu ma le fitu tau sanga. Ia o le kalapu, po le teito o fitu o le malisi sangata Iosefo. Ia i Sāmoa. Ia manuia lava ia le atoanga o le tolu se fulu ma le fitu tau sanga. Ia manuia foi ia le tamisanga lo fainga o fangasero le temine wa au te fai atu e le ima seisi o tātou e le o i le foto amatanga mai ne o le fitu le amalis ka se tumu le apia pak le nawai taimi ia ai pe ua ai atu le taimi ia pe ua isli swinga ia a le amatanga mai nga ala le mana nei o au na tau vai ia i nawai taimi le fato amataina mai le o le fitu o malisi ia manuia le fa moi malisi sangata Iosefo ma le taito fitu ia ma le failonga ina le tolu se fulu ma le fitu tau sanga ia o le tamilisanga a malisi fa avao malo fa talavatu le sunga ngafa pula salu tele muas mai i sini Australia ia malo lava ngafa le mafuta mai manuia lava nga luenga lo fenga ia le ne yaso ia mai ma ave le card lo mtua
Ai atu loa ngafo o lo o tele le whaonga lom tua ia na tangolo le tu Amerika. O tu es 45 minutos na tale o le tu la tasi. Famne atu. Manuia le fabo moi malisi le yaso. Ai mai se o le nei yaso.
sika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Le fafianga ya bol pese na ale tia maa ya na o tu ya nisi fo yo olo tatu tu nu ya mo me musika ma tulanga mo me fa il fa on pone ya na o sui militai no pese ya pese ale tia maa 2 minuta te nei le tura lua ya na o tu mai mo mai atal nai lungo le tatu Facebook ya o atal na ya o se tasi o a onga inei porirua ya le primary ya o le whaamana tuina mo le whaatawa ino ngangana Sāmoa i tausanga umawai na tau te sila mai ia inisi o tamana ia po o mātua ia i le whainga po le ngāse sainga o le suawai ia po le umu ia mo le ufuina o luau ia mo me o le filiina o ia ia ma le folele ma le whaavaina o mo pua atulou ia ma le pusaina o le umu ia mea umana folele e whai taimi whapene o le whaamana tuina o le ngangana Sāmoa i tonu o le nei atunu o New Zealand ia o le o ina o nei whanau le whainga mo mea ia o mailo lea e whai whaausi lea e masani i tātou i Sāmoa na tau te sila mai ai ia vaenga umala whapena ia o tutonu lava i a onga i tutonu o New Zealand nei so se a onga o lo whatau i nai ngana Sāmoa ia ma o isi na o tāpenanga nisi o a onga i tausanga umwai ia nai tau te mata mai ia i ata na lo tua tuilunga ia sa awe atu e ful tātou au whainga luenga ia mapu ina mai nisi o videos ia wale tātou tautua ia tu e whaamanatu ai ia le tāua whatau ina ngangana Sāmoa i tutonu le nei atunu o New Zealand ia nai tau te sila mai ai nai mātua nai o lo atu e lango ia le whamoe o nei whanau ia ai maise ia ole o wino whanau ia na soifua ele nei atunu o New Zealand ia i tū maanga nu ia maanga whaasa momoni ia ele ngatai mo meo le ngase senga i tua umukuka ia le whainga umu ia a o le whaasinoina fo i o whanau ia malama nei whanau i nei atunu ia i tūlanga ma vaenga umwhapena ia i le anga nuu ia ma leanga i whanua Sāmoa ia naolo utou sila mai ia o ata i tausanga ua mawai ele vatele atu ata nei ia ai o le nei aso let's throw le lava ia o te masalo o le tele wa onga o lo whaia lato umu i le taimi le nei ia po ana le la ma le ua te editas ia o te masalo o la ua volele ua whaile tari ngā sua nisi o onga i umu sa whaia na le la ia tasi wa onga ina i porirua na lua tuta avale piki mai nai whanau ana leila le lua le vavea piki mai nai whanau le lua le vavea e o mai e whailele e whai ia le umu ma whai ngasi senga o mo meo e whailele o le valuina o talo o le foeina o whai o le ofuina o luau o le whainga o whai ai e leni ia ma vaenga umwhapena ia ai o le tūlanga la o asfarai lava ia o vai aso ngana Sāmoa i tau sangata i tasi ia e peia o ngā sisenga o tau mafa wha Sāmoa moni ia e tele ina wha ai uai ia le vai aso ngana Sāmoa i tono le tele o a onga ia lea na rono winga o le aso mea ai o le aso o tau mafa ia i tono le tele o a onga ia mai se ala ia tama leo size 2 ia malu au male fai ai eleni male mu fai male mu talo ia ma vainga mala fa pena ia talo si ola ai nei tamaiti ia ono minuta tene nei tu la tasi el fata tianga el tato proclame ia e peia ona fai lo atu le nei vai aso mle vai aso te nei ia ole so ia e lau nai tato solo ole ana vatu le foi le ia le whaamtalanga ma le atu alalo ma le whaamanatu le vaso te nei ma le vaso ato ale nei ia o le so i se taimi o le auli nei ia o le a lau ina ia tātou solo ia o le melea o le tau le tūla e lua o le a tatala ili tātou leina na tatala ili tātou leina o ai lama ua tā pena lana solo ia tā lo le lua tatala ili tātou leina o le ofa tolu valulima lu ofa tasi e te vala au mai ai ia e laulau solo laulau solo i lungo le ea whaalongo longo ia le tātou atinuu ia e maise o a inga
ia i lau solo ia na fo mo na failo atu le fengo le pule le proclame le tauna le la ia mo ia failonga ia mo tatou fainga solo i le au li nei lono inga ta lo le lua tala tatou leina e te vala au mai ai ia e failo solo ia salo na ua ta pena nisi ia awal faingon ta o folele le laulawina mai no latou solo ia le taimi tala tuel tatou leina o le mana ia vanga le o le tu le lua e te tala ile leina awa le la o tu vala au mai ia e lau mai tou solo ia ona matou puina lea ia ona sefe lea ona toe tā lea pe ona whalongolongo mai ia le saunuanga le whionga le pule ona toe tā lea i se aso po le asonga fua le vai aso fau te tala le leina ia po le ala se aso le vai aso fau e toe tātu ia tātou solo ia ona te tala lea o le leina ia ma e vala au mai ai ia ma e pālota mai ia po ai le solo ua numero tasi lau whalongolongo mana ia na ona mafuanga nai mana ia le foi le tasi ale taimi tala le tatou leina ia ona sefe a to ala ia o le proclame o fainga solo o lo va solea taloa ia ma e fili mai ai ia po ai le solo ua numero tasi lau whalongolongo ia mana ia ona tua e uma tatou fainga solo nei ia ona sefe lea ia toe tala ia le vai aso lea ia ma palota mai lo tatou tu numero whalongolongo ia po ai le solo ua numero tasi ia tatou fainga solo o le ngana Sāmoa o le nitau sanga lua fe lua sefulu mo le ono ia mana ia na ia te pena le lau solo ia e tala lo leina ia ona fai mai lo lea mana ia tele ia lau lango fu na tatou nanga ma tau tua ai mai se o lau fata waina o le ngana Sāmoa o le nitau sanga mana tua fai le tusin wala e ma fai ana tusin solo le taimi nei o le fatu ate ale tas pe a fai wa tele lo pis ia nai fatu ai mana tua ia volele le e tavanga solo ia o le manu lauti o le lua felu ono ngana Sāmoa e a fua mai maunga te tele manui o le nu e a fua mai maunga te tele manui o le nu ia o le na o le manu lauti le na o le tatou fa moe ma le ngana Sāmoa le nei ia faingo fie i o le volele o le autu o le ngana Sāmoa le tau sang ia fai lau solo te pena le lei tala lo le tatou leina vala au mai rola ia o le usfulu minuto te nei le tu la tasi o le sifonga ne la mo Wellington vai foi fa fianga ia ai fai le mule uli au la vale fa vesia le uli o le uli o le sfroile ia tau na fia o mai tatou ia o te fa no ia te fa no lo le sfroile no winga ele o se tali o le tu
Tusika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Awane ipuai na tu ileana, awae potole ta
awane ipua inatu ileana awa e potole tausai ai se stella natu iama ai o polinga I lo atana te uina pe asa sai e ape ave tu I pea ai ona lo aloha o ele mapaina ua Ta o toi po I le pongisa E whaangalo le whaingata Ai mana tua pea o polinga Ai ona o lo aloha O ele mawhaina ua O iloa wa e alu Ai painga tāna ngalo o ilo patu Kau mapai te whaangalo Ai mana tua pea o e se aso Pea o tau talai le sao E manu malo lava o manao Tua o iloa e alu E painga tāna malo o ilo upatu Tauane o la uva ai O lua tutu pa atasi mai Ma la upa alonga wa e pa
to pamai Ai tu maulo walo pamo oe Io waso o tutoe Ua o wiloa wa e alu E pai ngatana ngalo oi lo patu Kau mapai e paangalo Ai mana tua pea oe i se aso Pea o tau talai le sao E manu malo lava o manao Ua o milonga e alu E painga tanu kalo o e lo upatu Ta o toi po i le pomisa E paangalo le painga tanu Ai mana tua pea o polinga Ai ona olo ualopa O mafua i nei mea uma Ua o iloa wa e alu E painga tana ngalo o e lo upatu Lau mapai e paangalo E mana tua pea o e se aso Pea o tala, talai le sao E manu malo lava o manao Ua o milonga e alu E painga tana ngalo e lo upatu E painga tana ngalo e lo upatu Le si fonga malie ia o le sunga ia le sa rio tuanai ia mo le pese faingata na ngalo oe ia ai mai se a ia maftanga vo ia la wo isi ia tu isi ia o le pese ia wolofat pese na ia wolofat tul tato pokala me mo ila to vo ia la wo isi ia ala no fo isi ia malo ale on sai ia ele fai ia se fie poto se si Luas fuluga minuto te nene tu la tasi o si fonga la mo Wellington fa fianga pespenga ta lo le lua ia lo te vai atu le si vaenga le tau tusi mai ala tau solo ia lo te lo le tu ai ia vaenga le foto a pisi tusi ala tau solo o le tatu tau vanga solo ta lo le lua ta tala le tatu leina ia ma nei ia no ta tala le ele telefo statu taimi o le tu la fa ia o le programa le foi fatini ia manatua o le fa ilo atu ia i le neva yaso ia mai se o le programa me le tau tua si fonga la mu o le yaso le nei ia o le sfroi le lava ia le so ia e mai al tatu tau tua i le tu la valu i le po ana nei lo no winga e pongi sa ne lava ia o lo o fa o pe le tatu o nanga ma le tau tua ma le tatu maftanga mafana fana i le ti munga ma le malu lu ia ma le tatu o tino ia ma le tatu o fainga luenga ale si fonga la mo Wellington o le tale fal proclame o le foi fatini tale lima ia ona toi fa fonga lo lea ma toi mai mo le tatu o tino ia o leva fo ina volina na tua ia le lea fo i au nanga ia po lea fo i fa fianga o pespesenga mo tangata matua mai le fa ili ale si fonga la mua o le la mo sound
o le Laumua Sound, tāla le lima, ea, ona tariu foi leo tātou whaasarula launga i leisi pito le tātou ofisa. Ia e whaasalau tu sa oi, ia le tātou proklame na o whaafiafianga, ia o pespisenga mo tangata mātua, a mata mai la le tūlai lima. Ia ele ta ua atua po le ale taimi e umai. Ia pe alu atua ele lima e tau lava ele valu na nei. Ia ai fua fo ele malo se le whaili la tau. Le wa awharitasi. La si ufonga la mua Wellingtone. Ia malo lava le mafuta mai. Ia whapea na te fia siva. Ia au e malili. Ia tua nei lunga e fuile le whalolo au. Ia mai siva mal tātou whaafiafianga nei pesa nei. Ia e tai nātu mo i lātou o lo i tono maota malawa. E uma foi tātou le pesa le vaenga lea o lo ngā lulue. Ia e uma foi tātou le pesa le vaenga lea o lo mafuta mai lunga o tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo. O le pesa e tai nātu mo i lātou o lo mafuta mai mamai mo mai lunga le Facebook. Ia ma le pesa e tai nātu mo i lātou o lo whaonga mai le tātou YouTube e mai mo mai ai. Ia ma lunga foi le tātou app, ma le tātou website. Vai la mana ia si fonga la mua e mana tua uma auto malava ia wa ese vai nga na tu te fonga mai ia mo auto fa fonga mai mo mai ai ia mtatu ma futa ila va ile tua ale si fonga la mua bini tole pese la nei ia taina tu mo la tu nei tono ai nga nei taimi Siwa. O ai ale poi wana upu e serina dia oe. Sei mai. Mana o ai le loto ai vai lo rutino e. Sau ia tao. Ta eva nei yo. Peta te non ofo. Ile malie asi o loto. Salo fuga Vete talitono beata so sola i mahuga Fa'ape ona nau le mutia ile sau. If I'm been on,
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Whanga mani le sunga ya aso Felice Mikaele no tula mele tatu taimi to se fulu male tasi minute ona tale o le tula ilua ya tapenane ya sauni ane tala lole tatu le le tale lua ya ona mole o fa tolu valu lima lu o fa tasi pe afa pe te vala mai fa fo to Wellington o mi o fa tolu valu lima lu o fa tasi ya ona la mai le o la solo pe atala tatu leina ile tale lua le o to full tasi minute tale lua ya ole tulanga na fa ngasolonga na tatu proclame le yaso ya afa pe umi o tatu solo ya ole afa o pe ya ai afa pe pupu ya pele umi fo tatu solo ya ona tatu mafuta pe lea ya
se ia pa ia le tu la e fa ia ole pokala muli as te fa sawatu ole pokala me ole foi fatini tale lima ia fa fianga o pespenga ia mai le le Laumo Sound ia le fa ili ia ale si fonga Laumo e Wellington ia fa to mai al tatu tua pe fa pe na fa to mo mai tatu fa sila al tatu fa sala launga ia i le taimi fa to mai al tatu unanga mo le tua i le tula valu le poana nei ia al nei taimi fa tala vatu ia le selenga fa matuainu vea fa aftaite le lava le mafuta mai la to ia lo mafuta mai lungo le YouTube ia pe nei le selenga fa matuainu vea ia al fatua ia sa ilau peniata ia lo mai mo mai lungo le Facebook fa aftaite le lava sa ilau le tele ia a tatu ale pese te fia siva ia hoi tau fia tua nei lunga te sa mai fa ia sau fa malustino ia mamo ai lava lo fia mai sa lo so fu malo loina ina ia fa tupu tele ina to iva minute ia ona tale o le tu la e lua ia le wa se mai lo fe pese le matangi mai sae ia malato fa fianga ia o le nofo i le awa uli ia mava ai ia i fafu manunga ma autafa ma Sāmoa ai o te taua tua maua luma o mana tuna a o a mia wa mata utia e pato i la loa i manui ua le tu sale a male whawa na e pilipilia le matangi se ia ni maia e auano fatu ai i so pele o i luma mau manu ula tamai talo whaua e alu atu masu e su e manui ai ina aole atu une o whainga tamea uma le matangi se ia ni maia e auano fatu ai i so pele o i luma mau manu ula tamai talo whaua e alu atu masu e su e manui ai ina aole atu une i wa whainga tamea uma aole atu une i wa whainga tamea uma
e sola ai tia I ita A whai wai ai se tasi ua sili Sai sai tia ita I nei fili fili Te tala lo whatu No fo oe ai o whanua No for all I owe walua Moto ole la Ole oso le masina La upele ea Ua e sola ai tia ita A whai wai ai se tasi ua sili Sai sai tia ita I nei fili fili Tala lo whatu No fo oi ai o walua Te tala lo whatu No fo oi ai o walua Te tala lo whatu No fo oi ai o walua O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. O le wato e tasi le minuta na tale o le tūlai lua o le wata tonu lava le tūlai lua e o le la tātou pese lea. Mai alo le tātou pese lea, ta tala ma le tātou leina mo tātou whainga solo. E pe ona whailo atu, whaila mai lava e oelau solo, ma lau mai I lungo le ea, o whaalongolongo, whaafonga le tātou atinu, le ngata I la tau lo whaalongolongo. Man tua foi, a lau solo I lungo le ea. E le whaapena o Facebook, ma le YouTube o lo whaalongolongo, ma mata, Ia o lo whaalongolongo foi, I la tau malama I lungo le leitio whaalongolongo le tasi o ono tesi ma le tasi whaamo, I lau solo. Whaapea I la tau ne whaonga mai lungo le tātou website, le www.samoacapitalradio.co.nz mai tau wina e to atele I la tau ne whaonga le tātou website e whaalongolongo me nei taimi. E alona winga la o le au whaalongolongo le website, o le au whaalongolongo le Facebook, o le au whaalongolongo le YouTube, o le au whaalongolongo le tasi o no tesi ma le tasi whaamo po le tātou frequency, ia le whaalongolongo le tātou tau tua le nei aso. Ia o I lātou umalam fo ina, ia lea o le amoni mauina, ia tātou tau wanga solo. Ia mantua le whailo atu le nei vai aso, ma whailo atu le whianga le pule, le pokolame na nei la, I le tai au, ia e maua ia tātou whailonga. Ia e mantua, ia e umana lau mai lau solo, na tu whaatasi lea, o na tu e tā lea, I se aso le vai asa fau. Ia matatala le leina I pālota mali tātou atinu, po wai le solo, wa numera tasi. Ia, mwha solo mai a whapena.
Ia leo te alimi le 2 minute, tasili minute leo te ele tu lai lua talo tatu pese le mai pese le talo tatu leina. Tolu mal lima lu ofa tasi e te vala o mai ai e lau mai lau solo. Talvatu filanga ulungia lo mafuta mai au kilani. Ele se solo ulungia, mai ulungia e fiwe ala no winga afela na solo no winga umalele ala tolu itu la ola mai lan solo. Oi, ole sami watata, ile
Uno minuto tene le tula lua le tautua le sifonga le fitu minute le tautua fa o pea ale sifonga la mo Wellington tasi ona te sima tasi fa mo le tio fa longo mesi o tato tautua ilungo penga te failangi ia po tato wala tal ni taimi lo mai mo mai il tato tunu ia a o fea ngai pea le to tere fi au manga luenga ile nga te tonu ofisa o nga luenga o tonu fale o loa ia maso o se nga luenga lava lo e mafuta mai ai mai fa nga mai le tautua le nei le sifonga la mua ia fa pela wa veta vale fa talo vatu ia le taimi o le awauli ia le timunga ia mal savili mal malulu ia e mo ia o le timunga ia le o mafana fana lava le tau taimi nei ia o melea ia o le ala tato wolo ia tato fainga solo ia e pe on fa ilo atu le nei va yaso ia ala tala tato leina wala au mai fa manino le la wino la solo ia tutusa le lei ia fai unga o foi upu o leina o le solo ia ma ia le lei ia le fale wina ia a le lei me uma ia o le almela e le manu malo el tatu tau vanga solo ia tala tatu leina tolu vale lima o fatasi ia i le vaenga o le tautua ale si ufango le mua i Wellington ia malau mai loa tatu mafuta tatu taltala noa ia ma fai me lau solo ia fio se moi foi sau pese la me tu ai
le whawhianga mai le au pese lau talavau e whakasa mai le whioanga o le uso o li. Ina ua se fulu ma le 5 minute o te ene le tūlailu. E le mea le mo utaulo i tatou whainga solo. E whōringa mai. O tangata ia whainga aluenga, le maa nawa le tonu. Lona winga o tangata na le sātu si la tū solo. A le le mwhaina wala au mai, ona o le whainga aluenga. Lona winga se ilunga e te ale tonu whatoa. Ia a ole to tele le fa longo mai a ingol ni taimi le masalo ia on vanga nana fa longo la ia e pe o si vanga ia vai la me le tupu nei a tan tonu mai e te ane le tolu fa to avili mai ia na tangata ia fa isolo ia o la finga luenga ia e le se me o ia na nga finga tale tautinga ia ole ale taimi va la mai ai ia pena fa pe o le nai pisi ia po o le na fo ia te ile a taulang fa tau i fa lo loa ia na sa tu si lo solo ia o pole a mo ale no ia ona vala mai lea ia o lo unai lo ia te loa o nai tangata ia na tu si ra tu solo o la finga luenga to amana va to ia o tatou ia le il fale ia ele se me o ia ma lo al tapu ia polisi foi vaenga polisi foi tu te loa ana va pea ia pe fa te inga pe le ia la ta pe le fionga le lua le lupe matsila te masalo ana va pea a mata mai lupe matsila te lo to te le au fai solo wa leva na fio mai lunga ai le nga foi le pe fefe ia pe fefe lau mai solo lunga Lola winga e mana miel tanga ta foi le fate ia se mea pi fa amataina se pe se fa moi tanga tu o masani le tala no i lunga ma va fa pena ia ai wol pole ia a fa ia whatever ona tu si lau solo ana tele o ava no te mil nei ia le umil tatu maftanga fa to mai al tatu tau tua e le tu lai valu le fia na nei e o tona fa nga luenga na sa tu si to solo ia ul pole fa au pe ma ia nga luenga se ima na vale le ia ona ole le fale ia ona faile se malolonga ia pe tau mafasina vai ia e ala nga emna o mia fo le leo ia le vai e fa malu ai ia tino ia le lei le lawina mai ngol solo ale lo tala pel tato leina mala mai tolu valu lima lo fatasi wa vai la mane le o sol tato le o sol tato wala no winga tama sa olai wa mata no mai talo valu lau talo fatu malo sai fua ia ka ku ko pai fa malo lava fa kai fo in pa malo ku kam pai mai ngaduenga tai lava e de senga duenga fa ingo fie fo inga ko fa fianga ia e ta duai o de sa o te fa no wat e fa ma dia tu pe ma fa ina fa upu atu la o pese le la fa ia la solo ia o se ta mai mo sofa wa o tau vanga ia fa mau le la sofa ia ona la mo le solo ia le se me ia wana o ro ta pe na la pese ia o lo ingo o ilinga no au fai o ilinga no talo fai fele te vala mai ai ile te vala au nei polua o ia wa vai la le wa amata me mai o polua ia vai la mana ia fainga polua ia wa sauni no ia ona fonga mai le la pese ia fa kai tele lava mo le no ia e mo foi ona o fatalo fatu de fonga lau mua e mai se o tolo fa fwenga dem ta upule nei fo itu la ya mai se le au fa fonga ya ali ole au tu tulo la pese ya manaya ole iu lu fale atu le fa nau ia o onga o matua ole ulua i fa ya onga e a o i upu matala fa pea tu fa alenganga a matua le tama ele to ese ai lava le fa nau tau tuana alo ese mea matanga
o le te telo ma le tu ina nau le o langa. O mea umana a satani, o ai fo ina ale matangi, ai turi i luma so ai, le nei tau sanga watai ai. Ia tu maulo fa atua, tali tonu moni i le atua, a o le fa ama o ni e sili o na taua. O feta lainga tu usa ona, mai lo tātou tama, e whai lea mata i ala, i la tātou malanga. E whai lea mata i ala, i la tātou malanga. Ia, tai tele lau te amanoa. Mana ia, e te sira fia la i nga noa. Ia. O le solo a ia le vaenga lena e wha, lena e tango tu wha pese. Wa le fa tau le. Ia ai malo fa tai tele la mo le tapenanga. Ia ai tapo i mai pea. Ah, ia ai malo la mo lo sao. Fa fianga ia o dua mare nei foi nga venga ile nga lo fa longo tua ia le foi sa fai foi di stau tanga fa mana tua tu ia foi sa ta ma fai et foi ia solo ia fa pia ia e la fa di pesinit foi tu la ia ai fa tai tele la mo lo wa no man ia lua to balot foi fo fanga nei ia tai tele la tele mo le no tai tele la ia te ultina ia manuia foi fa ingon vai aso fa tai ia so foi ia ana ia o vai sole ma nei le amatai no le tatou fainga sol amata le pesel tina ia ilinga noa ia pole fionga ia ilinga noa ia ina ua lua se fulfa minute te ene le tu lai lua tala le tatou lina mala mai fai mela solo moi sole tama o fe e o tou fau lau pua sole tua le valin fai na solo li
Fai vale lau ni malasunga tau langa tanga loa ina wa afa tonu lava le tula lua ia e se e mai loa Malaysia tātou solo lea ua lafo ina mai ia usi mai al whaafonga lera utau mwhai lau ina atu ia ma wha leo ma wha tusatu ia talapel tātou lina tolu lima lua whatasi e te wala umai ia e lau mai lau solo o le tātou tau vanga solo e maua whailonga maua whailonga le vai as fau ia o le solo la nei ia na tusia e le tangata le MJ e afua mai maunga te tele manuia o nuu o se whaitau o lo i tonu o le tusi pa ia ua whai mamanu lautia o le nei tausanga o le ngangana Sāmoa i le nei atu nuu o se wheau o lo momoli mai ai le tāua o taita inga a maunga maua lulunga a wae to e whesiri lava i tua pe a luta le fōlaunga. E tele no foanga ma whaata singa a Sāmoa e launga inai e au nā lea tua le whai tau lea. A wā o le pongai lea o manuia e le mawhai o na ave esea. A manuia whanau ma whaai a eina. O na whesiri lea o aiso na tupuanga ma sona a inga. A file mu manofo fealofani nuu mafio anga. O na ave lea o le whaamalo i pūlenga le lei o matai, matoe urutaia o lo tu ile, muri papanga. Wa tātou whaamanatu le ono se furu whāta usanga o le tuto atasi o Sāmoa, mai le nofo polonga. Ai awane ingalo, na yo tātou tua a matoa o Sāmoa na masa le toto, maasa le whangata ona o so tātou sa o le tonga. A solo maunga te tele, o na ufitia lea o maunga iti, i le pongi sa a ua leilo atu le la ma le masina sa mala ma la mai le lau ele. E a fua mai maunga te tele le manuia o nu. O lo tala noa le manu lauti i manuia e maua pe a wha maoni i upu. O pūlenga le lei ma le alofa ma le matau i le atua. O ala nao manuia o ainga nuu o malo ai maise e kalesia. O le wheau tāua o lo momoli mai i le manu lauti. Ia a vea tai ma maunga maualulunga e muli i ala o le li. Fesili le atua pe a tau so wā le vasa o le fōlaunga. A wā o ia o le maunga e sili o na maualunga o lona paolo tātou te mapu iai i taimi uma. Manuia le vai aso o le ngangana Sāmoa o le a fo isi nai futu. E a fua mai maunga te tele manuia o nu. O le solo na tusia e le sunga ia MJ. Ma nei a te le solo sole. Toi luas fulona minuto na tale o le tolu. Ia uto whaafonga la ia. Ia o le solo na lafo ina mai. Ia e le sunga ia MJ. Tale tātou leina. Wala au mai. Wa tātou iei teimo whainga solo. Samoa, na eso y fuma.
Ia mai le tamatai a Tina Simao ia mai le pese o au nganu Sāmoa ina o toi 20 minuta na tale o le tula tolu. Tau tua fa o pele si fonga la mua i Wellington ia fa malua tia tatou ia wala o mai toi tu ilalo laina ia fa mana to te pe se fulu fusu anga le tatou tamale o lo fainga luenga ia ole 20 fusu anga ia e 20 fulu foi malo ia am mo tatou ia le tam fai mai tatou laina. Ia, talapele tātou leina le tātou whainga solo whata ua le tātou ngana Sāmoa. Ioi, ia i le yaso. Ia whatalo whatu le tama leo king a kafu le mafuta mai i aukilani. Ia o loo halu si ona whalitua e ngā lue, mwhainga luenga le ne yaso. Ia o loo taa vale lava ia mawhailan tau mawhtanga o le auli. Ia talo whai, ia maa loa le mafuta mai. Ioi. Ia te lilo i tama ia pe whawhea na whaile o langa i New Zealand sol. Toi es 40 minute, tāle tū lai e tolu. Si whonga la mui Wellington ia, wala mai.
O le mana ia i o le timu le tātou tala noa, ia mana ia i o le pese le tina lea o ilinga noa. Le fionga ia ilinga noa lea na amata i tātou, le tātou whainga solo. Tusa o le solo, a lea na toe li liu e tina, ia ma usu mai whapese. Mana ia ia ai, o le autu e pei o na whailo atu o le tātou solo, ia o le ia fua mai maunga maualunga, ia le manuia o le no. Ia fua mai maunga maualunga, ia po maunga tetele, le manuia o le no. Ia o le na. Pa o te whawhiwhianga whapese, ia ai tala le tātou leina, ia wala au mai ai, ia e sa wala u tala. Polite o le tolu fato amata ona wala au mai le to tele wa le to tele ona masalo pol to tele ona tangata ia le whainga luenga le ana whaia la tau solo. Ai se ile whaia fo ise solo fata welinga na Sāmoa ai atu ilunga fise me ai fata ni la whainga. Fata ni la whainga luenga. Fata la watu le whainga le upepe yone. Ia tinoa, ma lo lava le mafuta mai te ofo ia fau la upua le leto e umana whaia na solo.
O le tautua le si uwhenga o le naumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Whianga mai tamai te o le ula fala mai muli vai sa fata ina ua toe 2 minuti ona tale o le tula tolu manatu pisi le awala nei taimi ia awale anga ia tu matu e piki fana wa onga le tau le tolu ia ai na toe fa manatu pea ia awala ai maise o manga ala ia o vaenga o iai ia fale a onga ia tautuana ia tātou lau avata vale ia le nei taimi o le timunga ia tautuana masiaki mo dio lau ta vale ia pe apasia luma a onga o lo iai nei whanau i kolosi nisi ia ai o lo ia te oe lava le avata vale ia le whautauta le lei ina ia tuule avanoa e kolosi nei tamaiti te fua e latu e nau wa ia e alu e tuli le mena e te fi alu iai ia e ngalo ai o nei le kolosi tau ona kolosi mo moai tamaiti ia pe afa alava mai le latu la au voile le malau papa fo ia fa ilo ia e tau fie ia ta vale ia e whanga solo nei tamaiti nei taimi ia awao o tate alofa fo nei tamaiti e tutule au wala manai whaia o ngai taimi o timunga ia wha sino ia taimi e kolosi ai ma taimi e whaatangaina ai le whewa i o ta vale ia tautua nā o le timunga le taimi nei ia e soani ngā luenga nei tamaiti manai whaia o ngā tātou lau e ta vale ia o kolosi atu ia maui atu ia wala manofuanga o iai ia falea onga ia le taimi o lea ua tātonu lava le tulai tolu ia ua tu ua fo ima onga whanau ia maise o lea ua manava ma le sifi ao la tau ia na amata mai le fitua na leila ia o lea ua manava ma le taimi ia ai malo lava le o sa inga luenga o le yaso ia a whapea o na ua mai alau ngā luenga i le nei yaso o lea ua tāli tolu ia fia la in fa fo il fa taile tu o le we mo manuia la unga luenga o nei yaso ia e alu fia la ia il fale o a vaenga na tupu nga luenga le nei yaso mo nei va yaso tu i ol fa nga luenga e alu fia o il fale yo mafuta ma piki nei fa nau mafuta fia ma ainga ma fa nau ia il fa ungo le nei va yaso ia e malo fa sia ila to nga lu le yaso a ile tau na leila ia o ila to ia o tapena tu wa ia nga luenga le fiafi ia o le whamana tu masani lava mo tātou le saonga le mō i lungo ngā luenga ia i le fiafi nei. Ia ua tu ua onga, a mata foi ona vai atu whawhatu le tātou fisa whasara lau le timunga, ia ma le savili la le yangi mai, ia ua a mata ona pisi ta avale i lumatu le tātou fisa whasara lau, ia whapea nei te ui ana i lumo le tātou fisa, ia ma e kolosia lumatu le tātou fisa nei i le awala, ia tautua nānu saonga le mōra wanga ia tu e piki whanau a onga. Ia o le nei teimi nei whanau a onga, ia māloa le wha mālorosi ngā luenga o le nei vai ia onga, o le nei vai aso. O le watasi le minute te eni le tulai taulu, wha watu wha fianga wepese. Atalo watu ma se whau tauto le anu lau ta avale lunga e wala. To lea ua whaaui mai lungo le tātou tautua i lungo le Facebook ia le solo le sunga ia le au pepe Ioane Tinoa ia e mana ia fo ile lau atu ai o le mai mo ia la tau ia i lungo le Facebook mo le YouTube ia ai mo la tau ia whaalongo mai le tio ia le la tau whai lau atu le solo le sunga ia le au pepe Ioane Tinoa ia usil whaafonga o le solo se lau 5% le autu o le ngangana Sāmoa le nei tausanga. Lua se lau pasene le tāua mō nai tupulanga.
Se lau lua se fulu 5% le au ngā i tangata feo a isolo i le awala. Ai o le whaamanatu mo i tātou uma. E sa ili le loto mau lalo, e mawai manuia, le fealofani, ma le ola fia, ma le tausa fia. O mātua, o maunga maua i tutonu a inga ta itasi. E manu iai whanau manu le lumanai. Ai ia whaasilisili o na whaamoe le anganga pa ia o le atua. A wā o le maunga silisili lea e whaatofu si ai i tātou. Tātou uma i manuia. Ia, mafutatu i o tara le laumua au kilani. Whaamanuia le atua i le tautua. I le nea fiafi. Maso uma taitasi. Ma whaamanatu au fuala au ngungu i ngalo. Ma whaamanatu au fuala au ngungu i ngalo ne ia whaina au aso e tu atu i lunga e toi palasi. Manuia le polo kalame alo fatu. Ea ole solo mai au kilani. Mai le sunga ia le au pepe yoane mai na le mana le mana yo solo le ia ole wa fia uma mai ya mo me ole o pasene ia sau ai ia mai au tu manu lauti ole nei tausanga o maunga lunga ai fai ul fa manatu mai o fuala au e tau ona inu le taimi ole tau malu luma le timunga o fuala au le ngunga. Malaya. Malo la mo lo fianga le putele fa tai lava mo lo sa o tato fainga sol fainga le au kilani le wa mata na mai au kin sa o te la mata e te alo le todo fatu a mata no mai solo wa o le vaenga ia no fa le ma se sin tu solo alo no winga o le fa mo nei tangata ia na le fainga luenga se tau nu wane le fale ia ona lau mai le o la tu solo fa tai tele lava le sa au kilani ia le sunga po le fionga ia le au pepe ia le au pepe Ione tinoa. Manaya. Ole wono minuto te ni tura tolu. Fa watu fa fianga lea. Tata longo ma se fau. Ya, ini nei taimi ole a oli. Ya mtautu na sa ngale mulu ngale wala. Ya o talo pel tata leina a fia vala au mai lava pe afa ole na weta no le fale vai melau solo. Ya, tilele ava no. Tau
E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau o na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sā o te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Samiola umalangala ala aloa ileva alele. Se vai se swinga vese mai male ele ele. Se eva eva tasi pe augo le fatto pe atua ia lui se sime. Se ia io se asona uto e poi mai le malanga nene ilunga watu ua ole laute. Wali alota tina tau oso mai fo ilo pepe. Mala yale malanga pe anda fa apu tau oso fo ile ni niva ole ulu fai losi. Ya, ole ua yel tato wala au masalo stato solo le ua tau fai mai. Ya, taro fai wala au. Taro fai malo soi fua rasi. Malo soi fua mania. Oi foi le sau noa. O pai la pua le ko ana wa tu la no. So le talo fai ala pua ia le na e na. La pua a fau la pua. Ah. Ia. Se to ato alo pulo ia to e fau. O fele te vala mai ai. Ole te vala au ki o ki lani. Au oi. Wellington e wo to va ai la ia ile o vala au mai au ki lani. Ia il tatu to vanga so. Ia le leite la pua vai ala pua sa vale ia na upuna fai le se tau fa umala na solo na vile. Ia. O ko o mai le o ke na maka lunga le ke le. Ai para lunga ya ki fo lunga TV ia. Oi. Mane o le ala te mata mai Facebook le taimi nei. Ia o le lunga Facebook le taimi nei. Ia ole atu lava noa ia fai melau solo ia ona wa lo tatu solo le pu ia to fa sala lau le verso fo ia ona tatala le ole leina ia e vala umil tatu te no e po ai le o manu malo i tatu fai longa lau pu ia okay fa stai lava ia sa uni loa ia sa lau solo ia fa stai ia ole autu e a fua mai maunga tele manu ia onu talo falava le tio Sāmoa Wellington le lau mua. Fa talo fatu fo e ile atunu. Ai mai se mai tangata matutua. O pa ia mau mamalu ole a ole o iai. Manu le taimi e fo inisi o tau mawhai mai. Ai ole a faisi na solo po se langona popo. E a fua mai maunga titele manu i ole nu. Le autu ua lau walunga le vaiaso le ngangana Sāmoa. E tala ai se manatu i le nei vai aso atoa. Ua tele suinga fō wa aia e nei ona pō. Ai le mawhai ona tu ua ai le whaaso ai ainga mawo. So se ainga Sāmoa e iai matai po tangata mātutua. E tala noa whaatasi ma whaaso ai le alofa o le atua. Taimi o afiafi whaale ainga fō i asilo na tāua. I le mafutanga a whanau ma mātua. Ina ia la mona uma i la tole alofa mawhanawhana. Ina ia mautu ma maupopo se mawhutanga. I te tono a fio anga ua iai la tole pūlea nu uma lalafanga. A wase manu i ole nu uma ona tangata. E iai foi te a whaafea ngainga i so se e kāle sia. E la unga ina le upu le atua, mai la nā fio ngapa ia.
E apoapoa i awase manui o tangata uma ai mai se tupulanga tala wou. E tau tine ia ai le sawa le ali ia le lalolangi ma le mausuinga fau. Ma naia le autu o ni neiva i aso whaapitoa. A wale whaatawa ina o launga ngana Sāmoa. Lea ua tātou moli mauina ma wa aia se taunu unga e pei o se mea fau. Oka o kai. Ua ofo loto i le neiva i aso e tōlo pūlou. O se langona fia ma le loto whaafetai i a Sāmoa sia o atunu. E a fua mai maunga te tele manui o nu. O se manatu vai le mea le tusi solo. O nai mea lava o oso mai lo loto. Ai o te toi aso atu i se taimi leanga ua maini mai le malulu. Se e inu le fuala au le mai fo i lea o le fiu e tau tu. Manuia le toi aso le ngangana Sāmoa i le mamalu le ofisa whaasala lau le laumua. Ai nofo au i au ki lani i tō whaaso i fua. Whaulau pua teino le ua mea asa mai vai loa palauli mga tai vai. Papa o le whaatutolo ngā tama. So i fua ina, so i fua lava. Ia leiti o hoi langa teino le ua mea asa. Ia mai palauni. Ia o le nua whai mea mwhai. O le tū mālo e whai mea mwhai. O tangata whaftai tele la pua. Mālo lava whaftai molo sao. Whaftai mai ana malawa noa. Ia alo tele atu. Ia soifua. Ia alo whaatu soifua. Ia whaatua. Au wala. Fe whainga au kilani. Wa lua tātou wala au mai au kilani. Ia ia sorry, tasil tātou wala au mai au kilani. Ia male sunga ia le au pepe lea na maila na solo i lungo le tātou Facebook. Lungo le tātou YouTube. Ia male whaletua ia whau lau pua. Ia mai au kilani lea nau tō whaafonga mai ai. Ia ilana solo mātango fi. Aue Wellingtone o whea ea o tō. Malawa, whaftai tele lava whau lau pua. Ia molo sao le tātou tawanga solo o le nei tausanga. Ia whamuni tele le atua. Munia fo i wha ingola vei aso. Sfulolo minuta te aine le tūla tolu. Tala pele tātou leina. Yo. O tātou e alu ma le tātou whainga siwa. Italia
le fia vai, le fia fantasy, ia asuma, lo ma asoama, o la utakasi, silele manangi, lo tifai moana, la utainai, le filio tama, sa o sa ili, upolo sa vai, Mahapolima, Aulale ai se fuala, o se tawia, Talua lo fa avale, ia berina, o susulu mai le matutu, o tutuina.
fa fa pele tau tuan ni si fonga la mo Wellington ina ua luas full 1 minute te ni le tu la tolu ya to fa malo tu le te mi salo na we anga il to tele ia inga le mana bonga luenga ma tu ua atu ai ma onga nei fa nau ni te mi ya au le tau tuan ni si fonga la mo ya lo tatu mafuta pe i fa fianga si filoi ya le ngata ilea ya lo tala pe le tatu leina o le ua lua tatu solo mai au kilani fainga au kilani so tasiri solo mai Wellington ele oile le ua lua solo mai Wellington ya alo tala pe tatu leina ya awa tatu fainga solo ya o le manulauti ya fua mai mongo tele manui o le nu ya o na o le autu na o tatu solo neva yaso ya afa pe ona e fia tom fai mai lau solo ya mai fafo atu Wellington ya o mile o fa tolu valulima lua o fatasi pe ona vala o mai ai ma fa nga mai ya initial tato o fa fonga mai au kilani ya e fai mai ela to solo ilunga o le walus fuliva minuta te inile tulai tolu o le tulai fa o le proclame o le poe fatini ya tali lima ya ona asuia lo le o le tato tautua ya ma le tato proclame ya o fa fie fianga o pespesenga mo tangata matatua mai le au fa ili ya po le o le band ya ale si fonga le mua le lau mua sound ya o po lua e masine le to e fa fonga tato tino o tato fa ilina ya o pole tali lima ya ona tu na tu le o tato fa salongo fa fianga pespenga mo tangata mat tu e pe on masani ai mai le tato of fa ili ale lau mua sound ya ona fa solo i lava le o tato mastanga ya e pe ona failo atu e mai ale tatou tautua i le fiafia na nei le tulai valu ya ona o le vaiaso le nei o lo fataua i tono New Zealand ia le vaiaso le ngangana Sāmoa ia o le mafuanga na ia le ua mai fa mai ai le tatou tautua ia i le tulai valu i le fiafia na nei fataua na lava o le tatou ngangana Sāmoa ia i tono New Zealand nei ia faiso sao mo le tatou tunu ai mesia ngangana Sāmoa i te tonu o New Zealand. Nei, tala pele tātou leina te wala mai ai, ea mo le tātou solo o le nei a uli po le nei a fiafi. See
se isi o le sau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fō mai. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O le wato e sfulwal minute na tali o le tulai wha, o le la watu le pese le wha fianga lea, ia mai aloa ia ona sole matatu telefon matala mai Sāmoa, ia ona solo le matatu poklami le pwoi whaatini, ia tali lima, ia ona sui voi leo le tatu poklami, ia o wha fianga, pesenga mo tangata mātua, mai le tatu whaili o le laumua saun leo sauni mai ai i le tulai lima. Ia le la watu wha fianga nei, ia ona sole matatu telefon matala mai Sāmoa, so ole ma le poe whaatini lea la mga lua toi ma sunga tu fue ia se ipa ia lava le tulai valu i le poa na nei rono inga ia ma te moia i pe a mai al tātou tau tau
Toi whaatalo whaatu o le whaapoponga o talafou mai le siufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le au auli. O se sasi i le au nanga se tasi o whale talavai, na mafua ai o na ova pe se le fua o le fuala au, na inuina e se pepe i a iu lai o le tausanga taluai. E wha se fulu toluina le maalosi o le phosphate na wha inuina e tusa ai mali poti. O Bella Mia Arwen Duncan, na nanati atu le whale mai pe tai na mali wai lava. O fuala au na tuina atu e se tangata whainga luenga i le whale talavai sa tau wha atai tai, ma sa te tauona i tuina atu fuala au, mo le phosphate fibra e te tawana tasi tesi ma le 2 mililita lona maalosi e inuina i le tamaititi pe a whaaliusua vai le fuala au i tono se ipu vai. Peitai, na saunia i le foma i awao po le intern pharmacist se whaailo po le lebo o iaini whaatonunga se whaatonu ina i le matua ina ia tuuina atu le whala au atoa e tasi i le pepe. Na whailoma i le MedSafe, ele i lava o na ilo le lei le foma i lea na muli whaia siaki, a ele i tuuina atu le whala au i le tina ia whaamatalanga uma po o sao. O lo valo ia le ofiso va ai tau tu langa lolo wao le tau i le pito i lungo le motu i mātu, whaapea le pito i lungo le motu i sau teile so, whaasolo atu le whaai unga o le vai aso, o ne le sone na vaaya le malolosi o wila mawhaititili, whaapea na inisio vaenga o Wellington e pe ona lipotia le One News, o le tae au ana le lana iai i la pata inga lanu moli a ai o Bay of Plenty, Whakatane, Mataranaki, ua whautuaina aveta avale e tautua nā le saunga le mu, pe au fuafua e malanga mamao. O le mamawhau timunga i le aso, ua mawhai ai ona tawhi atu suava i le anga mai le Moore Point i le Tarakena Bay, pe ona ta ua le Wellington Water, mai mauti no le a tawhi atu i tala whātai o Wellington ne. O lo ta ue kamupani te tele, la tau te umia sao whanga o le Kiwi Saver, e whaapea e tusama le awhale numero tangata ele o atoa la tau contributions, po o la la tau tupe lea e tipi le Kiwi Saver, e mawai le whaamanu yanga whaupopo mai le malo i le nei tau sanga. E totongi atu le malo le tusama le lua se lau ono sfulutala i te unga tupe a tangata, na mawhaiona tuina atu lo la tau sao e a fema le fastfulu lua tala, i le Kiwi Saver a o le ia o le whai ungo Iuni. Maso o se tangata whainga luenga tu mau e le tutongi mau lalo, e te tauona mawhaiona au sia lea saonga i le default rate. Peita aina ta ua le Westpac e whaapea, e 53% tangata yanga va ai le whamanu yanga mai le malo, la tau tele i au sia lea vaenga i le taimi nei. Ua si itia mai le 50% na le i au sia i le tausanga wa tuanai, ma le 58% i le luafe luafa. O le tausanga mua le nei wanga va ai tala vauta i 10 ma le 7 tausanga, mo lea fesosoani tupe le malo. Na saunoa le pulesili o le PTNZ, Andrew Twiddle, o le kamupani e whaangai o ia le polkalami a le Kiwi Saver mo le Westpac. E mawhai lava o na whaia e le tangata se tutongi whaaupopo, a o le i uma le maasina, ina ia mawai le fesosoani whaaupopo po o le pōnesi. E o atu le whai unga o me wasilia ma le 5% suyanga vaa ale ANZ Investments Kiwi Saver, ua lava ala tau saonga e mawhai aiona maua le whaupoponga mai le malo. E te lese vaenga e te tauona toi whaaneleia mo au nanga ale soifua maloloina, mo tangata e aimana o ngatu mau pei ona maua i li boti. O le li boti na whaalawi loa i le komisina o le Health and Disability, na whaali aini whaseana wha o atu ilona o ofisa, i le vao le luafelua tolu ma le luafelua 5. Na saunoa le sui komisina ia Rose Wall, o lo manino i li boti le te leo se ngaluenga whaaleleia, e mo o mia o na whai ina ia whaingofi ai o na maua e tangata e aimana o ngatu mau, le fesosoani, e tu sama le afe valu se lau whaaseana wha o atu, i le periota e tolu tausanga. Na saunoa Wall, o nisi o whaaseama whaafitauli e au fia ile lea mana ia o le tausinga o le tangata e iai mana o ngatu mau, no foanga po au nanga i le tala whea ngai mana onga o le tangata, le o tala whea ngai au wala e tau fio fia tangata e au fia i vaila au, whaapea le whaaloa lungia o nganu ese, e le ngata mo tangata whaikaha Māori ma tangata longonoa. Na whautuaina e wō le soifua malolo ina New Zealand ma le Disability Support Services, ina ia ngalolo e whaatasi e tau fofo lea whaafita auli. Na tuuina i lalo i le poana po le upenga ta whailangi a le Heart Foundation le e whaiaia lātou sa ili ngā tupe, ina ua whaalawelawe ina e whaalawi loa po o ads, whaatatau i masini poka,
maata matanga. Na whailoa le sui o le cyber security o se isi whainga lea ua ui mai ai le au tau whaasese e su e awanoa ai e taumawhai e whaiani o sa whainga i masini. E to te le tangata New Zealand na toe lava a mamulu pe tuina atu whaamaumaunga patino i le vaenga awa saina pe ona saunoa le whaululunga a le Security Intelligence Service a New Zealand. Ua lapata ia e le SIS a New Zealand mapaanga a le Five Eyes tangata New Zealand ina ia mataala. Ona e whaapea o loo whaonga e vaenga awa saina upenga ta whailangi e peo le Lincoln e sa ili ai tangata e ono mawhaio na maua mai aini whaamatalanga e whaatatau i le malo. Ai mai se lava i lātou o loo umia pe mita whaapitoa mō mata upu tau i le puipuinga o le atunuu. Na maua o loo whaonga e saina ni me whainganuenga ma meto tia malolosi e sa ili ai tangata i lunga o le initaneti e ala i le whaalawiloa ina o ngā luenga pepelo mō ni tangata e mawhaio na ngā lulue i mata upu whaavao malo ma le puipuinga. Ma a whaapea e manuia a lātou talosanga e tawa naua i lātou ia ina ia tuuina atu ni whaamatalanga e winga i le malo. Olo o vautua ina tangata ina ia tautua nā, awane iso ona tuulafo ia whaamatalanga ini tangata e vili atu, e ofo atu ni ngā luenga, ma ia whaia lausu e suenga i se ofa, e ofo ina atu i lungo se telefoni. Na saunoa le whaatonu sili o le SIS Andrew Hampton. E whaapea e aini mata upu i New Zealand ini nai tausanga ua tua nai, le ana a fia i nisi tangata, e au noa malo lato i loa o ni feso o tainga, ma le vaenga o whaamatalanga whaalilo lilo ale militeli, le People's Republic of China. O le asoe malanga tua ili palemia tuisi nave maulu moto o tua Christopher Luxon i Ausitalia, mo le la fonotanga whaale tausanga ma le palemia o Ausitalia ia Anthony Albanese. Na saunoa Luxon, o le atala noa i mata upu e whaale lea i tamau ainga o atunu ue lua. O le amaua fo i le avanoa e whelo ai Luxon ia David Crisafulli o le Queensland Premier, ma le komiti mo le Olimpika Brisbane lua fetolu lua le tani malo ai Queenselani. A o saoni ai Queenselani tani malo mo le Olimpika Brisbane ma le Paralympics. E manatu Luxon, e tāua tele le whaatala noa o ia mata upu o na e iloa e mawhaio na maua le avanoa o pisinisi New Zealand i lea wha moe moe. Ua si itia ele whale tupe ale ANC ra la tautului mono no ngā tupe o whale. Ua si itia ele fua whaatatau mai le se fulu i le lua se fulu points po o maka. Pei ona lipotia ele leiti o New Zealand. E se fulu maka ua si itia ele na fua whaatatau o tului mo le tausanga e tasi. I le whaatesi ma le fitu iwa pasene. Ai o lana fua whaatatau whaapitoa mo le ono masina. Ua si itia i le lua se fulu maka. I le whaatesi ma le ono iwa sene. E tusa ma le valus fulu tolu pasene ono no ngā tupe mō whale i le ANZ. O lo o au fia i raids e la loi fo le tailima pasene. O se suinga tele mai le whai unga o le lua whelua whaa ina UITT fo ma le se fulu pasene no ngā tupe. Sa i la loi fo o le tailima pasene tu lui. O lo o whaiani whaawhina unga i le vāo tu stala whaapolokiki, ma le fofonga whetalai a Jerry Brownlee, ona o sana fuafuanga e na te whaasaina le tu mawaile au tu stala mai le staff i le palemene. I le mai a ai o na ia la ngā o ni popolenga e winga inisi o alato li poti i le masina taluai. O le tala lea na mafua ai o na le fia le fonga whetalai e whaatatau lea i le minista o ati na e maanga feso o tai i a Louise Upston. I lana talosanga mo se feso soani a whetala molo na whale no fo mautotongi i Wellington lea e anga wa ai. I se vaenga o le li poti a le staff na pue na ai se ata o Upston i totono se potu i le palemene ma whaonga ai na i le ata i le lato talafou. Na tau mawhaile tu stala e whaia se whaatala noanga ma Upston a o ia i le whale kofe a le Copperfields Cafe i le palemene peitai na te e nai Upston. O tu la fono mo le au whaasala lau i totono o le palemene e whaatonu i nai no fuanga i mawhai pe e le mawhai ai o na pue na ata o whaipule. Pe whaatala noa i nisi o sui o le palemene. I no fuanga i e luana pue na ai e le tustala le staff le ata o le minista e whaatanga o na whaonga e ta pue ai e le au whaasala lau ata. I se whaatala noanga Brownlee ma le leiti o New Zealand na ia ta uai. Ua soli e le staff tu la fono whaatustala i tutono o le palemene na ia saunua foi. O lo o mawhau e whaasa le staff mai le palemene mo se taimi le tu mau ai le i whaamao nia lea whaai unga. Ua whesilingia le staff mo se whaamatalanga.
Ua tau fia leo se tau lea o loo tua ia I lona tau mawhai au mai whaananale aisa o le methamphetamine I tutono ni usila a oloka ina I tutono le to ese. E tusa ma le fitu se lau kiru kalama le mamafa o le methamphetamine na tau pule lea li ie au mai whaasoli tu la fono I tutono le atunuu. Na whaailomo mo e leo na o la tau pueina tangata e to alua se fulu ina ua lata I le tau sanga talu o na whaia suenga ma e to a whaisi tangata ua mo lia I le alava mata upu. O se tasio I lātou e se fululua molianga e au fia I le tau pule e au mai whaananale aisa I le atunuu. Mafuafua e na te sapalai na atu le cocaine o le isi tau lea o lo mo lia I lona whaongaina whaananao se telefoni I tutono le to ese e au mai whaananai aisa e tusa ma le tasi kiro kalama lona mamafa e lua se fululima isi suenga na whaia e leo I au kilani Waikato ma Bay of Plenty e au fia I ma le to ese I Mount Eden. I taalonga, o le afiafia na nei I le 5 minute te ai le fitu e whetau I ai le awa le Hurricanes ma le Brumbies a wale kora whaino mo le Lakapi Super Pasifika e whaia lea I le malai Wellingtone. O lo ovalo ia le office of ai tauti munga I Wellingtone le afiafia na nei I le taimi o le taalonga. Ma e tusape malolo le Hurricanes I le Brumbies I le la taalonga e maua lavalo na wanoa a wale semi-final. O le isi kora final o le ata a aloa I le Crusaders ma le Blues I le whātoru lima I le afiafia taeao, whaia lea I le One New Zealand Stadium I Kalai Estete. O le sifi ma le Reds e whetau I e sa ili le manumalo mo le isi kora final, ma e whaia la taalonga I Waikato I le 5 minute te ai le fitu I le afiafi o le aso to nai. Tala fōwia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Fia lava te whātalo whātolo tātua tunu le whaai ungore nei fwoi vai aso, alo mai se whaupopongo talafo mai Sāmoa, se bai el whaafonga. Ina wa maia ia whaamoemoenga umo sa whianga ie male malo tā penanga, o le whaai lunga ino le atoanga le ono sa whamale whātau sanga le malo tuto tasi o Sāmoa, na tā loa e lana whionga te tai o le atunuu, sui umo mtanga ruenga le malo sa ngā rurue, e le tā penanga I so se vaianga ese, ma whātasia nei le whiawhia na nafi I le portofono le tate I songi. Ma toi mamoli atu ieila na whaaftai mo I lato umai mtanga luenga SS le malo. Sa tō whasau I le whamwe moe. Ia, o te manatu o se lau le leile nei. Ia e whao atu ai le leo le tato malo mo tato umo e sa ngā lue. O le atu le nganga whaaftai, me le nganga wha malo I whaivaro whirima. Me se tato uma lava o e sa ngā lue. I le nei ono aso, fitu aso, whaasolo e ngā ruenga, sa tātou soa lau pule, ia ma tātou whaasoa I ale le tape nanga o mea uma. Eo ina le I maea, ia nisi whai o fufanga I tātou malo mai whafo, ia el tel tununga o le ngā ruenga I tala mea whaasolo se I o lava ina, maea le leitu langa o le ngā ruenga sa tātou tape na ina. Umoli atu la ngā whaaftai I tai whono umalava ma soa komiti o matafa I oi tai tasi. E lava sa tu manino ma tu matamanga le tangata malana. E mai se fo inga luenga whaatino mai lava I so se vaenga SS. Sfuru mo tupu o matafa I oi. Ato whai o toa whionga I minista o tai whono, I am sui tai whono, mga luenga umalava sa auto whionga I ai. Puipuinga, leoleonga, saunga le mu, tau mafutanga, te penanga malai, whalolonga, whafonga ina, ia e o lawa I whaafifianga ma me ese matalonga. Ia e le toi whaiatua se tala ua tātou loa le anganga papai mai o le atua I mea uma sa tātou whenga I mtātou. O le anganga whaafitai le nā, mai mamoli atuai le ulangona whaataitai le malo, pa ia mawalunga o te uma tātou o whenga luenga, tupu mai, te maari I mwhai launga, whatu matausi. Mai ua atua whainai e le whiongan pāle mia le aso se fulmal tolo le maasina le nere Iuni, o le atu whaatasia e se ainga ma se pōwhia fia, e wha atoa nai upo le whaaftai,
ua fongaina e le taitai o le atunuu. O se tala toi tuli loa i tala vau Sāmoa to lua lo tāwhia nei Vietnam, e le whaelave na maliu wa le taitai o le kengi le Coconut Cartel. Na whaeloa le tamaa Steve Toffa i leo tu stala, wa mai o le whaeloa i atu le taitai o le atunuu, e talo sangaina pe i aise a wanoe mwhai ai, e viso te inga whaamao malo o na awina mai ilo na atali i Sāmoa, e tau fia matuli eilo na whaasalanga, na whaeloa le tamaa wa mai on tali atu le malo e taati atu le mta opu, sa ia whia ni se ngā yoinga se awala tāla whia ngai, pe i tae o maile soho, e le toi mau mai lava se whaamtalanga e whaatatau iai la ua uma, e ngata mai ile amatanga le teimi na tupo ili whaalawe lave. Ai le lava mata opu, wa tau fia nei iei ngoa e to iwa wa whaia Yesu e suenga, ma o tui nātu fo e lātou te ngā tupe il whal tupe tūtu tonu o Sāmoa, e loka i nai a lātou te ngā tupe le mwhai o na toi wha ngā ioi, sa ia mahe asu e suenga, ilo lātou so tanga iai la ui e to lua. O i lātou o lo tau fia, e to tasile au se tālia, e to lua lo i Amerika, to tolu e New Zealand, ma le isi to tolu e Sāmoa nei. E ono whaatino i se te mele o toi mamao, se polo inga mo whaelave tup whafo se i le atunu. Ono le tūlanga ma ale o le ao i le atunu o no swau, e le tūlanga wa whaititia mo le tolu se furuaso, le swau o lo teo whaanganga lo tātou malo. O tāpenanga i al komite o whaelave whafo se i wa tāpena iai, pe a whai e tūlai mai le tūlanga o le ale ai lo se swau i le pensini malekiso, whapefo i le karsini, o whainga maasani e whaelo hei nai lanu e tolu, o la sanga po si tepu fo i e la sie le atunu o whaelo ilo, e loa i le tūlanga wo i ai, po le lei, te lolo, pe o atu fo i le tūlanga wo avea, ma whaavelawe matu ia, pe on se le fio le maasina le nei na toi si itia i le tau o le pensini, le o atu e le tau o le kiso e le lima tala se fulusene le lita, ai la tatu i le tau o le lito le pensini i le whata la. O le vaenga lua ia po le amper level ia le tūlanga lanu moli lea ia ua tilo ai fo i le tātou komiti whaafoe ia po le tūlanga lea le precautionary. Ia masa iai fo i ia se whaatantanoanga le tātou komiti e ui ina whapeona whaamautuina le sapalai ia o le swau u le taimi nei ia ena tilo lava le tātou komiti i ana fuafuanga whaatati ia i tāpena pena ai. Ma nofo sao niuni ai se o tātou atunuu i se tūlanga i ono tūlai mai ai ia le tūlanga ma ale o swau u lo mawapea. Le ofisa sirio puno ofa le nātura ma se o manga le ala i sana noa Francis Rupena. O tala fohuia manuia tele le whai ungo neva yaso Sāmoa whasoi foia. O le ua 5 minuti o te enei le tū la e whā, o la ua mai atu le toi whaasalawingo tātou i telefou, matala mai Sāmoa, ia mō le nei aso e meisi o le neve aso atoa, toi mō le whaponga le tū la e valu, i le asonga fua o le vai aso fau, ia le o tātou i e le proklame o le pwoi whaatini, ia pe na masani ai le tautua wha ua pēr le si whonga lau mui Wellington i aso wharailo vai aso taitasi i le tū la e whā, ia, fue, malo alfa malo si le nei aso i ngā ruenga. Ya, tai fo le vai aso i le tunu mo le tapo inga tansia le o ti ngau fonga lo mai mo mai mo lo fa fonga mai ama ua ma se tatu ri tio nei ia le nganga lava ia tau mol moli atu tele o la pita inga o fa manatu fa fianga ia le ngata ile ia le tatu pokala mele ia le foi fatini ia le o ma tata notu mo le sunga le pule le foi fatini ia wa tatu pokala ia tu dia tu pokala me mo ia nga il pule te me la le le liu mai ele pa to alu la to fa oh was for ile ia e ta ona ta milo pe al pasta milo voile te alu voile tu passe se muli ia ta milo mai ona ia ia pe to au mai ni sitanga te tu solo la wala ma fatal tan pas este lotas e sel mane yo la ngona na la pas ia ona to ta milo ana ma wena tanga te tu mo fa te ingala ava pe o pasi alu tu ai falata ale mo to ta milo mai ia a mauma i lupifa ai mau ene tanga tala tu tuli mai o il fa fale no il pasi ia mo ile sa o le ia sa ta mau e vol menna to maluia mai wil pasi le ia na talo tu a to so le tanga tala longo ia tu mal pasi ia fa fio to ile to no pasi
me sia ia fa ingo mai aso so te me mana venga luenga ia ta sia le ta milo la pasi ia inisi vai ngai le tau o le fiafi ia o me foi pase tau na vali le ia wa ia nga ia tu fa ingo vai aso ia ma lo la vale o sai ia ngai matua la il fale na tolo fa il fatu ai ngatausi ia me se ta tu ia o fenga luenga ia le na tonua ia le utu ua a onga ma na manga luenga le aso muni foi le o le famna tuino le ngana Sāmoa tono ni sile nei io e se lo ta mita foi le o ta ito Sāmoa ta o Sāmoa va ia tu le ile tele o tangata wala tu mana ia ta to ngana e o au ta alo ia supera pi o liki o blacks o ta mo le wallabies so se va ngol lo langi Sāmoa e sel mana io il fama iteni usila o te lo se mita mitanga le o le malo ni usila mo ile Pea avela se li poti o tangata Sāmoa e whenga i malmalo. O ye se tā ua o le vai asole. O li sile a mau ave. A tō si le sile lungo o penga te whailang. So se Sāmoa so se tua lolang. Wana whamana tua le ngana Sāmoa. A ele o se aso le na tō whaina e le mālo Sāmoa. O le aso ma le vai aso na whitwhiria e ni usila. Ia le o matua pipi i mai Australia, Amerika mai se atunu o lolang. Tālu sia i alu whataua. Ie se vai aso e whatau i Australia. Nau te ilo, pipi i mea Australia ia tātou. Toa mana ia. Me voi lea mana ia i mo meo tangata Sāmoa le whenga renga i official malo. Ia, o i tin whapene i whatau ngana Sāmoa. Atu au loto i Australia. Tanoa te ai ni usila e oso i Australia. O fialo e Australia. Fialo Australia. Fialo Australia stama. O le afi fa moi o le ta o le lima le fefine i o la fa fonga i fa fianga lo mo sound ia piona e folfola ia fa fianga mo le matua ia le tulane e sa solo ia fena vili mai o fa tolu va lima lo fa tasi o fa tolu va lima lo fa tasi e le solo le na la fo email i le uluma ia so tato solo umai wai ai le la fa mau na to tale le vai asolea ia na palota mai le ole atunu ia va ai ele tato ofisa ia no fai lona piki o ele la man malo ia na so ta ia tu le ia mai le account e va to tonu le price ia fa mon mo le la sunga ole pule o solo ia e solo le sunga le pepe me o kilani o pepe yone le na utango le lau pe talia Tolia la nalu te mi ma fa ai ya lu te mi tu si ai la lo ya lo po nana ma fa ngo si se ala pepe ya nana ta me jon fa tua ona fa le ta la pepe me o mana talia mlenga fi lu ata tu solo mai o kilani amo ya io na ne foi solo tina ya la pua ya lau ya le na fai mai o kilani ma na ia o feo ni usila ele solo le na o fa longo ela ua ya tasia e lua solo la nei o solo mal pese o le pese tu solo tina ya idenga noa ya le na tango ya le liu le uso fa pese ya sa mo tu pa le ni le ma na ia tele ya o feeling alta to solo no to vanga solo ya la alu pen minan file committee to nga fa tasil ta to fa mo foi si punia ya a mo se foi la ya ele mole fa no le awai ya le tau te fa ngai na la vai le ai inga na fa committee to tasi tu nga va ya ole no nga la le wa lima ta to solo pe la fa no ya ole wa tasi lua to lu fa ya ele solo le na la fo mai hox pe le uruma oi solo ya ole la e uma loa tato pese mri si o nanga fa lauloa ia fa fonga no le tato tunu al tato leina lo tala o fa tolu valima lo fatas o tato por kala meta wana nel valu uma fa fianga lo mo sound o le afa le ono e ato e pasi mai lo mai ia fa uma mai lo ni solo toi na fa fianga le fiafi mana ia se fatalo fatu inisi o mafuta mai ona tale o tato pese ia vatu na inisi o fa ala wiloa ia ona solo le mal solo le mai Hawke's Bay fatalo fatu le sunga tasi se ua ia wala na le se solo tasi ia ona lawa ia ia folia ia tinau ainga ia fa ia mai solo ia fatalo fatu le sunga se pule manuia lava le fiafi mai au kilani manurewa ia Alan Salmonas tamale Alan Joffo le solo ia o pali manuia lava le fiafi sunga Ram le moa
ia pia o kilani le mafuta mai ai le sunga ram le mo te le lava le mafuta mai I leita atia vema ia manuia lava nei fiafi ia la tatu wono fa fianga nei ia manisi o nanga fa lau loa ia matala tu e matatu lena pe afia wala mai se faisan solo O mawhai nei ona whaatau top up al Digi Saudi lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la foi lau se le ni mai cash al Digi Saudi Sāmoa tonga fiti mawanu atu i le fi e na o le lima tala. E le leile rate i aso taitasi mai fai mo fia fo ona le sitala ai oe. Asi asi le website www.clickx.com e la foi sau top up al Digi Saudi. E la foi fo sau tupe le mai cash al Digi Saudi Sāmoa tonga fiti mawanu atu. O li si whamtalanga whafsota i le o lua tasi, lima ono tolu tolu whawha. O lua tasi, lima ono tolu tolu whawha. Sekia, Digisel. E eisa isi o le sau ainga e whaapea sana leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whaisu enga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz.
Paile suenga o le tale, ma whailo i le fō mai, coughtest.co.nz, e le aise tutongi. Whala au talavai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Ole e fasilanga nei ta o ia fa mai ne o pa ia mau malu Sāmoa e le ngafa tauli mai na se fa matalanga. Ai fa sino tono le nei fa salalanga i le aulanga le HRPP Wellington. Ole a faia le isia tātou whelo inga i le asafraile o le vai aso nei le aso limo yuni i le ono i le afiafi lono winga o le afiafi nei ia i le tulai ono i le afiafi i le tuatusi numero 5A Man Kevin Avenue i Polirua. Ole a fa mapopoina le afiafi tupe o tātou tusi lulu e whaamnatu atu foi o loo iai pēa tātou tusi lulu o loo tutoe whaafsota i mai le telefoni lea le sunga a sulunga i le olua tasi lua iwa wha tasi o ma le sunga a nanai olua lua o tasi lima iwa tolu lua wha ma na tua mai lau la fonga ma sauta i tai mo sa tātou i puti le a fiafi whaaftai o lo sainia ele lau lau whano ya malo e tasi o le alau tu lole solo le manaia ya le yo ya le solo la nei le la fa fonga i le tunu i o le tu le ngana Sāmoa ne tau sanga e a fu mai maunga te tele manu yo le no. From the high mountains are the blessings of the village. Ia usi mai fa fonga e a menele ma fa fa ma le loto i le faisalamo i ana pese solo ma tau loto e fu mai maunga manu yo le no o maunga iti e fu mai i le amio tonu. Le autu o le ngana Sāmoa le nei tausanga, ia whaamanatu pēa la tā ngana i teine matama. E toa puao i tumutumu o maunga te tele, e o whanga iai a eto manisi manulele, o au vai o maunga nei e iai a lia mawanu, e toa iai le sua vai mo tangata la au mamanu. E tawhi atu i le sami manu ia umai, whaatoanga pisi nisi ma a inga i le tala whaatai. Le maunga o vaia o loo iai le mōli o le ava, e whaasino ai waa e ofi mai i le ava. O loo tanu ai le litu stala tauta ua Stevenson e fieta oto si ali i lunga o vaia ai le o se o whanga o neone. O lalo ifo o le au vai maunga o vaia, o loo iai tā sesa maana ta ainga vaia. O le fasili, o a manuia o loo i maunga te tele, tali o le pule lele i alofa to e wha ai tete. E moni lava a pule o iaile a miotonu e matua la ngona le oli uma o le nuu. Ai a pule e whaitonga fiti ma mi o leanga o le nuu matangata uma o le a mapu i ti ngā. A whai mea tonu masa o le au mātutua e le tau mate le manuia o le au tautua. Awana i alu atu manuia i le tuunga mau o se lu i tau lea mo tupulanga o alo ma whanau. Tuli ia maua manuia o lo i tua a mātutua ne i meane ua mātutu lo whaatua. Wana o se tangi le pu mate le leo le tama atua, tama mateine tautua nā mā oena i o mātua, whai maile upu ele sau whaatangata ni whaamanuyanga, ai e te maua mulimuli ane i se taimi mulimuli o lo wolanga. Whaamua mua le atua ia tātou au nanga uma, Sāmoa e tātou a ngā iloa iluma. Ya, ole so. Solo na. Ya mai le tamaiti atua. Ya nofo ilunga tu o ile mau. Hawke's Bay. Ya, sa me Hawke's Bay. Sole. Te lo de fue. Se peni ma fo fongo sta ngata fo ile le fa au malo pension. Tu sai e fo le wa. Ta ofi mo ye o ma fo fongo. Ah. Ma so le fa malo tu la bala. Pese luinga u tango e fa matala ile ngana le au baanga i o tangata e faia mo me o sikoni o falawa. Dei wa matore to fuaya le foi fato anga la to ngana. Ya. Ole au ta alo la to ngana ole au ta vale la. Au tu wala le ngana tangata e faia me o falawa a. O pe o le falawa o tu fata si ai le masima suka o fete.
ia malenga o ai palu matua i au ale le sa u tonu lo nga mo na tonu atu we mal fete ia le to le fete to ia pe o laule la sa ule o male tau vanga solo pe fai pe nei te lolo talpele nei minute ia o fulele o si o taulangona o langona fulele pe fatauva ona o ia va ole solo na mai o Yorks Bay le o sau o kilani a tasil peselen sau mai i polua ia ai le lo hat mo wile ma lo tapo ia tato ni lo mo lo ma san ni lo mo fai volta po inga ia ma tu fala a faila tu nga failonga ia mo uma pe a pe wa le la palota mai ni le tu ia ma san po ia nei Wellington el palota to malta po ia o fatto il volume numero vena e va so per tato saule mo ngana sa mo ni tu sanga ia na u to fa fonga me solo na ma fa fonga tata na tu solo pe na au tu i le fai salamo ta vita mana pese ta loto mana solo e tau faola le solo le le faltua ia faula u pua me o kilani le man malo la wa fa masino fa tanga fa longo ia ai tatu talia e man tu la tatu ia la atam le lo tope mai solo e lau mai man tu e tau na fa i fa i ungo o laina wa lau mai lau solo le time fa tope le to tala tu le na le tau ia fa i unga ia tatu le va enga le fa mai tunga va ia sa ia luai le foi spuni mas foi la au ia na ma nei o le laina le la te fa longo ia au ne ia lu watu i ia manuia i le tunga mau o se lu i tau lea mo tu pulanga o alo mwhanau. Sa. Nea wai o le fasili e maa sena te whalongo o fea o lo i eile oa marita mau a inga o leila lo langi. O fea e te mau a eile oa marita mau a inga. Ia sa ili solo po o fea mau a i ala e mau e tunga mau. Na, e pau ale mea la ale mau a i se whailongo le solo le na umatu. Le na umatu nei. O na o laua fole le o i lalo vaya. Il tatu office studio. Ayo lai tau whamatala me le maunga o vaya to le olunga o maunga o vaya le i lalo i fole. Ai sau e tatu news il wha il tau tau ule me Australia. Ia, e na ma le fasi leina na tupulanga maunga la iti ma le nu. Ia ia watu i le tunga mau ia manuia. Sa ole le. Ia tauna poe mau e oe ia tangata le o wa tatou le tau ole nu wa. Ia mo ia mo te tele ia le vaenga le o le au fuelo lo le au sina oe o ia le pule le au matua na ia fianga inga tai. Ia o lo ia ina ia le familianga ia mfai ona tafe mai au ne loka i ngai lungo maunga na familianga mo atu mana tau tunga mau. Ia ala. Wa le si solo na sa una leila. Na ile leina na o falong ma le lo falong long. Fa mai a solo mo te tele. E u fitia mo ngaiti. Ia. Ia ona o pongi sale la lo lang. O le lo atu le la man masina. O pongi sai man la wile. O le sula tonga la. Mela le ta o le filo ai o foi la au tau vanga foi sku. Ia la atali jole. Ila ure valo ngongo. Me tonu ale o tau tu o foi la au foi sku. Al valo ngongo la fa tau pa inu voi le. Ya vi taringa na si me no ste. Por kala me le foi patini. Ya dai fa mi fiamo le fiafi fa me tu na tatu ngana Sāmoa. Yo fa malo la ve nei au na le tu nei fa fiau. Ya o nei tama martina o fa ta u le tatu ngana. Ya me se ya o nanga fa ri tio pe o tatu ri tio nei. E fa fea nei tangata foi le ofia vala au mai fa soa mai le ngana Sāmoa nei. Mo la va no. Tu sa pele solo. Sa pele solo mo la no vala au mai ya la so manatu la foi men fa to ofisa. Ya e fa manatu ai por to fa fenga lu fa manatu ngana Sāmoa le to sanga ya vala mai o fa to por limo do fatas. Mana ya. La tal pese vai foi. Mana ya. Ya al fatu le sunga ya fa tua fau la pua le ma futa mai lava o kilani sunga ni la tofa. Manuia lava le ne fiafi fa tai lava le mafta mai sunga Chris. Ya o fa wina Danielu ma lo fa tai. Ya la tal datu pese luas furon minute te enele tu la fa.
Whawhiwhianga, ia mare whepese le tātiana, ina ua whatonu lava le tūlai whao, lo tātou e poklami le whewhatini, ia ale si whonga lau mua I Wellington I New Zealand, I nei vaenga le whiawhi. Talo whātu le sunga le rea o mai mālua, le sunga ia ngawhtasi whuimono tino, whuimono ia le whtele atu I lau sunga, ma le whatua mese lai ngali lo mafuta mai au girani. Ia. Wha malu o me timu nei Wellington le leifo yaso. Malo. Ia whatalo whatu le whionga ia whaumuina po leta seu manu, ia o le whatua vai atu. Ia o siu le seu ainga. Le whatua mafuta mai. Ia talofa lau whionga whaumuina, whateitele lava le mafuta mai. Ia, e sa vai se uso. O le hele ititia. Ia vai mo ainga le lei. Le winga o lau tala. Ia. O le moni o lot whamangalo. Tinga ana ia wai tala fwere tongi ala lango mai a pangalo ia me utuana ia lango le uso le ua. Pai masui o le ainga I nalo. Ia, lofte latu. Ia, le sunga Aaron Sila, manuia lava nea fiafi, o Sila fai waso, te tere lava le mafuta mai. O e tauna nei le valu tatu whasa launga, ia minute po le isi luas fumon tupu minute. Ia, ona watu loleo whawhiwhianga le tatu pepesi o le lau mua sound. Ia, ona toi fo I mai ele, ia ta sa se rua. Ia, wale tautoina le tunu se pa, ia le valu pona nei. Whaminatu atu a whapea o e nei, whaisau whangar ki ui seiva. Ia. Le na watu nei tatu talfou. Ia tauna o atu I le afe fase furu hua ta la lau sau whanga. Ia o atu whai unga le masine uni, ua umana tongi. Ona mawale o le whamanuanga le malo. Ia. E lua se lau ono sfuta la lima sfusene, e moia ele ufa afa el malo, o le whamanuanga. Ia. Ia sili atu nei lo le ai. Ia, o le pea malufu tasita la te tongi e le vaiaso. Ia. Ia ona mawale o le tupena e se lau e afe fasu mo tuta la pe afe fata la. Tausanga atu. Ia, le tausanga atua. Ia. E wale, o le vai nei tasi le tupele e afe ma le whaadua tala. A tango e whailau savings e tu, le savings so se whale tupea. Ia. I le taitai a o se lua se lau ono se furu se interest, il tausanga. A tu orki wi save, o longa interest na e maua. Pe a tu se si tu. Ia. Ia, so soani mo oe le o se fa putunga o loa po e tele na o loa. Ia tu so fa manu yanga le malo e mai e mane e mau le fa sa fanga. Ia. A o le isi au fa sa fanga misia ia le fa manu yanga la wa. Mana to fa malo a. Ana ia. Ia. Ana nei fa matu na. Ia. Ia va pe na wa siaki atu lau card. Ia po lau peng po lau kan nei va yaso. O na wis fa poponga. Ia na sili le o po le o no lau tax. Po le na to e pe lau tax. Ja, za. Wa sa wa. Tele le mo wa. Tele le wa vai atu le fa mai wa mo na to fa mnianga na. Ia to tele foi la to ia o lo ia to foi tang ia we. O le tele ve me lo to tax. O le o ele ve. Awa fa pe le fa mai le ia ti to pe to pe. Ia. Lo mo vinga I se to pe le pa le ni le fa tele ina mal va vai no tax. Ia. Ma ne ia la pe fa pe mai e la lui forse la utala to tongi atu. Ia, esa. Bele fa mai va se la upe I se la upe a. To avem tanto ia se lo tongi voi le. Ia, na. Ia malo, nai fa mna tula ve le fiafi ia sa ngole mu le timu ne taimi. I lunga la wala, ia me se la to lo fa nga luenga ta fiafi. E le tula fono na ia e fa nga ino moli o lights a. Mo ia e molina le fa pena e fa mna tu foi ne tasi. Ia, moli sa sama le pito ilalo. Ia, pito ilalo. Ia se moli la po ia vena ki lunga ki ilalo. Ia. E se hazard lights ia emo. Ia fog lights ia la sa sama pito ilalo. E fa me le taimi nei il tula fono e fa nga il taimi le e a foi. Ia. Pua o ile wala. Ia o moli foi na e se asa foi fa nga. Fa fa nga il taimi na pe ona ta o tu foi. Ia. Ia ai le fa nga so. Ia sa. Te wa sala is taimi le maong ki o moli sama na. Ia te fa sala oi. O no le ma o le pua o le wala sa mai tai Wellington nei moli se lo feo. Ia. Ia ki o moli na fe ngo fie nei lo atu. E mi se la wala foi e le ise perie pe le ise va nga va ile wala. Le nga tonu. E te nga melana ta ua ya moli e te mini o pua o le wala. Ta ole. Ia manu e fa nga malanga la to la malanga o la to la te liu mai sa mo ia ma lo la malanga manuia. Ia yo to le sa to we fa si singa fua. Ia. Ma nei tele le mata to le to no le si singa fua so. Msalo na wa amata po tayao po na nei na to te liu mai nisi.
Ya mo tato e Wellington e. Fa pena te alu pu ele no fo afia te alu tai mata ta longa Hurricanes ma le Brumbies. Ya, tu na ave so fatimu. Na. Ma ya ta pena le. Sa le ya. O ta longa le fai nei o le ai e fa pe te o malolo tato au e le adua i lunga le semi final. Ya. Ai mana o ngoi stanga ta la fa to fa me ne talo. Fa mai mana ya pe na fa au e lunga. Ya. Sorry. E fa sa o lo manatu. Mana ia pena mano lo tasi male lua ko mal verso nei ia ai ta alo awe le matolu fa di mono sa o wala fa ina na pa u ya mai au ia malo verso nei ta alo mal tasi male lua le sa mano lo verso sa o le su le semi final io so semi final na tonu sa ta un fa pena ya so ia ta si o tu tau sanga le fa men ya na ya manuela fiafi vai polar ku kala fiafi sole delo la ile ala tuo lunga le fole le tono pusa isa o pe o lu tuo lo tava le tono pusa isa la o me le tu fana tu fa vai tela tu foi fese mato supo tu e ma capi si vai era il finga te fai ora va tu e a puna le vai alu ile ni ani ma le fiu ia tu lo ia fasia ia ele fole le nga foi ai umi tele na puna le vai ia alu lo ima tamato ma le kapisi vai tamara le na le va e te mana la te soani tu vengo se o menga la u soani o le sia wala le fai e fale kuka i te va ai le te fai nga se senga e mana ia foi fata ita ia tato ata te inga la le moa ia le ala le fai ia tango la e vai le ia fa fasi ai falai ia le u fai ese ale sua le o tafu e na yo walo ia le sopo ia le wimlen yani ma me uma pena ena na vela al fasia ia pe lua pe tolo fasia tu tono le pusupo asuro i tono sua vai to alulo i ma mena o isi vai ngana o fora we ia ena mana wa ese ala to fo le supo le ala sa fala tu tono le ia le supo ese ala to fo le ala na saka sa wa le ulo e foi le moa ia ava pe matua soka le moa pe sanga soka ino le barbecue ena fala i lola i le moa e ona mai lo le tu tono le supo le wa pupuna ia e se foi la auto foto nga supona e mo ia la wa saka le mo ver supo a le supo le sa soka por fingol barbecue le wa lo le en saina le fiu o me umana sosim e am zuka ena tu wala mai a mo na um fala tu tono le po alu lo sua vai o supo le um fa puna e se ulo mo me tomato me umana trapsi vai e se foi la auto foto man mana ia ma le yellow so soni la kuka ai te lo te le talia ye o te lo ai te le talia el me wala me na tu ena tu polele ma so se mo ngatele a ile te talia mo ye fa tu mo ngati ma na al mo ngatele o te lo yo la ngatele talia mo tu o te lo me na mo yo ni zila o ile talia mo tu fiu pa te le sa fiu pa tele sa mo fiu ya ai eu tô vai lá mele wele tu ai o le tali ya la so so ya fa ya fu mo so so ni kuka a to no la fa fa mai ni si ya a to na mi le kuka le fa tu fu ya fa ngani ala ngo yo tele na o tele fa ngani to inga kuka ya manuela via filtrato tu no la mai fo fa fi fianga un po' fi po
salene ua tue sau. E mafutatu iwa le sifa asalala. A Sāmoa. Sauia se io pese pese a e sau moa. Le a o ai uli la usiwa Sāmoa. Tama le vai aisa ina ua 25 minuti na tale o le tula lima kalame le foi fatina le sifonga la mo Wellington fa tala fatu sunga sila fa iwaso ya o le fatua ya seioliana sailele manuia lava le fiafi fa tai lava le mafuta mai kon nio no malo ya manuia lava le fiafi sunga Filippo Numia fa tai tele lava le mafuta mai ma sunga Nicola Ulu ya fa tai tele lava manuia le fiafi pero o le ova ia tua ua lau mai ia le lisi o le tatou manu Sāmoa mo le tamisaga lea e malanga i Europa ia u te iloa pe manai fo ia e tō laulau atu mo le CFS tatou tunu atas ia o le aulana nei le ua whailo mai ia o aki se Iuli ia mai Peritania o le foweti lea titi la Mostele Helen Queens e Peritania o Jeff to Manga Ellen Queensland Reds Australia Markov Puleai o le kalapulea Monty da Mazani Falani o le lia Jared Adams ia mai Pukikoe Rugby Club New Zealand manaki poile tia Waikato NPC New Zealand o Richie Asiata tamale man Neolan ta alofa pe pique le Wallabies stamale Asiata ta alo le Reds le wa mawaza mo man ia Peter Anai Ashu ia mai New Zealand nei le Hautapu Sports Club o taiao o Elia po maletime na mai North Shore Rugby Club New Zealand Michael Curry ia mai na i North Coast Rugby Club New Zealand o Sam Slade mai kalapulea se llama Sikom ia pani o Benjamin pe taia ni ne ia o le Kamishi Sea Waves ia pani ia Alamanda Motunga mai Edmore Maris New Zealand Nico Jones o Mona Pacifica Miracle Failangi Mona Pacifica o Abraham Pali mai Castres i Falani ia Kopo Mapu mai State Francias i Falani o le Fowetil na to sfulfitu
o le leina itua ia o kona tupai mai Eastern Suburbs i Australia, Cho Lam o le Mona Pasifika, e ratara e nari mai le Hurricanes, AJ le timu mai Waikato Chiefs, Rodney Ona mai le 2 Blues Australia, Peter Umanga Jensen mai Kintetsu mai Japani, stamale le sa Lolo Blacks, ya. Nei e tele ia whare toi Penny mai le Mount Pacifica, Diagno le Willa Waikato NBC, o Duncan Paiaua, o Marcel Rugby Falani, o Wafau Ese a Pelu Maliko, o le Rugby Club mai o i Falani, o tuna tu tama mai le Mount Pacifica, le Trail a Kiong mai 2 Blues Australia, Warren Solomona mai Fale Alili Sāmoa, o tau nuu Niu Levaea mai a Ana Sāmoa, Elisabetta Lofipo mai whaasale le anga i Sāmoa. Ia mai tatou whaiaonga le malu tusiata pisi. Ia nei tamaitia mai Sāmoa. Tō tolu leo i ele tatou au. Ia whale alili ia ana whaasale le anga. Nei e tele, ia e se ila uri ia sa ilo ia melani matavao le pikinga o le tatou au. I po la vea ia. O tolu afa iwa iei. E whenga tāna piki se si afa. Ai lo i foi tau mataine. Ia mai wela le leo tūlanga le afa le tau whao tatou afa. Wai nei le tūlanga le ta aloa meilani matavao le Pasifika, Mona Pasifika. A matua mana ia. Ia mana ia. Me sel tempo le sue toi ton. Ia ai na foi mana ia le au faya ona piki mai mana ia le falongongo tu tatou au. Ia nisi foi sa ta alo mo tatou manu Sāmoa na utoi o mai. Ia me sel tama Wellington na pira umanga tension. Sa ole le ia. Mana ia. Te lona ole nau ta inga ona yalo fauna le ta alo Australia mani sila. Ia fia ta alo mo le pola langi mo Sāmoa. Ia sa. Mana ia le wo mai te mil nei. Ia sa. Ia o ta longa la ia Sāmoa na sto na ida fa you lai ta alo Hong Kong. Ia Hong Kong China. Ia o le aso sfutasi you lai ta alo i Georgia. Ia ma le aso sfutvalu you lai ta alo i Romania. Man tuol fai to apol fa malama le fa nga le World Rugby. Ia ele ngata e tu ai au fa ungol tausanga. E o mai au ma le Northern Hemisphere i nei Southern Hemisphere. Ia. Ale la wa fa nga yo ye ma au ma tau fa ungol tausanga. To a tu ata to yo Europa fa ungol tausanga. Ai fai ta mi sanga fo ile fiti tonga Japani ale la fa nga te mi yo lai. Ia. Ta alo i Malaysia au ia. Ai te ua fesili nisi fa pe. Pola me wo i tatu au le mansa mo e fo le malo si ta alo ma au ia Hong Kong. Ia e fu le tulanga la lo il te min le pe fa. Ia sa le sa le. Il tulanga na wa le po lua se fulu e pe na i sa mo po le fia. Ia sa. Ia ta si Manuel na tom fai o le mesili ma tau dia o la ua nga va ai le polo la. Na ua sa fanga. Mo wa le puru a ta mi sanga le la i tonga Amerika, Uruguay, Chile, ma Canada. Ia o le pingi atu tātou leisi tu le Hong Kong, Georgia, ma Romania. Ia ma lo, na tu le la vatnai whawhiwhianga. Ale la tā pena ma le tātou porklame le whawhiwhianga mo le au matua. Ia le lau mo sound i epot wha ili le al si ufonga le lau moa. Ia lo iei le fionga le pule. Ia le sunga ia whafusuanga tai salanoa. Sunga ya sua po le fitalinga fa maulalo pe telo sangatu. Ia o Savelina Kasiano ma ana fa solo. Ia o tato fa ili na le langina na ipes senga mo le nei fiafi. Ia na to se mai le ta ua po le stima po le foliono. Ia watu lo tau valu na le po. Mana ia. Ia ma lo lava. Te le lava le mafta mai. Ia te le taimi le ta se mafuta i se ia tatu ta apele tu lai valu. O to te va ve o ese. Wa tu lo to amata on to tele melta to mai mo le taimi. O malulu al po.